Góðan dag. Ráðherra innviða, gestir í sal og gestir í streymi. Ég þessi kall að norðan og svo ég kynni mig nú aðeins betur, þá heiti ég Pétur Þór Jónasson, búsettur á Akureyri, hef verið það í mörg ár og ég í forsvari fyrir þetta félag Auður Norðursins sem stendur fyrir þessari ráðstefnu í samstarfi við Byggðastofnun og SAS samtök sveitarfélaga á Suðurlandi. Aðeins Auður Norðursins, þetta félag umræður, kynningu og ráðstefnuhald áskoranir og tækifæri í matvælaframleiðslu. Og þungi núna þá eðlilega á þessa ráðstefnu hér, maturinn, jörðin og við, svo vitum við ekki hvort eitthvað verður meira. En einhvern veginn byrjaði þetta og fyrir 2,5 ári þá fékk ég það flug í höfuðið að mikilvægt væri að halda ráðstefnu áskoranir og tækifæri í matvælaframleiðslu. Ég ætla ekki að fara dýpra í það hvernig þetta spannst nú allt saman, en í áskorunum liggja tækifæri og það eru þarna líka vandamál sem þarf að leysa. Og þetta fjallar þessi viðamikla dagskrá sem við erum með fyrir daginn í dag og á morgun. Hugmyndin ráðstefnuna náði að þroskast og ég var svo heppinn að geta leitað til fólks ráð og skoðanaskipti. Það var myndaður svona smá samráðshópur sem ómetanlegt. Það ekki gott að standa einn í svona löguð, það þarf að skiptast á skoðun. En þessu fólki vil ég þakka og nafngreina. Fyrstan tel ég hér Sigurð Inga Friðleifsson sem situr hér í salnum og ætlar að vera með erindi hér og eftir. Önnu Guðnýju Guðmundsdóttur sem vann á Nýsköpunarmiðstöð Sálugu, síðar á atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytinu og nú sjálfstætt starfandi. Og það Arnheiður Jóhannsdóttir á Markaðsstofu Norðurlands og síðan þessi formlegu samstarfsaðilar Reinhard Reynisson fyrir Byggðastofnun og Bjarni Guðmundsson fyrir SAS. Fleiri hafa komið hér og verið bjargbættir á lokasprettinum. Ég ætla að nafngreina Sigríði hjá SAS, starfskonu hjá SAS og líka Ragnhildi hjá Byggðastofnun. Það ber einnig að nefna að við erum með 10 fyrirtæki og stofnanir sem styrktaraðila. Án þessara styrktaraðila væri þessi ráðstefna ekki haldin. Þið fáið nú örugglega að sjá af og til upp á tjaldinu hver þessi fyrirtæki og stofnanir eru, en það ómetanlegt. Sem kunnugt þá átti að halda ráðstefnuna á Akureyri síðastliðið haust í nóvember, en við neyddumst til að aflýsa á síðustu stundu. Aðalsökudólgurinn var COVID. Við höfðum raunar tvisvar áður áformað að koma ráðstefnunni á, en þá orðið frá að hverfa. Þannig að við höfum vissulega lent í nokkrum brekkum í þessari leið. En eftir þessi skakkaföll þá töldum við rétt að færa okkur sekt. Svona ég vona að við værum komin nær fjöldanum með því að færa okkur suður á bóginn og til liðs við okkur kom áhugasamur aðili hjá SAS og Selfoss varð ráðstefnustaðurinn. Nú eins og þið vitið þá liggur fyrir gríðarlega yfirgripsmikil dagskrá, þannig að það mikilvægt að við höfum standa. Ég hef ekki lengri tölur hér en bið fundarstjórinn okkar tvo, þau eru vösk og munu stýra þessu að mikilli röggsamlegð veit ég. Ég bið þau að taka við og ég segi þar með ráðstefnuna matur í jörðunum við setta. Takk. Ráðherra, ráðstefnu gestir aðrir og fyrirlesarar, komið sæl. Ég þakka það traust og
og félagi minn líka fyrir að okkur sýnt að stýra þessari ráðstefnu. Ég heiti Lilja Einarsdóttir og sveitarstjóri í Rangárþingi eystra og með mér hann Magnús B. Jónsson sem formaður stjórnar Byggðastofnunar og við ætlum að reyna að stýra þessum fundi hér og það æri verkefni vegna þess að dagskráin þétt, erindin mörg og gríðarlega spennandi en við þurfum að halda vel á spöðunum. Við keyrum bara hvert erindið á fætur öðru og það kaffihlé klukkan 14:25 þannig að við þurfum að keyra þetta hratt. Ég bið alla fyrirlesara að virða fundatíma af því að það ekkert hlé á milli erinda. En við gerum svo ráð fyrir spurningum og umræðum í lok dagsins og spurningar fara fram á Slido þannig að ef að fólk einhver sem ekki vanur því að þá það mjög einfalt í notkun. Þið farið inn á tölvun ykkar eða símanum inn á slido.com og þar síðan reitur fyrir á bakvið hashtagmerki og þar setið þið bara maturinn, jörðin og við. Flóknar það ekki, ég aðstoða ykkur ef einhver lendir í vandræðum. Ég bið ykkur endilega að setja spurningarnar inn í jafn óðum en til þess að við getum unnið greiðlega úr þeim og eftir að setja fyrirlesarann. Byrja spurningun alltaf að segja hver fyrirlesarinn og svo kemur spurningin á eftir. Þá auðveldara að flokka það fyrir okkur á eftir til þess að fara í gegnum það. Þá held ég að það sé ekkert að vanbúnaði. Við munum var ykkur við áður en við skellum í lás. Við setjum hérna miða á púltið ef fyrirlesturinn farin að nálgast lok sín og þá 2 mínútur eftir og þá biðjum við fólk að haska sér að ljúka máli sínu. Þá held ég okkur sé ekkert að vanbúnaði og ég ætla bara að bjóða innviðaráðherra Sigurð Inga Jóhannsson að gjöra svo vel. Já, fundarstjórar, ráðstefnustjórar og kæru ráðstefnugestir nær og fjær. Það bítur blessað vorið, en samt það komið með smá högti þó. Vorið minn eftirlætistími eins og okkar flestra, ekki síst þeirra sem búa í sveitum. Það eitthvað nánast heilagt við það þegar að snjóa leysir, frostið hörfar, græðlingarnir gæjast upp úr moldinni, ný árstíð byrjar, ný verkefni. Og það getur nú verið svona smá drulla tíma. Ég vil byrja á því að þakka fyrir það góða framtak sem þessi ráðstefna Maturinn, jörðin og við. Markmið ráðstefnunnar að hvetja til upplýstrar umræðu áskoranir í matvælaframleiðslu með hliðsjón af loftslagsmálum, heilsusjónarmiðum og fleiri áhrifaþáttum á neyslu og lífsstíl fólks og svo byggða á atvinnumálin yfir og allt kring. Umræða þessi mál brýn og það ánægjulegt að þau sem starfa í landbúnaði hafi tekið frumkvæði. Dagskráin ákaflega áhugaverð og ég trúi því að umræðan hér í dag og á morgun muni kveikja margar nýjar hugmyndir, nýja sprota. Ég hef alltaf verið stoltur af íslensku landbúnaði og þeirri framsýni sem þar hefur ríkt. Það kemur mér því ekki óvart að íslensku landbúnaður taki þau mál sem helst varða framtíðina föstum tökum. Við búum við þá miklu gæfu að notkun sýklalyfja í landbúnaði með því minnsta sem gerist í heiminum. Það skapar okkur einstæða og einstaka stöðu því eins og oft hefur komið fram þá ein helsta ógn við heilsu mannkyns fólgin í sýklalyfjaónæmi og kannski næsti alheimsfaraldur að einhverju leyti. Sú ábyrgð sem íslenskir bændur hafa sýnt því mikilvægt framlag til heilsu þjóðarinnar. Þegar að kemur að loftslagsmálunum þá búum við að þeirri framsýni fyrri kynslóða sem ákváðu að skipta út kola- og olíukyndingu fyrir hitaveitu. Við erum því núna að sigla inn í orkuskipti í annað sinn. Við höfum gert þetta áður og getum því augljóslega gert það aftur. Fyrir okkur á Íslandi fylgja því ótrúleg tækifæri að skipta úr jarðefnaeldsneyti því hér á landi getum við framleitt okkar orku með sjálfbærum og grænum hætti. Landbúnaður mikilvægur hluti á lausninni þegar að kemur að loftslagsmálum, ræktun nytjaplantna, ræktun skóga, landgræðsla. Allt eru þetta þættir sem skipta okkur máli
Og þegar maður talar þessa þætti, ræktun nytjaplantna, skógrækt og landgræðslu, já, þá eins og maður sé að lesa upp úr gömlu ungmennafélagsriti, jafnvel fyrir 100 árum. Tíminn gengur í hringi og einmitt núna því þannig farið að sú hugsjón, sú stefna sem einkenndi sveitir landsins fyrir öld síðan hluti af lausnin í dag. Það að mínu mati mjög mikilvægt að það séu bændur sem séu öflugir þáttakendur í landgræðslu og skógrækt og tekjur af kolefnisbindingu í landi, hvort sem vegna landgræðslu, skógrækts, ræktun nytjaplantna eða annarra þátta og vegna vinnu bænda, eiga auðvitað að renna til bænda. Það oft sagt að ekkert sé vinsælla umræðuefni en veðrið hér á Íslandi. Það þó annað umræðuefni sem slagar hátt í það og það verðið á bensín og olíu. Við höfum fundið sérstaklega sterkt fyrir því undanfarið að verðið á jarðefnaeldsneytinu hefur hækkað vegna stríðsins hræðilega í Úkraínu. Við ekki sjálfum okkur nóg, við nefnilega ekki sjálfstæð þegar kemur að eldsneyti á bílana okkar og vinnuvélar, skipin, flugvélarnar. Orkuskiptin hafa því ekki aðeins í för með sér stórkostlegan sparnað í gjaldeyri, heldur veita þau okkur orku sjálfstæði. Næstu árin mikilvæg, því ákvarðanir sem teknar núna munu hafa gríðarleg áhrif inn í framtíðina. Við þurfum að nýta þau tækifæri sem skapast nú þegar heimurinn að hverfa frá jarðefnaeldsneyti. Orkuskipti í samgöngum nú þegar hafin og hefur sá hluti bílaflotans sem gengur fyrir rafmagni stækkað ört. Í upphafi síðasta kjörtímabils steig ég inn og kom því til leiðar að nýr Herjólfur yrði rafknúinn. Við erum því komin af stað. Næstu ár og áratugir munu færa okkur spennandi tækifæri í því að byggja upp atvinnu í kringum hreina orku. Þau tækifæri þurfum við að íhuga vel og vandlega. Við megum ekki annað en einu, en við megum ekki heldur sitja aðgerðalaus og láta tækifærin framhjá okkur fara. Við getum orðið leiðandi í því að framleiða rafeldsneyti sem mun hjálpa okkur síðustu metrana til orku sjálfstæðis. Við munum þurfa að knýja skipaflotann, þungavinnuvélar, flugflota með rafeldsneyti og þá mikilvægt að við byggjum upp þekking og tækni til að búa það til hér á landi. Útflutningur gæti orðið nauðsynlegur til að skapa stærðarhagkvæmni. Á slíkum iðnaði munum við öll græða, í sátt við náttúru okkar. Slíkur iðnaður gæti orðið mikið lyftistöng fyrir byggðir vítt og breitt landið. Og svo hefur kannski verið gert á lítið úr orkuplönturæktuninni eða nytjaplönturæktuninni, til að mynda repju. Vegna stríðsins í Úkraínu gerist ýmislegt. Olían verður erfiðar að nálgast, en ef ég man rétt töluna þá 80% af sólblóma olíu kemur frá Úkraínu einni. Staðgöngu olía fyrir sólblómaolíu repjuolíu ef ég man rétt. Það hefur verið áhugavert að sjá þróunina í umræðunum loftslagsmál síðustu árin. Tíma hafði ég áhyggjur af því að umræðan væri svo yfirþyrmandi að hún drægi úr okkur alla von og þar með allan kraft til þess að finna leiðir til að mæta vandanum. Við erum komin á betri stað hvað það varðar að við erum nú á öllum vígstöðum að vinna að lausnum, hvort heldur í vísindasamfélaginu, í iðnaðinum, í landbúnaðinum, í viðskiptum eða í stjórnmálum. Það mikils virði að missa ekki vonina. Aðeins með von í hjarta getum við tekið skrefin fram á við. Kæru ráðstefnugestir, tækifærin mörg og þau víða og það komið fram yfir fundatíman og komið að tíma aðgerða. Ég þakka fyrir mig og óska ykkur öllum ánægjulegrar og gefandi ráðstefnu, þessara spennandi ráðstefnu sem hér búið að setja upp. Kærar þakkir fyrir þetta góða upphaf, Sigurður Ingi. En þá næstur á dagskrá Sigurður Eyþórsson sem sérfræðingur hjá Matvælaráðuneytinu. Gjörðu svo vel, Sigurður.
Ágætu ráðstefnugestir, gaman að vera með ykkur hér í dag á þessum fallega degi. Ég ætla að byrja á því að bera ykkur kveðju matvælaráðherra sem hefði gjarnan vilja vera með ykkur hér í dag en núna stödd í Færeyjum til þess að fara yfir stöðu fiskeldismála þar en hún sendir ráðstefnu sínar bestu kveðjur. Sjálfur heiti ég Sigurður Eyþórsson og var eins og ráðstefnustjóri sagði. Ég sérfræðingur á skrifstofu landbúnaðarmála í matvælaráðuneytinu og ég ætla að segja ykkur aðeins frá þeirri vinnu sem þar og væntanlega varðandi matvælastefnuna. En kannski fyrst þá matvælaráðuneytið nýtt. Það tók til starfa núna í 1. febrúar og byggir á grunni þeirra málefna sem heyrðu undir sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra í atvinnuvegaráðuneytinu áður, en það bættist við það þá landgræðsla og skógrækt. Og til hvers erum við að þessu? Það í þessu nýja ráðuneyti svona tækifæri til þess að binda þetta betur saman, fjalla tækifærin og áskoranir matvælaframleiðslunnar í heild og leggja áherslu á það að hún styðji enn frekar en áður við loftslagsmarkmiðin og sjálfbæra nýtingu auðlinda. Þetta svona bakgrunnurinn sem ráðuneytið vinnur eftir og svona yfirlit yfir þessi helstu stefnumál sem ráðuneytið hefur sett sér eða stefnumið. Og við viljum auðvitað vera í fremstu röð og nýta okkar auðlindir með ábyrgum hætti, landgæði og aðrar auðlindir og standa vel að nýsköpun og vöruþróun í hæsta gæðaflokki. Við erum að tala fullvinnslu, hringrásarhagkerfi og að lágmörkun kolefnisspors eins og við höfum gert og svo auðvitað líka matvæla og fæðuöryggi og hugmyndafræðin líka eina heilsu sem ráðherra minntist hér á áðan, það sem snertir til dæmis sýklalyfjaónæmi og fleiri þætti sem því tengjast. Og það mikil áhersla á vistkerfisnálgun, orðspor Íslands og auðvitað loftslagsmálin. Þau eitt af stóru viðfangsefnum okkar tíma og það ákaflega nauðsynlegt að þau séu svona alltumlykjandi það sem við erum að gera ásamt auðvitað líffræðilegri fjölbreytni og möguleikum komandi kynslóða til þess að njóta sumum tækifæra og við höfum sjálf getað. En ráðherra kynnti núna í lok febrúar heilmikla greinargerð áherslur og verklag við stefnumótun og sviði matvæla. Hún var birt á samráðsgátt stjórnvalda sem hafa kannski séð hana þar, en það komu allmargar umsagnir við hana þar sem núna verið að vinna úr. En nálgunin sem sagt sú að ráðherra hyggst leggja fram þingsályktunartillögu matvælastefnu, svona stærri matvælastefnu en áður fyrir Alþingi vorið 2023 ásamt ítarlegri tímasettri aðgerðaáætlun, tillögu að fjármögnun og útfærslu einstakra aðgerða. Þá erum við að tala að þessi stefna hún verði svona víkkuð meira út heldur en kannski áður og tengir henni saman allar þessar stefnur sem ná yfir matvælaframleiðsluna. Við erum að tala landbúnaðinn, við erum að tala sjávarútveginn og fiskeldi líka. Það svona þetta togi allt í sömu átt. Auðvitað þetta ólíkar atvinnugreinar og það er ekki hægt að segja það sama þær allar, en það mikilvægt að meginatriðin svona stefnið á sama brunni og geti svona ýtt undir sömu markmiðin. Og það auðvitað í stjórnarsáttmálanum núverandi ríkisstjórnar eru kveðið á að menn ætli sér að efla íslenska landbúnað, sjávarútveg og fiskeldi, þessar greinar sem ræðir og þetta partur af því. Og þetta markmiðin sem ráðherra setti fram í þessari greinargerð sem ég myndist á áðan.
við viljum vera í fremstu röð og auðvitað þarf framleiðslan að vera arðbær og byggja á nýtingu lifandi auðlinda og standist viðmiðum ábyrga nýtingu. Nú og við viljum líka lágmarka myndun úrgangs og eins og áður leggja mikla áherslu á kolefnishlutleysi og kolefnisjöfnun og náttúrumiðarlausnir. Og við erum að tala matvæla- og fæðuöryggið og við erum að tala að framleiðslan styðji við byggðir og uppbyggingu þekkingar í samfélaginu. Þetta skiptir allt máli og þetta eru svona markmið sem eiga að liggja að baki þegar þessi tillaga nýrri matvælastefnu kemur fyrir þingið í næsta vor, eða vorið 2023. En það er heilmikið búið að gera á síðasta kjörtímabili á þessu sviði og það eru ýmis gögn sem hafa verið birt og sem hægt er að kynna sér ef menn hafa áhuga á því. Það var birt í ágúst í fyrra til landbúnaðarstefnu sem ber nafni Ræktun Íslands. Og það var heilmikil vinna þar að baki við að gera það í samráði við marga aðila, stjórnvöld, bændur og neytendur og atvinnulíf. En verkefnisstjórnin það skilaði ítarlegri tillögu þetta í ágúst og svo var þetta kynnt matvælastefna í desember 2020 þar sem var verið að ná utan matvælaframleiðsluna beint en núna stendur þó til að útvíkka þessa vinnu enn frekar eins og ég kom að áðan. Og það eru þarna fleiri atriði sem byggt verður á. Það var gefin út mjög ítarleg skýrsla stöðu og horfur í sjávarútvegi og fiskeldi. Það liggur líka til grundvallar aðgerðaáætlun í loftslagsmálum, aðgerðaáætlun gegn matarsóun og stefna umhverfisráðherra í átt að hringrásarhagkerfi. Þetta er allt gögn sem liggja fyrir opinberlega og menn geta kynnt sér ef að vilji stendur til þess. En þarna er verið að reyna að ná utan það að tengja þetta allt saman. Og svo ég segi ykkur líka aðeins frá þessari matvælastefnu sem kannski var grunnurinn er kjarninn í þessu. Það í gildi matvælastefna sem þið hefur kannski séð til ársins 2030 sem var kynnt fyrir rúma ári síðan og hún var líka mótuð í nokkuð víðtæku samráði hagaðila og ráðuneyta og hún kannski kjarninn í þessu útvíkkaða verkefni sem ég búinn að vera að segja ykkur frá. Og þetta eru þeir þættir sem þar liggja undir í framtíðarsýnin sem þarf að mótuð, sem áfram verður byggt á, orðspor framleiðslunnar, heilsa, nýsköpun og tækni og náttúra, menning og saga. Og þeir þættir aðrir sem skipta máli og við viljum að skipti máli til framtíðar litið. Góðar upplýsingar til neytenda og sjálfbær neyslu og framleiðslumynstur. Þetta eru þau atriði sem í þessari matvælastefnu sem var kynnt í desember 2020 og þetta eru megin atriðin að öðru leyti. Auðvitað skiptir máli og eins og áður að huga vel að verðmætasköpun og samkeppnishæfni og huga að neytendum, gagnsæi á samkeppni á markaði, fæðu- og matvælaöryggi, lýðheilsu og svo umhverfinu. Þetta eru atriðin í stefnunni eins og hún var kynnt og sem verður svo haldið áfram og byggt ofan á núna. Og þetta eru hugtökin sem ræðir eins og við vinnum eftir þeim, fæðuöryggið, matvælaöryggið og sjálfbærnin. Það mikilvægt að það skilgreiningar sem að baki liggja séu skýrar og þetta það sem lagt til grundvallar í vinnunni. Og þetta eru svo markmiðin sem ég vildi segja ykkur aðeins frá varðandi í stefnunni sjálfri
og sem áfram verður haldið með. Þetta hægt að kynna sér allt saman sko á vef sem er aðgengilegur á matvælastefna.is, öllu stefnuna í heild eins og hún liggur fyrir og aðgerðaráætlunin sem þar með. En á meðan á þessu nýja verkefni stendur þá náttúrulega líka verið að vinna eftir aðgerðum stefnunar sem í gildi. Það í gangi verkefnisstjórn sem 5 ráðuneyti eiga aðild að til þess að vinna framgangi þeirrar aðgerðaáætlunar sem þarna með. Það hinn 31 aðgerð sem þarna sem fylgdi henni. Það náttúrulega flestar þeirra eru í matvælaráðuneytinu, eðli málsins samkvæmt, en þarna koma mjög fleiri að, eins og forsætisráðuneytið, umhverfis-, orku- og loftslagsráðuneytið, heilbrigðisráðuneytið, menningar- og viðskiptaráðuneytið og sem eiga þar aðgerðir sem eru þeim merktar. Það sem starfandi verkefnisstjórn sem ég reyndar leiði til þess að ýta þessum aðgerðum áfram og ég ætla ekki að fara ofan í þær allar, en það ekki tími til þess, en þær hægt að kynna sér þarna á vefnum sem vísaði til matvælastefna.is og það svona hægt að hlaupa örstutt í gegnum listan að þess að fara ofan í það. Það eru hlutir eins og skoða opinbert eftirlit með matvælum, reyna að einfalda og gera það skilvirkara. Það rekstrarumhverfi matarfrumkvöðla. Það þeir hvatar sem í núverandi búvörusamningum og það samanburður á skilyrðum íslenskrar matvælaframleiðslu við helstu samkeppnislönd. Og við erum að tala svona verkefni eins og stuðning við fagfólk í matvælatengdum greinum. Við erum að tala rannsóknir á lífhagkerfi Íslands og marga fleiri þætti. Þetta eins og ég segi rúmlega 30 aðgerðir sem verið að nudda áfram á fjölþættan hátt. Við erum að tala þarna hluti líka eins og betri merkingar á matvælum. Við erum að tala áhrif á neytendahegðun og við erum að tala öflugra verðlagseftirlit og svo vildi ég minnast líka á það að það líka í gangi núna og það í gangi núna mótun á fæðuöryggisstefnu sem að Landbúnaðarháskólinn að vinna fyrir ráðuneytið og það skammt í að þær niðurstöður liggi fyrir og það nú eitthvað sem skiptir einmitt máli á þeim tímum sem við lifum núna. En við erum að tala að reyna að fylgjast betur með neyslu og hvernig notkun á nafni landsins framkvæmd við markaðssetningu og ýmsar aðrar aðgerðir á sviði lýðheilsu, gæði skólamáltíða og forvarnar og fræðsluáætlun lýðheilsu og svo þetta ýmsar aðgerðir sem á sviði umhverfisins, draga úr loftslagsáhrifum og matarsóun og nýtingu matvæla á markaði. En þetta svona auðvitað svolítið fjölþætt en það þessi stefna í gildi og það verið að vinna eftir henni en nú á að byggja ofan á hana og samþættana við önnur verkefni sem á ná yfir matvælaframleiðslu líka. Þannig að það kemur svona þegar að nær dregur þá ætlunin þá að halda sérstakt matvælaþing. Það ráðherra hyggst boða til sérstaks matvælaþings núna í haust til þess svona að fara yfir stöðu þessara vinnu og gefa kost á að hagaðilar og annað áhugafólk segi skoðun sína á því sem í gangi. Og svo verði þá þingsályktun lögð fram í vorið 2023 eins og ég sagði í upphafi. Og þannig að vinnan við þessa útvíkkun þegar hafin og það sem gerist næst það að það verður haldið þetta matvælaþing í haust þar sem fólk gefst kostur á að taka þátt í þeirri umræðu og
hafa áhrif á það hvernig þetta sem vinda fram. Þannig að ég hvet bara alla sem eru hafa áhuga á þessu að fylgjast með því þegar boðað verður til matvælaþingsins í haust og taka þátt í því og til þess að hafa áhrif á það hvernig þessari stefnumótun vindur fram, því að þetta allt sem skiptir okkur miklu máli. Það var beðið það að þegar ég skilaði inn erindinu hingað að það ætti að koma með svona einhver ein lykilsetning hvað þetta snýrist og ég sendi inn setninguna verði ykkur á góðu, því að þetta snýst allt að við getum framleitt matvæli hér á Íslandi sem að verða okkur öllum á góðu, bæði líkamlega, efnahagslega og andlega. Takk ykkur fyrir. Takk fyrir þetta, Sigurður. Bara mjög góð lokasetning. Næst loftslagsbreytingar og vandi og viðbrögð. Það má kannski segja að allt matvælaframleiðsla byggja á loftslaginu okkar og við höfum rætt það mikið hvernig það er. Og það Halldór Björnsson, hópstjóri veðurs og loftslags á Veðurstofu Íslands sem ætlar að leiða okkur í allan sannleikann það. Nú þarf ég að setja þetta upp hérna. Stein hefði ekki bara, það er með niður. Já, músin, já. Næstu maður. Það getur að koma. Þá förum við á hérna. Ná, komið kemur. Flottir. Já, þakkur fyrir á þeirra fundargestir. Ég mikill heiður að fá að koma hingað. Ég heiti Halldór Björnsson og ég vinn á Veðurstofu Íslands og þetta erindi samt unnið svona milli mín og Önnu Huldu sem er yfir skrifstofu aðlögun og loftslagsþjónustu. Þegar við upphaflega fórum af stað með þessa hugmynd, þegar ég var upphaflega beðinn að koma hérna og tala, þá það dálítið langt síðan og heimurinn var aðeins öðruvísi og raun og veru ég var með aðra hugmynd hvernig ég myndi nálgast efnið. Síðan hefur hins vegar gerst dálítið margt og það sem svona stærsta í þessu það að við erum komin inn í og reyndar nú svona nokkurn veginn búin að klára útgáfu hrinu sem hjá milliríkjanefnd Sameinuðu þjóðanna loftslagsbreytingar, yfirleitt kölluð IPCC, og það sem sagt 7. úttektarskýrsla þeirra sem er raun og veru 4 bækur sem eru gefnar út. Og fyrsta kom út í september, næsta kom út núna fyrir tæpum mánuði, svo 3. kom út í þessari viku og svo 4. á leiðina sem samantekt innan 3, þannig að nú veit maður í sjálfu sér hvað í hinum. Og það sem ég ákvað að gera frekar en að fara í það sem ég var með, sem var þá aðeins úrelt efni, var að fara bara í þessar skýrslur, efni þessara skýrsluna. Þetta eru 3 skýrslur, það eru svona 5.000 blaðsíður, þannig að ég bara halda ykkur fast í stólinn meðan ég tala. En ég mun náttúrulega stökkva aðeins bara yfir þær. Fyrsti hópurinn, fyrsta skýrslan þessa eðlisþætti jarðar, hlutana sem ég og Ari Trausti horfum helst á, veður og jarðeðlisfræði og jökla og slíkt. Næst kom við síðan að lífríki og viðbrögðum, aðlögunar loftslagsbreytingum og svo 3. skýrslan sem var í gær, sem ég hef náttúrulega langminnst skoðað því hún var að koma út, mótvægisaðgerðirnar, að draga úr losun og svo framvegis. Og við köllum að stundum eðlisfræðingaskýrsluna, líffræðingaskýrsluna og hagfræðingaskýrsluna. Og þið getið giskað á hverja þeirra ég skil. En frumsetningin, þetta þannig að þetta eru nokkur 1000 blaðsíður hver skýrsla eða rúmlega 1000 og menn draga það síðan alltaf niður og niður í styttri og styttri sömmari og svo endaði með einni setningu sem svona lykilsetningin. Og lykilsetning fyrstu skýrsluna var einfaldlega viðtækar og hraðar breytingar á lofthjúpi, hafi og freðhvolfi eru fordómalausar, hvort sem litið til síðustu áratuga, árhundruða, árþúsunda. Og bara dæmi eitthvað, þá styrkur CO2 hefur ekki verið hærri en 2 milljón ár. Sjávarstaða hækkar núna hraðar en við raun og veru séð nokkuð dæmi síðan mælingar hófust og vitum ekki til hún hafa hækkað hraðar raun og veru frá lokum síðasta jökulskeiðis en þó svona hafa menn var að ná að segja minnst ekki 3000 ár.
og hafís útbreiðsla á norðurhveli mjög lág, hefur sennilega ekki verið lægri síðan snemma á nútíma, það er að segja fyrir einhverjum þúsundum ára. Jöklar, hop þeirra algjörlega fordæmalaust í miklu 2000 ár, þannig að það er mjög mikið af breytingum sem eru fordæmalausar. Það sem meira að það er óumdeilt að þetta eru athafnir manna sem valda þessu, ákefð og tíðni ofsaveðra að aukast, hitabylgjur eru tíðari, einnig í sjó, þurrkar aukast, fellibylur eru meiri og sterkari og aftaka úrkoma líka. Og þetta hefur áhrif mjög víða á jörðinni. Það er þegar mjög mikið að hlutum sem bara geta bent á og sagt hérna eru loftslagsbreytingar eiga sér stað. Og mér náttúrulega áframhaldandi hlýnun þá mun þetta aukast. Ég ætla bara að sýna eina mynd hérna sem dæmi áhrifin. Þetta er hitastig metið með svokölluðum veðurvitnum. Við höfum náttúrulega ekki hitamæla fyrir nokkur hundruð eða þúsund árum, en hérna við getum metið hvað var hitinn. Og þið sjáuð að það fór hægt og rólega kólnandi, sérstaklega stafrættun á því að þessi gögn eru örugglega dálítið bíaséruð við sumarhita, því að þau eru mikið að skoða lífríki og lífríki bregst meira við sumarhita. Þannig að við sjáum og við vitum að sumarhiti ætti að hafa verið á leiðinni niður af ástæðum sem eru þekktar, og það var það sem var að gerast á síðustu svona nokkur hundruð árum, eða 1000 árum. En síðan breytist allt fyrir 150 árum síðan að það fer að vaxa aftur hitinn, og þið sjáuð þetta hversu hraður vöxturinn og það sem stendur mælingar, þar getið þið séð vel hversu hraður vöxturinn var. Ef maður skoðar þessa mælingar og rætt að svo því hversna var að hlýna svona mikið þá kemur í ljós, og þetta getur mann gert með loftslagslíkönum, það má herma þessa hlýnun, en bara ef mann hafa inni aukningu gróðurhúsalofttegunda. Ef mann gera það ekki, þá fær maður niðurstöðu sem segir að þessi kólnun hefur þetta haldið áfram. Þannig að þetta eru áhrif okkar. Nú þá er spurningin hvað verður í framtíðinni, og það er það sem að milliríkjanefndin gerði. Hún tók nokkur tilvik, losunartilvik, sviðsmyndir sem er tískuorð okkar núna, sviðsmyndur losun, hversu mikið losað, og það fer þá allt frá því að vera bara mjög lítið yfir því að vera skrambi mikið. Og ef maður skoðar þessar sviðsmyndir, þá kemur í ljós að það náttúrulega hlýnar mest ef mikið losað, og það hlýnar lítið ef ekki mikið losað. Og ein leið til að skoða það er einfaldlega bara að teikna svona mynd og spyrja sig hvenær fer hitinn yfir 1,5 gráðu, hvenær fer hann yfir 2 gráður. Og þá kemur í ljós að í öllum sviðsmyndum sem mann skoða, þá fer hitinn yfir 1,5 gráðu að lokum. Þannig að því leyti má segja 1,5 gráðu markmiði, við erum búin að missa af þeim strætó, sko. En spurningin förum við mikið yfir það. Nú komum við kannski niður fyrir það aftur. Ef við hins vegar drögum ekki losun, þá förum við upp fyrir 2 gráður í nánast öllum sviðsmyndum. Hlýnun af þessu tagi, hún er ekki eins allstaðar. Hún er allt önnur í hitabeltinu en í heimskautasvæðunum. Og nú þegar hefur jörðin hitnað ca. 1 gráðu, þannig að við getum borið okkur saman við hvað loftslagslíkön segja ætti að hafa gerst og hvað gerðist. Og það er efsta myndin hérna, 2 hnettir hlið við hlið. Annars verður hvað loftslagslíkönum sögðu hefði gerst og hins vegar hvað gerðist. Og ef maður skoðar þetta vel, þá sér maður þessu ber býsna vel saman þó að smáatriðin séu ekki eins. Til dæmis hinn víðfrægi, allavega í mínum heimi, kaldi pollur í Norður-Atlantshafinu, hann sést ekki í loftslagslíkönum en við sjáum hann mjög vel í mælingum. Eitt sem að samt þeim ber mjög vel saman er að meginlöndin hlýna miklu meira, heimskautasvæðið hlýna meira en önnur svæði. Úthöfin hlýna hægar, og það er kannski ekkert voðalega skrítið, þau hafa mjög mikla varmarýmd. Og svo getum við bara byggt á þessu og sagt hvernig lítur heimurinn út eftir 1,5 gráðu hlýnun, eftir 2 gráðu hlýnun, eftir 4 gráðu hlýnun. Og þið sjáu þessi mynd og það heldur dálítið mikið áfram sama sagan. Það er að segja meginlöndin hlýna alltaf mest, úthöfin hlýna minna. Nú, í gær, eða fyrradag, var gefin út þessi skýrsla það er aðgerðir sem hefur verið gripið til, og sérstaklega miðað við Parísarsamkomulagið, og þá kemur í ljós að þær aðgerðir sem hefur verið gripið til hingað til, þær hafa dregið úr aukningu losunar ca. 10%, en það er ekki nóg. Og rauða línan hérna uppi segir hvernig verður þróunin í losun miðað við bara núverandi loforð, en hinar línurnar segja hvað þarf að gera til að takmarka þetta. Og við sjáum með öðrum orðum, við erum ekki komin alla leið. Það er mjög mikilvægt sem það hafa í huga þessi fyrirlestur minn er ekki fyrirlesturinn hérna, þetta er allt ómögulegt og við erum glötuð. Það er kallað strætu umhverfismenntunar þegar menn fara og segja heimurinn er á helvegi og
flytja svona fyrirlestur og fara svo og fólk situr eftir og getur ekkert gert annað en bara fara upp í bílinn sem hann gerir heim. Það er litlu aðgerðir sem við höfum gripið til nú þegar, sem eru alls ekkert mjög miklar. Það var þegar dregið úr vexti 10% og það er mjög margt hægt að gera til að draga úr honum meira. En tilfellið samt sem áður að vegna þess að þetta að gerast of hægt, þá verðum við líka að búa okkur undir neikvæð áhrif loftslagsvár og alls konar áhættu sem að því fylgir. Og það eitt af því sem við komið í ljós og við höfum séð hér á landi líka að það verður ákveðin keðjuverkun. Til dæmis bara dæmi keðjuverkun eru hamfara úrkoman sem varð á Seyðisfirði fyrir nokkru síðan og þar verður síðan mjög mikið skriðuföll. Sambærileg hamfara úrkoma annar staðar, segjum að Suðurlandi, hefði leitt til allt annara hluta, hún hefði leitt til flóða eða eitthvað slíkt, en það er þessi keðjuverkun sem maður að sjá mjög mikið og er svona áhættu þættir sem falla saman, þar sem menn voru kannski búin að stúdera ólíka áhættu þætti einn af öðrum og ólík náttúruvá sem að hendir samtímis og hefur áhrif á margs konar þætti eitthvað sem við erum að sjá og svo annað sem að það líka hugsa út í að stundum eru viðbrögð okkar við einhverju vá, hún getur állið vandræðum annar staðar og fræg dæmi þetta til dæmis sem menn byggja sér einhverja flóðvarnargarða eða búa til eitthvað sem að síðan veldur meiri vandræðum þegar það klikkar. Hvað heiminn í heild sinni varðar, þá eru 3,3 til 3,6 milljarðar manna sem að búa á svæðum sem að eru mjög viðkvæm gagnvart loftslagsbreytingum og búa við aðstæður sem að þessum eru mjög viðkvæm og sömuleiðis stór hluti dýrategunda mjög viðkvæmur gagnvart loftslagsbreytingum. Þannig að þetta ekki smámál að þeir leiti til. Á sumum svæðum hafa aftök í veðri og við færum nú þegar ítt vistkerfum og samfélögum út á ytri mörk aðlögunar og oft með óafturkræfum breytingum. Og aftur ég ekki að segja þetta til þess að hræða fólk, heldur einfaldlega að maður þarf að gera sig grein fyrir hvert ástandið til þess að geta unnið á vandanum. Og það eru mörg mikilvæg vistkerfi og þjónustu þar í hættu. Vistkerfi og þjónustur eitt af þessum orðum sem mjög mörgum illa við. En vistkerfi, það bara einfaldlega þannig að fullt af vistkerfum gera eitthvað sem væri okkur annarkvort ómögulegt eða afskaplega dýrt að gera. Dæmi bara frævun plantna. Ef býflugur fara og þú þarft að ráða einhvern til að bókstaflega mála plönturnar, sem bókstaflega verið að gera sem staðar í heiminum, það afskaplega dýrt. Náttúrulega hreinsum vatns sem verður bara í fullt af vistkerfum og mýrlendi og slíku. Þannig að og náttúrulega vistkerfin eru uppspretta matar. Þannig að þau eru gríðarlega mikilvæg og þau verða fyrir áhrifum af hlýnun og það er mjög mikilvægt að gera sig grein fyrir hver þessi áhrif eru til þess að vita hvernig ætlum að bregðast við. Bara eitt dæmi að líffræðilegur fjölbreytileiki hann tapast líka við mjög mikla hlýnun. Það eitthvað sem menn eru að sjá og eitthvað sem þeir að gerast og það eru þegar dæmi nokkra tegundir sem að hafa orðið nokkra tegunda útdauða sem menn geta sagt þetta eru loftslagsbreytingar sem eru ástæðan. Þó eru nú ekki mörg dæmi það en einhver. En loftslagshættur framtíðar, ef maður þá tekur þetta áfram, hvað gæti gerst, þá fyrsta lagi við gerum ráð fyrir að það verði meiri hitabylgjur og eins getur orðið meiri vatnsskortur á þessum svæðum. Þetta mun hafa áhrif á fæðuöryggi. Bara vatnsskortur og þurrkatími snemma á þessari öld leiddi til óeirða víðsvegar heim þegar matvælaverð hækkaði. Þetta var þurrkatími sem verður í Úkraínu og í Rússlandi og nú örugglega ekki mikið matvælaframleiðslu í Úkraínu í augnablikinu. Þannig að þetta dæmi þessi keðjuverkandi áhrif. Það einhver áhættu þáttur einhvers staðar sem hefur áhrif miklu víðar og það eitthvað sem við þurfum að hafa áhyggjur af. Og þá þetta, og þetta ekki mín orð heldur orðið IPCC, að loftslagsbreytingar muni í auknum mæli grafa undan fæðuöryggi. Og það þá ekki bara fæðuöryggi heldur fæðuöryggi í heiminum og við náttúrulega fyrir áhrifum af því að við erum háð mjög mörgum öðrum aðföng. En það eru samt margir hlutir sem getur gert til að draga úr hættu fyrir fólk og fyrir náttúru. Og IPCC með lista sem fyrir hnöttin í heild sinni og nú get ég ekki lesið þetta allt saman og þið sjáu þetta ekki einu sinni. En þarna tengist bæði fæðuöryggi, vatnsöryggi og virkni vistkerfa bæði á hafi og landi og það hægt, góðu fréttirnar það hægt að gera mjög margt sem
hefur sem sagt hliðaráhrif sem eru mjög jákvæð. Þetta er það sem að menn kalla á slæmu máli win-win. Það er að segja að það hagnast raunum og allir á þessu. Svo er eitthvað annað það sem einhverjir aðilar verður ekki fyrir bata eða ágóða en mjög margir aðrir græða á því. Og það þýðir þá að menn þurfa að setjast niður og átta sig á því, er þetta til bóta að gera þetta? Og þá komum við náttúrulega að stjórnvöldum sem eiga að leiða slíka vinnu, að hinnir ólíku hagsmuna aðilar finni sér einhverja brú á því hvernig að gera hlutina. Nú, og náttúran, hún býður upp á mjög marga verulega ónýtta möguleika og þetta er bæði náttúrulega út í hinum víða heimi og líka hér. Og það er ekki bara það að draga úr losun eða binda með skógrækt eða eitthvað, heldur líka ýmiss konar hliðaráhrif. Þú getur verið með eitthvað sem að bætir, hefur mjög jákvæð hliðaráhrif, til dæmis bæta mýrlendi sem dæmi sem að hreinsar vatn og svo framvegis, vinnur líka því að draga úr losun frá mýrlendinu ef það hefði verið ræst fram. Þannig að bara það að framræsa hefur dæmi aðgerð sem að hefur jákvæð hliðaráhrif. Nú, bara það að stöðva framræslu segja. Nú, og svo annað dæmi bænda, það sem við kallum bændaskógar, líka kallar reyndar agroforestry eða búskaparskógrækt ef ég sé notað yfir það. Það er dæmi eitthvað sem að yfirleitt getur haft mjög jákvæð áhrif ef vel er gert allavega. IPCC ræðir dálítið í skýrslu 2 bætt fæðuöryggi og þá eru einmitt þetta sem ég minnst á, bændaskógar, alls konar úrbætur í ræktun sem eru auðvitað mismunandi og heimurinn mjög misvel settur hvað þetta varðar. Það eru svæði það sem eru fyrirsjáanlegt að það verða meiri þurrkar og menn hafa á sama tíma verið að ganga á vatnsforðabúr á sömu svæðum og það er náttúrulega gríðarlegt áhyggjuefni og svo það náttúrulega bara þessi faglega vinna við hvernig menn rækta hluti sem reyndar á miklu betra sviði hér en víða annars staðar. Við erum til dæmis með stofnun sem skóla í eyðimerkur myndun og það er fólk hérlandi sem nokkuð vel sett, þannig að við í sjálfu sér höfum þekkinguna til þess að eiga geta tekist á við vandamál sem víða annars staðar skortir þekkingu á. Nú, og það eins og ég segi, það líka þessi með víðtækari ávinning, fæðu, næringu, heilsu og velsæld. Og stóru fréttirnar eru oft þær að þegar við tökumst á þetta þá bætum við heiminn, ekki bara við drögum úr losun og gerum okkur minna háð loftslagsbreytingum, heldur erum við einfaldlega með betri heim. Það er til ákveðið svona myndaskrýtla það sem einhver maður segir þetta er allt bull, þetta mun aldrei gerast og þú munt hafa bætt heiminn og það verður til einskis. Og það er í raun og veru ekki versta sviðsmynd sem maður getur séð fyrir sér. Nú, það er samt gott að muna að það eru takmörkun á öllum þessum aðlögunaraðgerðum og við verðum að grípa til losunar, við verðum að grípa til þess að draga úr losun, fara í losunna, draga úr henni til þess að því að lokum þá getum við ekki aðlagast, hvorki við né aðrir. Og þegar mann skoðuðu þetta fyrir mánuði síðan, þá var niðurstaðan sú, eða birtu það fyrir mánuði síðan, að það er alltaf lítill peningur sem fer í þetta í heiminum, menn fókusa mjög oft og það er reyndar mjög gott á að draga úr losun, en það þarf líka að setja mjög mikla innviði og peninga í heiminum öllum í að draga úr áhrifum, því að það er einfaldlega liðins á tíma við getum valið okkur frá áhrifunum. Loftslag, það er oft talað um þetta sem mjög dýrt, en þá er mjög gott að muna að loftslagsbreytingar, þær geta hægt á hagvexti og það að glíma við aðlögun, það er líka leið til þess að draga úr því tjóni, þannig að það hægi ekki á mikið á hagvexti. Nú, aðlögun á loftslagsbreytingum þarf að vera þáttur í heildarstefnu samfélaga og þá kemur og það þarf náttúrulega þetta er raun og veru verkefni stjórnvalda alltaf að það þarf auðvitað pólitíska samstöðu en þau eru að sammála hvað ætla mann að gera, hvað er vandinn, hvernig ætla mann að takast á það og stefna að því sem að IPCC vil kalla loftslagsþolna þróun. Nú, og þetta er stjórnvöld, þetta er almenningur og einkageirinn og raun og veru það þarf að tryggja það að ákvarðanir feli í sér góða forgangsröðun og það kemur líka inn í auðvitað, menn eru búin að sjá að það þarf að vera eitthvað jafnrétti, það þarf að vera þetta er það mikla breytingar, það verður að vera einhverju sátt, þannig að það þarf að vera jafnræði og eitthvað réttlæti í þessu. Það þýðir ekki bara að skipa mönnum fyrir sem sé. Nú, þetta var allt það sem að IPCC raun og var að segja, og nú þegar ég komin yfir á Veðurstöðu lógóið þá er komin að síðustu glærunni og það er sett mín orð. En sem sagt, loftslagsbreytingar eru áskorun okkar tíma.
Og þetta er ekki áskorun sem er ómögulegt að glíma við. Þetta er einmitt alveg gríðarlega verðugt viðfangsefni fyrir okkur öll og heimurinn hugsaði þannig, við höfum aldrei haft jafnmikla þekkingu til að glíma við vandamál eins og þessi. Þannig að það er ekki eins og við séum ómögulega stödd. En það þarf að draga úr losun og það þarf að byrja hraðan samdrátt strax. Og það er líka að búa sig undir áhrif loftslagsbreytinga með ýmsum skipulögðum aðgerðum og þá er eitt af því sem við þurfum að hafa áhyggjur af, það er þessi keðjuverkandi áhrif sem geta meðal annars haft áhrif á birgðakeðjur og fæðuöryggi og í því tilviki geta áhrif fyrir okkur orðið meiri en mörg önnur því að ýmis áhrif á Íslandi er ekki svo neikvæð. Við erum á þeim stað á hnettinum að einhver hlýnun er ekki eitthvað sem veldur okkur tjóni. En það sem getur valdið okkur tjóni eru áhrifin annar staðar og það er eitthvað sem við þurfum verulega að hugsa um. Og þá ætla ég nú bara að hætta en það er ég það að vera búið með tíman. Þakku fyrir. Takk fyrir þetta. Í lokakafla bókar sinna Sapiens segir Noel Harari að Homo sapiens sé að leika guði sem veit ekki hvað hann vill með jörðina. Og í ljósið þess að nú eru páskarnir framundan er mjög vel viðeigandi að á næsti liður á dagskrá heitir upprísa. Og nú ætla ég að biðja ykkur að rísa úr sætum og hreyfa ykkur svolítið frjálslega. Það má gera það. Þið þurfið ekkert að leika guði, bara vera þið sjálf aðeins að rétt úr sér og svona má slá sig, bara ekki næsta mann. Tökum hérna nokkrar mínútur í þetta og svo höldum við áfram.
Já, góðan dag og takk fyrir boðið. Þessi nafni á fyrirlestrinum kom nú frá ráðstefnu stjóranum hérna í upphafi þessa, mér fannst hann svo ágætur að ég breytti honum ekkert. Ég sem sagt framkvæmdastjóri Orkuseturs, hef aðeins verið að brasa í þessum málum, orku- og kolefnismálum og ég sem sagt fæddur uppalinn í Breiðholtinu en bý í Eyjafjarðarsveit. Ég er svona tvinn maður með tengingar í báða þessa heima sem ekki alltaf tala saman. En þetta er mjög stór spurning og stuttasvarið er kannski bara já, þetta er óyfirstígandi flækja. Og en mínum að þetta er skiptir það ekki alveg öllu máli því að hinn augljósi vandi er svo ofboðslega mikill að það þarf að grípa strax til aðgerða án þess að vera að festa sig of mikið í eða of djúpt eða allavega samhliða betri útreikningum og öllu slíku þarf að hefja vinnu strax. Losun CO2 er 1.000.000 kíló á sekúndu í heiminum, bara svona, svo þið teljið í hausnum á okkur. Núna, þetta er óhugnulega tölur og sem segir aðalega að við þurfum mjög mikið að bregðast við. Það sem er ekkert deilt og er ekkert verið að ræða neitt að ráði, ólíkt þessi sumir halda, er að styrk gróðurhúsalofttegundir aukast eins og við sjáum að þekktu línur í þetta sem eru bara beinar mælingar. Það er ekkert deilt eða rætt það. Það er svo áhrifið á loftslag sem að Halldór var nú veit manna best það er svo ofboðslega flókið mál og svona er stundum notað sem svona eitthvað svona debatt til þess að hægja á eða draga í efa nauðsyn aðgerða og svo framvegis. Og maður oft lent í því þegar maður hefur verið að brasa í einhverju svona málum út á við að reyna að fá okkur öll til þess að gera betur að þá er þessu svona hent í mann hvað þykist þú vita og stuttasvarið það er ég veit ekkert þetta þegar kemur að þessum loftslagsvísindum og ég hef oft bara séð þetta svona, þið sjáðu erfiða vegferð þarna. Svo mínum að þetta svo ofboðslega einfalt fyrir svona fólk eins og mig og kannski einhverjir salnum sem hafa ekki hundsvit á loftslagsvísindunum sjálfum. Að ég setja fyrir mér svona að maður sé að keyra við erfiðar aðstæður í myrkri með 2 doktora í landafræði í aftursætinu og annar segir, það er svona erfitt að sjá hvert maður stefnir, annar segir samkvæmt sínukorti að þá sé hengiflug framundan. En hinn segir að samkvæmt hans korti að þá sé þetta allt í lagi. Og þá er spurning, hvað gerir þið sem bílstjórar sem vita ekkert loftslagsvísindi? Fyrir mér er svarið augljóst, það hlýtur að vera bara einföld áhættustýring að grípa til aðgerða, hægja á og keyra ekki á fullu áfram. Á þess þó að vera eitthvað með einhverja vitund hvað hinn flóknu loftslagsvísindi eru nákvæmlega að segja. Fyrir mér er þetta alveg ljóst eins og fyrir þessu fólki að þarna er vandamál til staðar og þau þurfa ekkert að rífast það. Eigum við ekki að byrja að ausa þetta þau augljósa aðgerðaráætlun sem liggur fyrir hjá þessum hjónum. En það er rosalega oft sem að þetta dettur inn. Nei, skulum ekkert gera fyrir við vitum nákvæmlega stöðuna. Og það er svona svolítið sem við þurfum að hætta að velta okkur upp úr og fara svolítið í að vinna bara því að eins og kom kannski inn á áðan þá hafa ekki bara þekkingin heldur lausnirnar aldrei verið fleiri, aldrei nærtækari og aldrei ódýrari en akkúrat núna. Að matvælunum þá matvælaframleiðsla á Íslandi mjög stór biti í beinum skuldbindingum okkar
Og ég bara þar í þessum beinu skuldbindingum þegar ég tek út hérna landnotkun sem að ég snert ekki á með töngum einu sinni. Ef við tökum svo losun ETS út úr sem maður getur leyft sér að gera því að þar búið að raun og veru festa negla niður samdráttinn og hann verður. Þá hitt það sem svona verkefni stjórnvalda. Og þá þetta svona, ég svolítið fyrir að rúnatölur, það auðveldara að muna það. Að þetta eru svo rosalega háa tölur hvort þið að græðum ekkert að leggja minnið alveg upp á með einhverjum aukastöðum. Þá þessar beina skuldbindingar, verkefni sem aðalverkefni, svona 3 milljónir tonna. Þar af sjávarútvegur með rúmlega 500.000 tonn eins og staðan í dag og landbúnaður með rúmlega 600.000 tonn. Matvælaframleiðsla því rúmlega 1/3 á verkefninu á Íslandi. Þannig að það verk að vinna á þessum vettvangi. En hún ekkert bara leiðileg, hún getur líka verið bara mjög áhugaverð og skemmtileg. Þetta líka eitthvað sem maður þarf að skoða mjög föstum tökum og ekkert vera hræddu við það, af því að við verðum að vera undirbúin undir það að markaðurinn geti í auknum mæli, og hann byrjaður að fara að horfa í kolefnisspor matvæla án þess að stressast eitthvað ómikið upp. Það verður ekkert þannig að allir fari og borði þessari tölu tómata í öll mál. Mestu máli skiptir að því að fjölbreytnin verður alltaf til staðar í fæðuvali fólks. En máli skiptir að hver einasta eining nái eins miklum árangri og mögulegt Við þurfum líka að rannsaka, eins og hér Matís skoðaði hér kolefnisspor fisks, þetta tekið SFS, mjög áhugavert, lítið talað að svona það sem heldur ekkert alltaf það sem þið sjáum að þorskurinn þarna í samanburði við ýmsa aðra próteingjafa með mjög lágt kolefnisspor. Þrátt fyrir að olíunotkun í sjávarútvegi sé gríðarlega mikil. Þetta þýðir að raun og veru betra að skipta yfir í olíuveittan þorsk frekar en sænskt svín, svo ég tek eitthvað dæmi. Þannig að þetta mjög mikilvægt og þetta svona það sem ég segi ekki áhættuþáttur, en þetta eitthvað sem að menn verður að vera meðvæddir og vinna með og vera óhræddir að setja fram. Af því að þarna gæti orðið umbylting sem að á markaðsliðinni að fólk fari í auknum mæli að velja það besta með tilliti til kolefnisspors. Það var komið inn á fæðuöryggi og orkuöryggi áðan. Nafni nefndi það sem ég fagna, því að ég hef í gegnum tíðina oft notað þetta sem eina af þessum rökum okkur ég reyna að tróða öllum inn í rafbíla og út að labba. Þá ein rökin af mjög mörgum orkuöryggi og einhvern veginn ótrúlega lengi hlotið alveg ofboðslega lítinn hljómgrunn. Og það þurfti svona einhverja ógnaratburði núna nýverið til þess að svona einhverju aðeins vakna upp á værum blundi. Vegna þess að ef við skoðum þetta aðeins og hugsum aðeins bara því núna þarf maður ekkert að ímynda sér rosalega mikið. Fyrir bara nokkrum mánuðum hefði maður þurft að fara í mjög mikla hugaleikum með að búa til einhverja sviðsmyndum hvað gæti gerst ef. Svo jafnvel einhver skáldsagna dæmi. En við getum hugsað okkur hvað matvælaflutningum myndi stöðvast algjörlega til Íslands. Það væri ofboðslega slæmt, en á hinn bóginn erum við að framleiða ofboðslega margar kaloríur. Að því að stundum landbúnaður tekinn einhvern veginn út fyrir sviga og gleymist að við erum með gigantískan sjávarútveg og fiskeldi. Þannig að við myndum lifa býsna lengi á matvælum þó að hluti af landbúnaði myndi ekki duga okkur. Þetta gleymist stundum.
Það er svona hinsviðismyndir sem ég verið á. Ef olíuflutningur myndi stöðvast hingað í dag, þá myndi allt stöðvast. Allt samfélagið á innan við mánuði. Og þar með matvælavinnsla og flutningur á matvælum. Þannig að orkuöryggið er raun og veru orkuöryggi og matvælaöryggi. Og ég held að þetta sé eitthvað sem maður þarf að færa ofar af því að við erum að gera helling fyrir matvælaöryggið og ættum að gera meira en við gerum allt og lítið til þess að styðja við orkuöryggi. Það að ég er á rafbíl er verið að stuðla orkuöryggi Íslands, furðulega hljómar. Það er kannski ekkit endilega fárlegt að ríkið sé aðeins að ívilna slíkri þjónustu af því að hún kannski snerti mig ekkit alveg þráðbeint. En þetta er þjóðaröryggismál. Og þess vegna svona vona ég að þetta lyftist aðeins upp í umræðinni af því að orkuöryggið er matvæla og orkuöryggi. Það á að vera jafnt eða jafnvel ofar án þess að draga eitthvað úr öllum þeim góðu aðgerðum sem er verið að vinna að í auknu matvælaöryggi á Íslandi. Annað, þetta eru eiginlega bara punktar sem ég er að benda á svona úr umræðinu sem maður hefur lent í undanfarna á því. Mér stundu vera hjá, sveitungum mínum og svona öðrum sem eru að framlega frábæra landbúnaðarvörur, bestu landbúnaðarvörur í heimi að mínum mati, að það er stundu svona værukærð yfir því að þegar kemur að kolefnisspori þá sé þetta þurfi ekkert eitthvað að rekna það mikið að því að við erum að tala íslenska landbúnað versus innfluttan. Og ég meina, olíuskip sem flytur landbúnað er að eyða rosalega miklu. Það er alveg rétt. En hins vegar er það að eyða alveg ofboðslega litlu per flutningseiningu. Það er engin kolefnisvernd í því að vera eyland. Það er ekkert rosalega stórt kolefnisspor af millilandaflutningum með skipi. En eins og sjá á þessari mynd, þá er hins vegar mikil vörn í kolefnisspori gagnvart millilandaflugi á vörum sem gengur í báðar áttir. Ef við verum að framleiða rosalega flotta vöru hér og flytja hana út með flugi, að það safnast á hana mjög mikið kolefnisspor, þó að hér hafa allt verið hreint og fínt og grænt. Bara með sér meðvitaðan það. Þannig að öll matvælaframleiðsla sem hægt er að flytja með skipi, hún raun og veru byggir bara á hvar kolefnissporið er lægst á framleiðslu í landinu. Hafa þetta í huga. Og þið sjáið að margföldustuðullin er rosalegur gagnvart flutningaskipum og flugi. Þannig að flutningur á vörum með mismunandi hætti getur haft alveg gríðarleg áhrif. Og síðan þarf að huga að, ef við tölum bara því að ég er nú úr þeirri sveit sem framleiðir 20% allri mjólk á Íslandi, að þá er það mjög flókið samspil, hvaðan kolefnisspor mjólkur kemur. Og það er þessi fræga iðragerjun sem veldur stærsta kolefnissporinu, sem vonandi er hægt að vinna með breyttri fæðugjöf. Síðan er það raun og veru framleiðslan og meðhöndlun mykju og ég kann kannski meira inn á þetta á eftir, en þarna til dæmis var ég nýverið í Færeyjum, það sem að allir kúabændur í Færeyjum, kannski ekki droslega margir, en þeir nokkrir, þeir flytja alla sína mykju í gasgerastöð og fá hana tilbaka sem miklu öflugri áburð. Mjög einfalt kerfi, þeir koma ekkert að kostnaðinum, heldur bara að leggja til mykjuna og fá betri mykju í staðinn, koma ekkert öðruvísi að þessu rekstri, mjög einfalt módel. Og þetta dregur rosalega úr umhverfisáhrifum kúabúskapar í Færeyjum og setur dýrmæta orku í þeirra olíudrifna orkukerfi sem virkilega munar En þetta verður að passa, ég veit ekki svo hvað aðrir þættir hafa, en hvað ef þessi hluti veldur því að mjólkurlíturinn í Færeyjum
kannski með lægra kolefnisspor en mjólkurlíter á Austurlandi. Síðan fluttur kannski með Norrænu til Íslands. Myndi einhver vilja kaupa færeyska mjólk, sem eiginlega þá ekki hægt, en ef hún með lægra kolefnisspor, hvað þá? Þannig að fólk verður að vera meðvitað þennan þátt og rífa sig í gang að redda þessu. Vegna þess að það er til, ég sá nú ekki fyrir Ísland hvað kolefnisspor íslensku mjólkur auðlindarinnar, en það er rosalega munur, ég sjá þetta nú kannski ekki þessar litla tölur, en það er 4-faldur munur á, hvernig má orða þetta, vondri mjólk og góðri mjólk. Þannig eru nýsjálfvirðingar að monta sig af sínu lága kolefnisspori, sem kemur líklega til af grasfóðrun og metan umsýslu. Þannig að ef þetta verður eitthvað issue, þá verður líka mjólkinni okkar að vera samkeppnishæf, því að neytendur fara að gera auknar kröfur að lækka kolefnisspor sitt þegar þau vilja mjólk út á morgunkorni eða í kaffið. Aðeins svona að verkefni sem við höfum komið að, sem að snúa raunur að matvælavinnslu og er á hinum endanum, sem að gleymi stundum, þú veist, hvað verður það sem við borðum ekki, en er samt tengt matvælaframleiðslunni. Hérna höfum við dæmigerðan svona feril eins og var hjá okkur fyrir norðan, þegar þú fékkst þér gómsætt nautahamborgara með íslenskum frönskum kartöflum á veitingastað. Þá var það þannig að þú fékkst þér að borða hann, náðu kannski ekki að klára og síðan var þessu þetta bara hent í fráveitunni, steikingarolíunni sem eftir var og afgöngunum í holu á Blönduósi. Kerfi sem allir sættu sig við. Þetta er þetta svokallaða gegnumstreymi kerfi sem er alveg ótrúlegt að mannkynið hafi einhvern veginn ekki átt að segja á að getur ekki gengið á plánetu sem er kúla, lokuð kúla. Að vera með gegnumstreymiskerfi þar sem þú tekur auðæfi og neytir og urðar, að það sé eitthvað sem getur bara gengið til eilífðar. Það þarf engan snilling til þess að átta sig að það gæti haft vandræði að ferma sér. Og við skoðum bara 2 verkefni sem fórum í fyrir norðan fyrir nokkrum árum. Til þess að snúa raun og veru af þessu, þá fórum við að hætta að setja þetta í holu, setja þetta í affallið, að hella olíunni niður og fórum að safna henni, bæði á heimilum og veitingastöðum. Reistum verksmiðju, litla, sem framleiðir lífdísel sem notað í sjávarútveg og hefur reyndar verið prófað víða eins og í Grímsey og fleiri stöðum og er í malbiksframleiðslu og alls konar þáttum. Við höfum líka verið með mjög öfluga og þessi reykingar eru svona spökulegri að fara að byrja á akkurat núna, hafa Norðlendingar gert í 15 ár á nokkurra vandræða, að í staðinn fyrir að urða þennan lífræna úrgang, þá er honum safnað í verksmiðju sem framleiðir hágæða áburð sem fer aftur inn í hringrásarkerfið í landgræðslu og landbúnaði eða bara í garðinn heima. Hvort er nú skynsamlegra? Gegnumstreymi eða svona? Því hér erum við að skapa störf, 20 mínútur eftir. Þetta skapar störf, verðmæti úr sömu auðlindum. Og þetta er það sem við verðum að sjá að við verðum líka að klára hinn endan. Verkefnin, svo ég klára þetta nú, eru fyrir dæmigerðan landbúnað, eru nefnilega meira en kannski bara sjálft bændabýlið. Því að svo þarf að flytja vöruna í úrvinnslufyrirtæki, frá úrvinnslutæki, í verslun og í urðun eða eitthvað betra, í verslanir. Og hér eru ótrúlega mörg áhugaverð skemmtileg verkefni framöndan. Við erum að tala orkuskipti í landbúnaði,
sem eru svona fara dett inn sem tilraunaverkefni fyrst og svo sem bara alvöru viðskipti, vonandi sem allra fyrst. Hér þarf ýmislegt að gera, huga að fóðrun, þar sem við minnkum yðragerðin, huga að skilvirkari áburðargjöf, huga að vinnslu á betri mykju úr mykju og síðan þarf líka að huga orkuskiptunum í flutningi í úrvinnslusvæðin. Hér njótum við þess að þurfum ekki orkuskipti í sjálfri úrvinnslunni, en við þurfum betri nýtni og fjölnýtingu, eitthvað sem við séum til dæmis MS gera mjög vel núna, að fullnýta það sem fer þarna inn. Við þurfum orkuskipti í flutningum og þetta er komið en ekki komið, sem pirrar mig svolítið. Það er svona eins og að gleymi stundum að það eru komnir flutningabílar sem ganga ekki á jarðefnaeldsneyti, en við sjáum þau í allt og litlu mæli. Við þurfum orkuskipti í úrgangsflutningunum og að þetta fara á réttan stað þar sem þetta skapar einhver aukaverðmæti, frekar en uppfylling í holu. Við þurfum betri nýtni og fjölnýtingu í verslunum sjálfum, þar sem afföll verða minni og við náum að selja mest af þeim vörum sem þangað fara inn. Og svo bara í lokin erum við í þessari einstöku aðstæðu að við getum verið ofboðslega öflug í mótvægisaðgerðum, sem getur flýtt því að gera kolefnisspor þessar afurða meðan við gerum það minna, að þá er hægt að mæta því á meðan og samhliða og gera þetta að kolefnishlutlausum landbúnaði, þó að ég halda áfram að vinna að minnka alltaf kolefnissporið. Þetta þarf að gera einhverju almennu verkfæri sem allir landeigendur byrja strax á og eru ekkert hikandi við, hvort sem það er landgræðsla, landbætur eða skógrækt eða hvað það er. Og svo endilega, loka glærunni, þá er þetta metanfloti okkar á Akureyri og við bíðum eftir frekari metanvinnslu sem á að koma frá matvælaframleiðendum að hluta. Við erum þarna að nota gamlan haug, svo ég segi stundum, gamlar kótulettur sem að forfeður okkar urðuðu Glerárdal, er núna að keyra meðal annars bílinn minn og strætó á Akureyri. En bara ef það er 30 sekúndur, þessi mynd er svo góð að því að hún segir svo margt. Hérna er metanvinnsla og uppi er, sjáið rauðan tank sem er gömlu orkuskiptin í hituveitunni, það sem við hendum út olíu þar. Þið sjáið dalinn þarna, það rennur niður vatn sem við ákveðum að virkja fyrir nýju orkuskiptin, því það er framleitt núna í smá virkjun, Glerárvirkjun í bænum sem er nóg raforka fyrir alla bíla, fólksbíla á Akureyri. Og svo sjáum við mótvægisaðgerðina þarna að því að fyrir 30 árum það voru engin tré á þessu svæði. Á einni einfaldri mynd er allur verkefnaflokkurinn settur saman á mjög einfaldan hátt. Takk fyrir. Heyrðu, takk fyrir frábært erindi, Sigurður Ingi. Þú fórst aðeins fram með mér fyrirgefum þig það og við förum bara aðeins fram í kaffitíman og eftir í staðinn, við förum ekki að taka næsta manni. Þannig að við höldum bara áfram. Mér langar samt áður en ég kynni næsta mann til leiks að ítreka að slæt og fyrirspurnakerfið á líka við fólk sem er hér í sal. Það er einhver misskilningur þar, þannig að allir setja inn sínar fyrirspurnir þar og muna að setja nafn fyrirlesarans á undan fyrirspurninni. Heyrðu, næsta dagskrá er erindi sem heitir Hvert verður hlutverk Íslands og norðurslóða í matvælaframleiðslu í ljósi loftslagsbreytinga og aukinnar þarfar á matvælum. Ari Trausti Guðmundsson, fyrrverandi alþingismaður, gjörðu svo vel. Já, komið öll sæl og blessuð og gott að vera með ykkur eftir eitthvað 2 ára bið eitthvað líka. Á meðan ég satt á þingi þá var ég bæði utanríkismálanefnd og umhverfis- og samgöngunefnd og ég var líka formaður þingmannanefndar, íslensku þingmannanefndar norðurslóða. Þannig að ég hef komið að þessu sem að maðurinn fyrir norðan setti mig fyrir, eins og ég noti hans orð.
og ætla að ræða semst matvælaframleiðslu á norðurslóðum og okkar hlutverk svo sem í því að einhverju leyti. Og við höfum ákveðna sérstöðu að mörgu leyti, bæði Íslendingar og norðurslóðabúar þegar kemur að umhverfi okkar og þið þekkið það mæta vel og það margbúið að ræða það ýmsu samhengi. Ramminn, hann í sjálfu sér býsna víður en hann setur okkur líka alls konar skorður. Það bara ein jörð sem við vitum og með samfélögum eins og við þekkjum þau. Og það sem að skiptir hér máli, sjáu þið hér að mínu mati listað upp, það eru sem sagt þetta valta jafnvægi á milli náttúrunýti og náttúruverndar. Það mjög hröð mannfjölgaþróun og borgarþróun í leiðinni sem að kannski að mörgu leyti ekki svo heppilegasta. Við lifum á hlýskeiði sem að mun enda og hugsanlega koma nýtt jökulskeið og þetta mannkyns sögutími blómstrunar. Matvælaþörfin hún tvöfaldast á næstu áratugum og við höfum kröfu matvælaöryggi á heimsvísu og hér innanlands. Þurfum að reiða okkur á innanlandsframleiðslu. Það ákveðin alþjóðavæðing í gangi sem bæði jákvæð og neikvæð og einokunarþróun sem hefur gert það að verkum að stór fyrirtæki eru orðin gríðarstór og mikil auðæfi á fárra hendum, misskipting auðs og það ófriður og stríð víða í heiminum. Tæknibyltingin hröð, fjórða iðnbyltingin hafin og orkuþörf eykst afar hratt. Þetta rammi sem ekki auðvelt að starfa innan en það ekkert annað í boði. Á norðurslóðum lifa rúmlega 4 milljónir manna og 10% eru frumbyggjar og þið sjáu hér hvernig þetta kemur út og það eru 71 málgrúpa eða frumbyggjagrúpur, við förum eftir tungumálum og þeir eru 400.000 og eina landi sem ekki hefur frumbyggja í þessum skilningi jú Ísland eins og þið vitið þó að við getum auðvitað kallað okkur frumbyggja við þessa nátt en þið vitið hvað ég á við. Og aðstæður eru í framhaldi af rammanum. Við vitum ekki hvort við erum ein eða ekki og hvort sem svo værið ekki að þá berum við mikla ábyrgð á veröldinni eða heiminum eða alheiminum, mannlífi og svo framvegis. Og landrými og landnytjar skipta verulegu máli. Höfin jú 2/3 jarðar, þannig að fæðuval getur aldrei verið annað en sambland bæði af dýranytjum og fæðu sem tekin úr jurtaríkinu. Það ekki hægt að einskorða fæðu við annað hvort og við þurfum að hafa bæði og í þessu tilviki og auðvitað nýta hafið mun betur en verið hefur. En þó þannig að við getum ekki mikið auki við fiskveiðar í sjálfu sér en nytjað höfin og ýmsan annan máta og auðvitað fiskinn miklu betur en við gerum og stöðva rányrkju þar sem þess þarf. Svo búið að raska stóra kolefnisingnum, það þessum náttúrulega og svo lítill kolefnisingur sem meira tengdur mannlífinu sjálfu og honum hefur líka verið raskað. Við getum kallað það jákvæða þróuna því að það hefur þýtt það að iðnbyltingin varð og svo framvegis. En miðað við steinöld þá búið að raska þessum báðum kolefnishringjum svo munar. Og við getum kallað þessa loftslagsþróun sem Halldór sýndi okkur, þessa hægu kólnun, hefur auðvitað verið raskað, þannig að það hröð hlýnun í gangi sem ég þarf ekki að fara út í. Hagnaðardrifin megin framleiðsla án nægrar umhverfisvitundar. Ég vil halda þessu fram að hún hefur fyrst og fremst verið byggð á hagnaði og hagvexti sem kannski ekki einfaldasta leiðin til þess eða réttasta leiðin til þess að meta atvinnuþróun og sjálfsþurftarbúskap víðar ríkjandi ennþá og hann getur stundum gengið mjög nærri náttúrunni. En hvað það? Það ný hugsun og það gamalt máltækin segir neyðin kennir naktri konu að spinna og það það sem
að mörguleiti að gerast núna í heiminum að vaxandi álag af völdum hlýnunar og afleiðingar þeirra að bókstaflega neyða okkur til þess að aðhafast. Og jafnvel þeir sem eru með mesta efasemdir á loftslagsþróunina og orsakir hennar, þeir jafnvel þurfa að horfast í augu við það að grípa til aðgerða. Þannig að kannski þessi hraða þróun, við getum kallað það niður á við, hún hefur þau áhrif að æ fleiri taka höndum saman í mótvægisaðgerðum og öðru slíku. Og það eru ný viðhorf, það eru grænar úrlausnir, það vaxandi fylgi við hvers konar umhverfisstefnu. Við ræðum orðið sjálfbærni og sjálfbærni þýðir, þið vitið, það eru þrír grunnar undir sjálfbærni. Það sérst náttúran sjálf eða náttúruverndin, það hagræni þátturinn og það samfélagslegu þáttur og það eru þolmörk. Það eru þolmörk á því hvað við getum tekið við mörgum túristum á Íslandi til dæmis, bara svo ég nefni eitthvað dæmi. Og það búið að lögfesta að við skulum færa okkur í átt að hringrásarhagkerfi sem svolítið annað en þetta hreina hagnaðardrifna gamaldags kerfi sem ég kalla svo, sem hefur verið við lýði. Við þurfum að stunda minni losun á gróðurhúsalofttegundum hvers kyns og auka kolefnisbindingu bæði til lands og sjávar. Það líka hægt að binda kolefni í sjónum með meðvituðum aðgerðum, þó náttúran gerir það við vísu líka. Við leggjum mikla áherslu á vísindi og fræði og fræðslu eins og hér og við höfum þessa raforku okkar sem í stórum dráttum græn og eru núna að stefna að fullum orkuskiptum 2040 sem þýðir það að það verður að fasa út yfir 1 milljón tonnum af olíu og bensíni. Það ekkert smáræði. Það annað sem að ég hef talað fyrir á vissan hátt. Það það sem ég kalla afmiðjun. Það að segja að minnka samþjöppunarhraðan í samfélögum, færa ótal tækifæri nær fólki í nærsamfélagið og við skulum bara nefna verslunarhætti. Þið vitið hvernig þeir eru, eintómar stórar keðjur sem sjá okkur fyrir matvælum nánast og þetta orðið mjög samþjappað. Það loftslaginu trúlega í hag að auka þessa afmiðjun og færa þessa þjónustu í minni einingar, opna markaði nær fólkinu. Og þá hvarf myndin, ég veit ekki að hverju. Ég gerði ekki neitt, en sjáum hvað gerist. Svona, gott, og ekkert gerist heldur. Svona. Og það síðasta sem ég nefni hérna, það þessi yfirlýsing að fjölskyldubú í landbúnaði séu grunneiningar margra samfélaga og það á vissulega við Ísland. Og hér hefur líka orðið til skemmtileg hugsun, hún ekkert nýbundin við Ísland en það eru auðlindagarðar. Bæði hér á Hellisheiðinu og Reykjanesi, svo ég nefni eitthvað, það eru vísir að því á Akureyri. Þannig að við skulum faðma að okkur svona skilaboð bæði smáar einingar og stórar þar sem við á. Þá skulum við snúa okkur að náttúru norðurslóða. Norðurslóðarnar eru ákaflega mikilvægar. Þetta eru að sumu leyti lungujarðar, þau eru víðar en á stóru skógasvæðunum. Það út af miklum gróðri sem í raun og veru þó að það sé mikið lággróður en ekki eingöngu á norðurslóðum. Og það hvíti varnarskjöldurinn sem við nefnum svo, það að segja hafísinn og ísinn sem á norðurslóðum sem þið vitið jú að endurvarp varma eða varmanám dökkra hluta miklu meira heldur en varmanám hvítra hluta og eftir því sem að hafístekjan minnkar þeim mun erfiðara fyrir okkur að verjast þessari hlýnun sem staðreynd.
Á norðurslóðum eru ríkar auðlindir, bæði lifandi og dauðar, og ég ætla að halda því fram að lífríki sé harðgert. Ég er ekki einn þeirra sem alltaf að tala um viðkvæmu náttúru norðurslóða. Hún það sumstaðar, en í heild sinni lífríkið og náttúran mjög harðgerð. Það bara staðreynd vegna þess að hún það. Og það allt sem að sýnir okkur það í kringum okkur í sjálfu sér. Nú, jöklar, sífreri, hafís, það hröð hópun, ferskvatnsforðinn gríðarlega mikill og það hefur verið bundið kolefni í sífrera á norðurslóðum sem að núna að þiðna. Þannig að metanlosun veruleg og það eru þegar hafnar gróðurfarsbreytingar, við sjáum það hér á Íslandi og dýrastofnar flytjast til, hvort sem það skötusölurinn fyrir norðan eða nýjir fuglar sem koma hér inn, ný skordýr sem koma hér inn og það líka hætta á að sumar dýrategundar á norðurslóðum geti orðið aldauða með hlýnuninni. Og ég ætla bara að minna svo á það að 5% spendýra á jörðinni eru villdýr, 95% maðurinn og húsdýr hans, bara svo að það sé sagt. Þá skulum við vinda okkur að samvinnu og markmiði. Þið sjáu hér að sjálfbær matvælaframleiðsla, fiskveiðar, fiskeldi, kornrækt, ylrækt, dýraveiðar, dýraeldi, sjávargróður, smátur í sjó, áburðarframleiðsla, blátt hagkerfi og nýsköpun og svo alþjóðlega samvinna sem á norðurslóðum. Þið þekkið kannski ekki allar þessar skammstafanir en þarna Evrópusambandið, þarna þingmannanefnd norðurslóða, þarna norðurskautsráðið og hringborð norðurslóða og svo framvegis. Allt þetta er styrkur og miðað því markmiði að alþjóðleg samvinna og nýjar tegundur og hagkerfi breyti miklu varðandi framvinduna og það þá mikilvægt að hvert ríki móti sér grunnstefnu og það höfum við gert. Norðurslóðastefna til nýsamþykkt á Alþingi og nú verið að vinna að aðgerðaráætlun samkvæmt þeirri norðurslóðastefnu. Og þegar kemur þá að verkefnunum, þá hef ég listað hér upp þar sem að mér finnst skipta máli, efla nýsköpunar og matarvísindasamstarf, styrkja samstarf á háskóla og starfsmenntun á norðurslóðum, skiptast á heimsóknum matvælaframleiðanda, halda sameiginlegar matvælaráðstefnur, efla samstarf vegna orkuskipta, taka upp samstarf vegna geymslu matvæla sem mjög mikilvægt atriði, auka útflutning á milli landa á norðurslóðum og sækja í smiðju frumbyggja sem nokkuð sem hægt að gera í mun meiri mæli, bæði með því að láta frundur eða búa þannig hnútana að frumbyggjar geti framkvæmt, tekið þátt í rannsóknum og eins að við getum sótt fróðleiki þeirra smiðju hvernig þeir umgangast náttúruna. Og þá komið að Íslandi. Ég nota þetta latínska hér, pass pro toto, það að segja hluti fyrir heild. Við getum bara notað Ísland sem ímynd norðurslóða, þó að löndin séu að mörgu leyti ólík. Hér lista ég upp þar sem að búið að fara hér yfir á undan, hækkun meðal áshita, breytingar á gróðurfari, ræktarland hér á Íslandi jú verulegt, hvernig sem á það litið. Aukin úrkoma kemur að hluta til góða en ekki allstaðar. Það fremur hagstætt verð á vel grænni orku hér á Íslandi miðað við mörg önnur lönd og sjálfbær lífrænn landbúnaður mögulegur, sjávarútvegur og fiskeldi sömuleiðis. Það hægt að auka landeldi, það hægt að bæta sjálfbærni í íslensk landbúnaður og hefur verið gert og hreinleiki sjávar góður en sjórinn súrnar þessar mundir. Og þá að verkefnum, hvað getum við hér gert? Það að nýta lög sjávarútveg, fiskeldi, hringrásarhagkerfi, matvælasjóð og fleiri, ég nefni þetta sem dæmi. Það að nýta stefnumótun orku og orkuskipti, bendi á 135 sína stöðuskýrslu sem nýkomin út og á erindi við ykkur flest. Ég vil meina efla menntun, bæta Garðyrkjuskóla ríkisins, bæta fiskveiðiskólann og svo framvegis, efla menntun, lækka orkuverð til matvælaframleiðslu, efla klassasamstarf,
þétta lánaumhverfið eða létta og flýta orkuskiptum, bæta samgöngur, miða við margföldun útflutnings á fisk og mjólkurvörum. Ég er einn af þeim sem lít svo á að við getum gert það og tala nú ekki grænmeti og sérvöru úr nýsköpun og ýta undir þessa afmiðun hér á landi sem annars staðar og framleiða lífrænan áburð. Þannig að sjáið að þessi verkefni hérna, þau eru ærin en öll tæk og öll möguleg og byggja það á samvinnu ólíkra hagsmunasamtaka, ólíkra atvinnugreina, ólíkra ráðuneyta og sveitarstjórna og hvað við getum talað upp hér og dæmin eru lýsandi. Ég hendi hér upp ýmsu sem að ég þekki sjálfur bara af því að ég var tíma búið til sjónvarpsþætti nýsköpun og fleira á Íslandi. Við sjáum að þetta allt saman fyrirtæki eða aðgerðir sem að hérna bera við þess vitni að við erum á fullri ferð í þessu. Og þá hvert gætum við náð? Og hér hef ég gullita þar sem að ég tel mikilvægt sem Ísland hluti af norðurslóðum, vera til fyrirmyndar og vera aflögufært út á við til heimsins, sjálfbært samfélag, vel dreifbýlt, legg á það áherslu. Ég náttúrulega var þingmaður dreifbýlis og tala máli dreifbýlis og að við séum jafnréttisland sem við erum orðin býsna þekkt fyrir en með hringrásarhagkerfi sem við erum ekki þekkt fyrir ennþá en gætum orðið það. Svo þetta eru hér nokkur markmið sem ég tel að við ættum að stefna að. Og þó ekkert fyrir hann gefið. Hvað ef meðalhitastig jarðar hækkar 2 til 4 gráður á eldinni? Ef höfin halda áfram að súrna og kalkberandi lífverur fara að lenda í vandræðum allt í kringum okkur, ófriður eykst, styrjöldum fjölgar og það því miður dæmin sanna það. Erfiðar náttúruhamfarir verða á Íslandi, 9 Skaftárneldar, risastórt Heklugos, risastórt gos í Bárðarbungu og svo framvegis. Kapitalískt hagkerfi riðast harkalega á heimsvísu, bara vegna ytri aðstæðu eða vegna þess að mönnum finnst það ekki nægilega gott. Og síðan þessi stóra spurning til allra hérna inni, hvaða siðfræði og hvaða pólitík gagnast best. Þetta er stór spurning nákvæmlega það vegna þess að við erum gerendur og það eru við sem höfum pólitíkina og við sem mótum pólitíkina og höfum einhverja siðfræði. Það ekki hvítabirnir eða selir sem hafa það uppi á norðurslóðum, þannig að þetta í okkar höndum í sjálfu sér. Og þá til minnis á veraldarvísu, það eru þessi lykil atriði og ég tek það fram að þegar ég var að tala Úkraínu eða talaði ekki Úkraínu öllu heldur, að þá það auðvitað þau spurningamerki sem við stöndum frammi fyrir, svörtu pétrarnir í kapalnum eða í spílunum. Við höfum ekki hugmynd hvaða áhrif þessi styrjöld, þessi innrás mun hafa á okkur, hagkerfi heimsins, friðinn í heiminum og svo framvegis. Þannig að ég hef ekki tekið það inn í þennan fyrirlestur yfir höfuð. En þetta eru þau minnisatriði sem að ég myndi vilja að þið færu með ykkur hingað, sjálfbærnin, hringrásarhagkerfið, jafnrétti kynjanna, ábyrgt frelsi, samheldni og samstarf og friður að sjálfsögðu og næg og góð matvæli og húsaskjól sem eru grunnþarfir sérhverra mannveru. Þannig að mín skilaboð í einni setningu sem ég átti að leggja fram eru þessi: norðurslóðir eiga að vera og verða lykilsvæði í matvælaframleiðslu á heimsvísu, geta verið það, auðvitað kannski ekki á við Asíu eða hagfelldustu slóðir í heiminum, en engu að síður miðað við auðlindir, miðað við íbúafjölda, miðað við þá pólitík sem hefur ríkt að minnsta kosti í hluta af norðurslóðum, að þá gætu norðurslóðir verið ákaflega mikilvægar og Ísland þar í töluvert stóru hlutverki. Þannig að ég þakka áheyrnina og tækifæri fyrir að vera hér.
Já, takk fyrir þetta, Trausti, mjög áhugavert eins og allt sem að hér hefur komið. Nú tökum við kaffihlé samkvæmt til 14:55 samkvæmt dagskránni. Þá ætlum við að hefja hér á mínútunni. Ég ætla að biðja ykkur að vera öll komin í salinn þá. En kaffihlé, gjörðu svo vel. Jæja, góðir ráðstefnugestir. Það var nú fínt að fá kaffið og kökuna. Næst einmitt maturinn, framtíðin og við, og það Thelma Ósk Þórhallsdóttir sem menntaskólanemi við Menntaskólann á Akureyri og í ungmennaráði Akureyrarbæjar, held ég fari rétt með.
Telma, gjör svo vel. Já, góðan daginn. Ég vil byrja að þakka ykkur fyrir að fá mig og sem öllum sem hafa komið upp hérna í pontu og talað. Þetta er búið að vera frábært og bara geggjað fróðlegt í heildina. En ég ætla að byrja að segja ykkur aðeins um mig. Ég heiti sem sagt Helma Ósk Þórðarsdóttir. Ég er 17 ára nemandi á öðru ári á Raungrein og tæknibraut við Menntaskólann á Akureyri. Mín helst áhugamál eru handbolti, tækni og stjórnmál en ég æfi og keppi með 3. og meistaraflokki kvenna hjá K.O. Þór í handbolta. Og eins og kom fram þá starfa ég sem ungmennaráðsfulltrúi hjá Ungmennaráði Akureyrarbæjar en síðan er ég einnig áheyrnarfulltrúi þeirra hjá bænum í fræðslu- og lýðheilsuráði. En líkt og þið flestöll vitið þá hefur verið gríðarleg þróun átt sér stað í matvælaiðnaðinum. Og ég ræddi þetta mitt við föður minn þegar ég var að undirbúa mig fyrir þetta erindi. Hann er bara 49 ára. En hann sagði mér einmitt að hann mundi eftir því þegar kíví kom fyrst til landsins. Og þegar hann smakkaði pítsu í fyrsta skipti þegar hann var 6 ára á Spáni. Því pítsa og hambúrgarar komu greinilega ekki til landsins fyrir hann var jafngamall og ég. Og þetta er allt hversdagslegir hluti fyrir mér. Það er sjálfsagt að ég geti farið út í búð og keypt mig kíví eða farið inn á Dominos appið og fengið mig pítsu á þriðjudagstilboði. Eða bara komið heim og viti menn, pabbi er búinn að grilla burger. En þetta var ekki alltaf svoleiðis. Og hlutirnir í dag er ennþá að þróast og breytast. Sem dæmi er asísk matagerð að koma sterkt inn á íslenskan matvælamarkað, til dæmis eins og Korean barbecue sem ég vissi ekki að vera hlutur fyrir svona 2 árum. Og samúð segjum við með aukið úrval af vörum. Við erum að fá að sjá fleiri útgáfu sem fyrirtæki að gera meira en við erum líka að sjá einmitt fjölbreytni í matnum sem við erum að geta keypt okkur og úrval. Og síðan auðvitað er það breytt matvæli og ég viðurkennileg þetta hljóma geggjað skeri og mér finnst það líka hljóma alveg smá skuggalegt fyrst og það eru margir sem eru hræddir við þetta. En þetta er náttúrulega, þetta eykur gæðin og þetta eykur möguleikana því að það sem við getum framleitt mun meira og tryggjum því gott fæðuöryggi. Og þetta er eitthvað sem ég held við þurfum að tala eins meira í hinu almenna samtalaði, eins og ég sagði. Það eru margir sem eru smá smeyki við þetta þegar þú heyrir erfðabreytt matvæli. Það hljómar ekkert eitthvað mjög svona heilsusamlegt, sem það er endar í rauninni, þetta er mjög heilsusamlegt og bara mjög gott fyrir okkur. En af hverju er það að hlusta á mig tala? Ég er engin sérfræðingur, ég er bara ég er krakki frá Akureyri sem er að koma inn að tala við ykkur. Það er bara af hverju við hlusta á unga fólkið. Það er bara af því að við höfum aðra upplifun en þið, svona eldra fólkið. Það er alveg mikið ungu fólkið í salnum, en samt sem áður þá var ykkar upplifun og ykkar uppeldi og ykkar lífsreynsla af ykkar til bara fyrstu unglingsárunum, hún er svo allt öðruvísi en mín var. Ég ólst upp með bara síman í hendinni og iPadin í henni og það er einmitt það sem flestir eru að alast upp núna. En akkurat út af þessu þá höfum við aðra sýn á heiminn. Þegar þið voru yngri þá var talið að fljúgandi bílar yrðu normið í dag. Ég veit ekki um ykkur en ég hef séð bara fá að jafnvel enga fljúgandi bíl upp á síðkastið. En þess vegna höfum við aðra drauma og væntingar til lífsins og þar á meðal matvæliiðnaðarins. Og það er bara, við höfum aðra sýn á lífið og því er svo mikilvægt að draga þetta saman svo við getum sagt frá okkar þörfum og þannig miðlað að bara heilbrigðara og betra samfélagi almennt. En ræðum þessar væntingar og drauma aðeins betur. Eins og komum það fram áðan þá nefndi einhver að vantaði aukið gagnsæi og ég er svo algjörlega sammála því. Það vantar aukið gagnsæi á milli neytenda og framleiðenda. Ég var á fyrirlestri í skólanum daginn og það var umhverfislæknir sem kom og talaði við okkur og hún sagði okkur frá öllu því hættulega sem var í okkur daglega umhverfi. Allt sem gæti mögulega drepið okkur þegar koma matvælum, snyrtivörum og umbúðum. Og ég kenni alveg við krakkarnir hlógum dálítið aðeins eftir á. Okkur fannst þetta vera smá ýkt en hún kom samt með góða punkta og maður hugsaði einmitt af hverju er ekki aukið samtal á milli, af hverju er ekki aukið gagnsæi? Af því að ég veit að ég er ekki að lesa smáatriðið aftan á pakningunum þótt ég kannski ætti að gera það og ég veit að mín kynslóð er ekki að gera það og það eru fæstir að gera það. Eða líka skiptir ykkur máli ef ég myndi gera það, af því að ég skil hvort er ekkert í efnunum sem er aftan á. Ég veit ekki hvað áhrif það hafa á líkamann minn, ég veit ekki hvað kokteil áhrif getur mögulega orðið með öðrum efnum.
En á sama tíma vantar okkur auki úrval og þá er ég ekki alltaf að tala auki úrval að ég geti valið allar þessar mismunandi bragðtegundir orkustykkjum og orkudrykkjum og jógúrtum. Heldur bara auki úrval til dæmis í hollari og sneggri matvælum. Sem íþróttamaður þá er náttúrulega næring mjög mikilvæg fyrir mig og ég er oft á 2 æfingum sem kannski enda í 3,5 tíma. Og þá er geggja mikilvægt að ég geti fengið góða næringu og þar til dæmis kemur þessi draumur næring og töfluformi og ég veit þetta mjög umdeilt í bara samfélaginu almennt út af öllum þessum meðrunatöflum og öllu sem kom og töfratöflum sem átt að laga allt hvað var næringu en virkuðu síðan ekkert og kom í ljós og gerði meiri skaða heldur en eitthvað betra. En ég vona samt að þessi hugmynd verði ekki gleymd. Hún er smá klikkuð en hún er samt ekki nægilega klikkuð fyrir þetta samfélagi sem við lifum í og þetta gæti alveg verið möguleiki og ég veit að ég myndi sjálf nýta mér þetta. Því að ef ég gæti frekar haft fulla næringu þá myndi það breyta allir leiknum og frammistöðun minni sem ég gæti haft í skóla og í íþróttum. En þetta er líka staðan, ég vil tala stöðu barna bara í samfélaginu almennt í dag. Og ég er nefnilega mjög þakklátt fyrir mér að þetta búið hingað að ég bara núna í október, þetta var rétt fyrir áður en þessi ráðstefna átti upprunalega að vera, þá var þessi ráðstefna velferð barna, vísindi og velferð barna. Það var ekki eitt einasta barn sem talaði á þessari ráðstefnu. Hún sagði ekki frá sínum áhyggjum, hvað var að ganga vel og hvað var að ganga illa. Það var ekki eins og barnanna til að hlusta. Og samkvæmt þessum tölum sem eru á Hagstofu, þá er þetta fjöldi barna og ungmenna í hverjum árgangi, þannig að sirka 4.500 bara 13 til 18 ára. Þannig að þetta er gríðarlega stór hagsmunahópur og þess vegna er svo mikilvægt að við séum hluti af umræðinni eins og ég er hérna í dag. Því að á sama tíma hefur verið sýnt fram á að þegar ungt fólk er með í ákvarðanatöku og í umræðinni, þá skilar það oft gríðarlega góðum árangri. Einmitt þessum í jafningjafræðslu. Við náum mikið betur til unga fólksins sem mun síðan taka við, af ykkur eldra fólkinu sem er núna. Eins og bara Greta Thunberg. Hún gjörbreytti heimsmyndinni og gjörbreytti bardaganum sem á sér stað núna í dag. Og sýndi þessi árangur sem hún fékk var mun meiri en allar þær endurvinnslu og loftslagsfræðslu sem ég fékk í grunnskóla. Þetta var bara kannski mánuður sem eins og þegar hún var geggja mikið í fréttunum. Og sama tíma samt og að unga fólki tekið meiri umræðina þá verðum við líka að passa að allar raddir heyrist jafnt. Því þetta er jafnvægi. Því að ég oft með það að ég get ekki til dæmis sagt álit, hagsmuni og annað sem er til dæmis fyrir ykkur eldra fólkið og þið geta ekki sagt mitt. Þess vegna verður þetta jafnvægi að ríkja því framtíðin er farvegur og þetta er farvegur sem við þurfum að ganga saman í sameiningu þegar við erum að fara að sjá gríðarlega breytingar á sviði tæknis og þó líka matvæla og svo er auðvitað náttúrulega líka hlýnun jarðar sem er bara eitt af stærstu vandamálum okkar tíma og minna kynslóðar. Takk fyrir mig. Kærar þakkir, Telma Ósk, fyrir þitt innlegg. Ég er svo hjartanlega sammála þér. Við eigum að hlusta á unga fólkið, vegna þess að unga fólkið er framtíðin. Og við getum ekki síður lært af unga fólkinu, við sem eldri erum og svo öfugt. Það er bara akkurat þannig. Heyrðu, en við höldum áfram og næstur er Friðrik Björnsson, sérfræðingur í neysluhegðun og markaðsrannsóknum hjá Gallup. Og hann ætlar að fjalla hér þarfir og neyslubreytingar á matvælamarkaði. Gjörðu svo vel. Svona, þetta er nú við. Nú erum við komin í eitthvað hérna. Sæl öllsömmul, gaman að vera með ykkur hérna í lífræna heiminum og gaman líka bara að þakka Telmu fyrir þetta kröftuga erindi frá unga fólkinu. Mér finnst mjög gaman að að fá að heyra í svona kannski aðeins öðruvísi hópi heldur en við eldra fólkið erum.
Bara svona rétt til að kynna mig og það sem við hjá Gallup gerum að við fyrst og fremst við spyrjum spurningar og það við spyrjum hvað fólk að gera, hvað það hefur gert og hvað ætlar að gera, hvers vegna og hvaða skoðanir og viðhorf það hefur til alls konar fyrirbæra. Og það mjög mikilvægt af því að með því að taka slíka og skilja hvað fólk að gera, ætlar að gera og hvers vegna að þá getum við hannað inngrip sem hentar hverjum hóp og við getum breytt hegðun hópana. Einfalt dæmi þá til dæmis að umhverfis- og loftslagsmál sem eru mörgum hér hugleikin að við getum fengið fram sömu hegðunarbreytingu hjá tveimur einstaklingum með því að segja öðrum þeirra að þú ættir að kaupa þessa vöru til þess að bjarga umhverfinu en þessum hinnum segja að kaupa sömu vöru til af því að það hollara fyrir hann sjálfan. Og þess vegna mjög mikilvægt einmitt að skilja hvað neytendur að gera og þaðan kemur oft rótin af eftirspurninni sem knýr fram stórar breytingar. Jafnvel þótt að einn neytandi kannski hafi lítið málið að segja en þegar við söfnum saman að þá kraftur í málinu. En já, ég ætla að segja bara frá nokkrum áhugurum tölum sem og frá rannsóknum Gallup, líka aðeins frá erlendur rannsóknum og svo svolítið bara svona mínum hugsunum framtíðina út frá þessum niðurstöðum. Síðast þegar ég talaði matvæli á svona opinberu vettvangi var fyrir COVID og það var á svona tímapunkti þar sem að ég upplifði að allir væri að verða vegan og rosa mikið tala vegan og vinir mínum voru að vera vegan og hugsa að vera vegan og pæli hvernig að vera vegan og af hverju og þess vegna fannst mér svo fyndið að þegar við komumst að því á þeim tímapunkti að það var bara 1% þjóðarinnar vegan sem var algjörlega á skjön með mína persónulegu upplifun. En það alls konar ástæður fyrir því að svona upplifun manns sjálfs endurspeglar kannski ekki alveg heiminn eins og hann í alvöru og ein af ástæðunum getur til dæmis verið að ég umgengst kannski fólk sem endurspeglar ekki alla 300.000 íbúin á Íslandi og kannski fjölmiðla umfjöllun eða þeir miðlar sem ég skoða ekki endurspegla hegðun eða viðhorf allra Íslendinga en önnur ástæða til dæmis að viðhorfsbreyting á sér oft stað á undan hegðunarbreytingu þannig að stundum byrjum við að tala hluti og þá verður viðhorfsbreyting og hegðunarbreytingin verður kannski svolítið eftir á og þess vegna finnst mér gaman að koma með uppfæra tölu í dag og þannig að ég get sagt ykkur að í dag hlutfall Íslendinga sem vegan reyndar ennþá 1% sko. En ein ástæðan fyrir því að manni finnst þessi taleiknin ekki endurspegla eigin upplifun að vegan mataræði það að ganga að forðast eða sniðganga dýraafurðir í mataræðinu sínu það má kannski skipta því svolítið upp í stig eða þrep eða hópa og vegan eða grænkerar það í rauninni kröfuharðasti hópur og ef ég skipti þessum svona dýraafurða forðunar kvarða upp í nokkur svona hópa á einn af mínum viðfrægu bútasaumsglærum þar sem ímyndum okkur að glæran eru allir Íslendingar að þá eru grænkerarnir það bil svona margir, 1% og það fólk sem neytir engra dýraafurða. Svo erum við með grænmetisætur sem borða ekkert með andlit en borða aðrar dýraafurðir svo sem egg eða mjólkurvörur, hunang. Svo erum við með sæætur eða enska hugtakið pescatarians sem borða dýraafurðir úr sjó en ekki af landi og svo ég farin að uppskroppa með góð og gild íslensk hugtök og breyti mér í nýjarðasmið smávegis fyrir daginn í dag. Þá erum við með kjúlætur, ennsta orðið þarna pollotarian en það fólk sem borðar hvítt kjöt en ekki rautt og þær eru fleiri heldur en sæætur, grænmetisætur og grænkerar alveg til samans. Og svo var ég ennþá villtar í nýjarðasmiðinni og svo erum við hóp sem ég kalla letivegan. Betra orð væri mögulega hendivegan eða sveigvegan, á ensku heitir þetta flexitarian og þetta fólk sem forðast að borða kjöt að einhverju leyti og það fer þá eftir persónulegu viðmiðum hvers og eins. Fyrir einhvern getur það verið ég borða bara rjúpur á jólunum, fyrir annan getur það verið ég kaupi mér ekki kjöt en ef það fyrir fram að mig í matabóði eða í vinnunni þá borða ég það bara og það getur verið eitthvað allt annað fyrir einhvern annan. En þetta hópur sem stærri heldur en kjúlætunar, sæætunar, grænmetisætunar og grænkerarnar til samans. En þrátt fyrir það að þá staðreyndin sú að langflestir á Íslandi eru ennþá alætur sem eru ekki með virkum hætti að reyna að forðast dýraafurðir í sínu mataræði. Og það svo áhugavert og skemmtilegt við þetta vegan hugtak einmitt að 14% Íslendinga 18 ára eldri eru líklegri, almennt sé líklegri til að kaupa matvöru ef hún merkt vegan. Og sú prósentutala parast ágætlega við stærðina á þessum svona dýraafurðar forðunarhópum sem við vorum að ræða hérna rétt áðan.
En 26% Íslendinga segja ég er ólíklegri til að kaupa vöru ef hún er merkt vegan. Og þá er eins gott að vita hvaða markhópi maður er að þjóna. Þannig að ef að við erum með vöruflokk eða vörumerki sem nær til svona yngra fólks, að þá eru meiri líkur en minni á að við séum að auka líkurnar á eða gefa fólki allan viðbótar ástæðu til að kaupa vörun okkar. En þegar við förum hérna í eldri hópana, að þá eru einfallega fleiri sem segja það er ólíklegra í kaupi vöruna heldur en þeir sem segja það er líklegra í kaupi vöruna. Í þessu samhengi er kannski áhugavert að nefna að það hafa fleiri Íslendingar heldur en 14% keypt vöru af því hún er vegan. Sumir af því að þeir voru að kaupa fyrir aðra, aðrir af því að þeir fylgdu vegan mataræði eða einhvers konar dýraafurðaforðunar mataræði áður en eru hættir, og það gefur henni góða innsýn líka að spyrja bara hvers vegna fólk kaupir vegan merkta vörur. Og mér finnst rosalega áhugavert þarna að það sem er í efsta sæti er umhverfisvernd. Þrátt fyrir að svona rótin í vegan hreyfingunni er í rauninni dýravelferðarsjónarmið. En í fyrsta sætinu er samt algengasta ástæðan þess að velja vegan vöru umhverfissjónarmið. Og hollustu sjónarmið er þarna þægilega í sætinu með 3 á topplistan. Já, og þetta fékk mig svolítið til að hugsa að þrátt fyrir að ég þykist viss en tek fram að ég er sérfræðingur í að vita hvað fólk er að hugsa og af hverju það er að gera það sem það er að gera og hvað er að gera, en ekki í næringarfræði eða umhverfisfræði með öðru. En ég þykist vita að ef ég vel vegan möguleika er ég almennt að velja eitthvað sem er betra fyrir umhverfið og líka hollara og betra fyrir sjálf mig. En það eru væntanlega undantekningar þar á, og það eru til dýrafurðir sem eru matvæli, sem eru vegan, sem eru kannski í, ég veit ekki, snakk eða sælgæti, sem að verður kannski seint hampað sem einhverjum hollustu vöru. Og þá fór ég að hugsa, eru neytendur kannski stundum að svona of einfalda svona skilaboð á matvælum, bara almennt séð, ekki bara varðandi vegan, heldur bara ýmislegt annað. Og í því samhengi langaði mig til að segja ykkur stuttlega frá rannsókn sem að ég varð hluti af í samstarfi við Matís árið 2014 að ég held. Þá vorum við að skoða áhrif þess að skráargatsmerkja matvörur. Og niðurstöður sýndu að ef við settum skráargatið á matvöru, þarna var skráargatið mjög nýtt á Íslandi, bara nýkomið, búið að vera í 1 ár í mesta lagi og þekkingin örugglega miklu minni en hún er í dag. En við komumst að því að sannarlega þegar við skráargatsmerktum matvöru, að þá var fólk miklu líklegra til að segja að matvaran verður mjög holl og það var bara hárrétt hjá þeim, frábært. En á sama tíma var fólk miklu líklegra til að segja að telja matvöruna vera náttúrulega eða natural, þrátt fyrir að merkið þýði það í rauninni ekki. Og við vorum með nokkrar tilgátur og vorum að skoða geislabaugsáhrif og alls konar pælingar hvernig geti staðið á þessu. Flestar tilgátunar voru hraktar og það stóð eiginlega bara ein eftir, og það var að fólk sá bara eitthvað grænt, nýtt merki og hugsaði grænt, umhverfisvænt, lífrænt, náttúrulegt, geggjað, beint í körfuna. Og þá er kannski einhver með tilhneiging til að segja, Friðrik minn, neytendur ákveða bara ekkert hvað eitthvað merki þýðir bara upp á sitt einsdæmi án þess að fá upplýsingar eða rannsaka það til hlítar. Og við því segi ég, kíkjum aðeins á niðurstöður úr bandarískri rannsókn sem er svona eye tracking study, sem fer þannig fram að við fáum fólk til þess að versla, bara eins og venjulega í matvöruverslun, nema það er með það sem að ég leyfi mér hér að kalla ofurgleiru, sem geta fylgst með því á hvað fólk er að horfa inn í búðinni. Svo eru gögnin greind, sérst myndband í rauninni, og talið, hversu miklum tíma er fólk að eyða í að horfa á hvað? Og það kom ýmislegt mjög áhugavert í ljós. Til dæmis í 67% tilvika að þá yrðir fólk ekki á samkeppnisvörur. Það gengur beint að sínu vörumerki, sinni vöru, sinni pakningu, beint onni í körfuna og heldur áfram. Pælir ekkert í því sem er í hillunni, semst við hliðina á eða fyrir ofan eða neðan. En jafnvel þegar fólk var aðeins að skoða vöru úrvalið, að þá bentu gögnin til þess að mat neytenda væri ansi stutt og mögulega yfirborðskennd. Til að mynda var meðaljónan í búðinni það bil 12 sekundur að skoða umbúðir, lesa heit á vörumerki, skoða fígúrurnar á pakkanum, bara skoða svona hönnun á pakningunni án þess að það væri einhver svona fræðileg þekkingaröflun vöruna í gangi. Að jafnaði voru 4 sekundum eitt í að skoða verðmiða
og kannski eftir því hvort að fólk var bæði að skoða einingaverð eða kílóverð eða bæði og eftir því hvað fólk gott í stærðfræði eða fljótt að lesa, ímynda mér að þetta sé svona nægilegu tími til þess að lesa 1 til 3 verðmiða. Og að jafnaði var 2 sekúndum eytt í að skoða næringarupplýsingar og það samtala úr svona hollustumerkingum framan á pakningunum og innihaldslýsingunni aftan á vörunni. Þannig að, já, gögnin báru með sér að við værum ekkert endilega að eyða rosalega miklum tíma inn í búðinni til þess að kynnast vörunum. Og þá get einhver sagt, já en Friðrik, það af því að neytendur eru svo upplýstir vörunar áður en þær koma í búðina. Og við því myndi ég segja, tja, hérna eru gögn frá Gallup síðan í fyrra á Íslandi. Og við sáum að í hverri viku að þá kaupir það bil 3/3 Íslendinga matvöru sem þeir hafa ekki keypt áður. Og matvælamarkaðurinn á fleygi ferð. Í Nielsen-gagnagrunninum held ég að séu hátt í 1000 vörunúmer ný í hverju mánuði. Og það fullt af nýjungum, nýjum umbúðum og alls konar, bara allt á fleygi ferð. Og við erum að mörg að kaupa matvörur sem við höfum ekki keypt áður. En þrátt fyrir það, að þá það þannig í 2 af hverjum 3 tilvikum þegar einstaklingur kaupir eitthvað í fyrsta skipti matvöru, þá kannast hann ekkert við að hafa séð auglýsingu eða fengið neinar upplýsingur matvöruna áður en að kaupir hana, þannig að hann samt að sjá hana í fyrsta skipti. Ég samt ekki halda því fram að við neytendur séum bara uppvakningar sem gerum bara hluti af engri ástæðu og bregðumst ekki við nýjum vörum eða nýjum upplýsingum. Og mjög skýrt dæmi nýjar aðstæður sem að neytendur breyttust við þetta hérna. Þegar þessi mætti á svæðið þá fóru skrýtnir hlutir að gerast. Við fórum að hamstra dósamat og alls konar þurrvörur og klósettpappír eins og það var að fara að bjarga mannslífum. En svona út frá sölutölum og svona sem ég hef séð að þá get ég ekki séð að svona það hafi orðið mikil breyting vegna COVID á því hvaða vöru við erum að velja okkur. En ég held að stærsta breytingin varðandi mat hafi verið bara varðandi matvöruverslun á netinu. Og ég svona ætla að leyfa mér að alhæfa að við höfum fengið svona spark svona nokkur ár fram í framtíðina þar, hvað varðar reynslu okkar af matvöruverslun á netinu. Fyrir COVID þá höfðu 80% Íslendinga prófað að versla matvöru á netinu á síðustliðnum 12 mánuðum. Þetta var hlutfall komið upp í 36% árið 2021 í fyrra. Og ekki nóg með það að þá voru fleiri búin að prófa heldur voru stærri hluti af þeim sem framkvæmdu þessa hegðun allan einu sinni orðnir svona reyndari kaupendur. Þeir voru að kaupa oftar en einu sinni, oftar en 2. Við vorum líka að fylgjast með því samt á meðan þessu stóðu öll saman hvort að fólk sæði fyrir sér að halda áfram að versla á netinu eða hvort fólk sagði að þetta væri nú bara svona COVID ástand og þetta ætlaði bara að vera í búðinni þegar þetta væri allt saman búið. Og það var alltaf 20% af mig minnir sem sagði ég held nú að ég færi bara í búðina þegar þetta er búið loksins. Þannig að það örugglega einhver hluti af þessari 36% súlu sem að fara að heltast úr lestinni en á móti að þá örugglega náttúrulega aukning í netverslun og matvörumarkaði eins og öllum öðrum. Þannig að ég vænti þess allavega að sjá þessa tölu bara hækka á komandi árum. Og það finnst mér mjög spennandi tilhugsun af því að erlendar rannsóknir sýna að við verslum öðruvísi á netinu. Sumt svolítið kannski augljóst. Til dæmis að við kaupum meira í einu. Og ég hef alveg staðið mig persónulega að því að vera að setja eitthvað svona misnauðsynlegt til viðbótar í körfuna til þess að spara mér sendingagjaldið. En annað ekki kannski jafn augljóst, allavega fyrir mitt leyti. Til dæmis að við kaupum minna sælgæti á netinu. Og þar einhver svona sálfræði í gangi, þar sem að ef tíminn frá því að við pöntum þangað til við fáum matinn, þegar hann lengist, að þá byrjum við meira að hugsa með rökrétta heilanum sem fær okkur til að fara í ræktina, skúra á gólfin, flokka sorpið og borða hallar. En þegar við erum að labba í gegnum búðina og getum orðið eigandi uppáhald súkkulaðistykkisins okkar bara á innan við mínútum eftir að við ákveðum að setja í körfuna og getum jafnvel borðað það bara í bílnum, að þá gráðu í heilin kannski frekara verki sem fellur í freistingar. Og til viðbótar að þá það kannski almenn svona uppsetning á matvöruverslunum á netinu sem veldur því að þá vöruframboðið í rauninni svona flokkað og það eru síur og það hægt að stimpla inn leitororð kannski og þá þurfum við ekki að sjá allar þessar vörur sem að við sjáum þegar við löbbum í gegnum búðina og þá erum við óleiklegri til þess að sjá uppáhaldssúkkulaðið okkar í nammirekkanum sem yfirleitt síðast í rekkin áður en við förum á kassan. Á svipuðum nótum að þá þessi uppsetning almenna á netverslunum þess eðlis að við minnkum fjölbreytni af því að við sjáum færri vörur sem að við ætluðum ekki að kaupa og þess vegna föllum við frekar kannski í þann farveg að kaupa alltaf það sama ef við erum að kaupa á netinu og sumar netverslanir meira sem með svona sama og síðast möguleika þar sem ég get panta mína vísitölu körfu bara með einu klikki og það ekki einu svona líta á eina einustu vöru
Ég fæ bara standard Friðrikspakkan heimsendan. Og það svolítið áhugavert og ég velti þeirri spurningu upp hvort það verði þá erfiðar að ná árangri með nýjar vörur ef þegar fleiri versla á netinu og færri sjá vöruna mína bara út í búð. Og að lokum að þá veljum ódýrari vörur og á netinu. Og það svona þegar maður leiðir hugan að því, þá það kannski ekki skrítið. Þar sem að, ef við tökum þessa vöru, sem þetta ekki matvara en það sama við. Milt þvottaefni sem hefur marga kost að bera og þeir útskýra það ágætlega á þessari pakningu. Við erum með 3-4 línur að texta sem segir að það engin ofnæmisvaldandi efni og við erum með merkingar, svansvottun og bara fullt af góðum upplýsingum á pakningunni. En það sem gerist þegar hún fer inn í netverslun að þessi glæsilega pakning hún breytist bara í einhverja örfáa pixla á skjánum og þrátt fyrir mína ágætlega heilbrigðu sjón mér algjörlega fyrirmunað að sjá öll þessi ágætu skilaboð sem á umbúðunum og við sáum áðan að það mikilvægastu samskiptin okkar til þess að miðla vörukostum til neytenda bara pakningin sjálf af því að 2/3 þeir kannast ekkert við að hafa ekki upplýsingar vöruna áður en þeir kaupa eitthvað í fyrsta skiptið. En eina sem heldur sér ágætlega, stærðarlega séð, hlutfallslega, verðmiðinn. Hann að stækka í rauninni í hlutfalli við vöruna, en allt hitt að minnka. Og mér finnst mjög áhugavert þarna að huga því hvernig þetta þróast hér á Íslandi. Af því við sjáum að neytendur, þeir vilja til að mynda kaupa íslenskar vörur. Og það bæði vilji og greiðsluvilji, ekki ótakmarkaður, en hann til staðar. Og neytendur vilja kaupa umhverfisvænt og þeir vilja kaupa hollt og ekki endalaus greiðsluvilji fyrir það en greiðsluviljin til staðar og ef að við presentum afsakið íslenskuna ef að við sýnum matvælinn þannig að við erum að draga verðmiðann fram að þá erum við kannski að draga fram þátt sem að íslenskir matvælaframleiðendur eiga kannski erfiðara með að uppfylla þegar þeir eru í samkeppni við einhverja risa sem ná ótrúlegri stærðarhagkvæmni út í heimi. Á meðan þessi þættir sem að íslenska vörur kannski bera oftar sem kannski umhverfisvænt eða hollt eða einmitt íslenskt fólk hefur bara tilhneigingu til þess að vilja kaupa íslenska vörur bara af því að þær eru íslenskar til að styðja efnahagslífið og ýmislegt þá eru þær kannski aðeins að detta aftur í skugga og mér finnst svolítið spennandi að huga til þess að kannski bara góður samstarfsgrundvöllur til þess að hafa einhverja einfalda upplýsingaveitu inn á netverslunum þar sem við getum dregið þetta fram með einhverjum einföldum logóum eða einhverju kerfi þar sem við hjálpum fólki að finna vöruna sem eru vegan eða vöruna sem eru umhverfisvænar eða vöruna sem eru íslenskar eða hvaða kosti sem vörunar hafa og það eru vörur sem að fólk hefur áhuga á og vill borga fyrir. Og það var svo sem það sem að ég vildi koma hér á framfæri í dag. Þannig að hugsununar sem mig langaði svolítið að skilja eftir með ykkur var í fyrsta lagi að við höfum bara augnablik með neytendum. Að þeir eru að ákveða sig á bara sárafáum sekúndum hvort þeir ætla að kaupa vöru A eða B. Þannig að það eins gott að við nýtum tíman vel til þess að koma okkar skilaboðum framfæri og þessi aukning í netverslun sem að ég þykist vissum að við munum sjá áfram á næstu árum að hún mun færa nýjar áskoranir. Færri neytendur gætu séð vörun okkar í búðinni og sem getur gert okkur erfiðara fyrir að koma nýjum vörum á framfæri. Pakningin minnkar þannig að það kannski erfiðara að koma vörukostunum okkar á framfæri við neytenduna og meiri áhersla mögulega á lág verð ef að það þátturinn sem ráðandi á því sem við sjáum á litla skjánum á símanum okkar. En annars segi ég bara takk fyrir mig. Takk fyrir þetta. Næst mataræði og lýðheilsa, ráðleggingar embættis landlæknis mataræði og hvernig þeir koma til með að þróast í framtíðinni og það Hólmfríður Þorgeirsdóttir, verkefnisstjóri næringar hjá embætti landlæknis sem ætlar að leiða okkur í þann sannleikann. Gjörðu svo vel. Megi klappa fyrir mig. Já, komið í sæl og ánægilegt að fá að vera með ykkur hér í dag. Hvað, virkar þetta ekki? Er ekki page down?
svona. Þessi, já. Já, sem sagt, opinberar ráðleggingar matræði fyrir fullorðna og börn frá 2 ára aldri voru síðast birtar árið 2015. Þær byggja miklu leyti á norrænu næringarráðleggingum sem voru kynntar í október en einnig á könnunum á matræði Íslendinga. Ráðleggingarnar eru ætlaðar heilbrigðu fólki með það að markmiði að efla heilsu. Fólk með sjúkdóma eða aðra kvilla sem gætu haft aðrar þarfir gætu haft aðrar þarfir og eldra fólk sem borðar lítið, já það getur haft sérst aðrar þarfir. Aðrir velja eða geta ekki borðað samkvæmt ráðleggingum og það eru til aðra leiðir fyrir þá einstaklinga. Það voru yfir 100 sérfræðingar sem komu að endurskoðun norrænu næringarráðleggingana sem kom út árið 2013. Þeir yfirfóru vísindagreinar á kerfisbundinn hátt fyrir þau næringarefni eða svið næringarfræðinar þar sem staða þekkingar var talin hafa aukist verulega á þeim tíma sem liðin var frá síðustu ráðleggingum. Það var farið við 1000 vísindagreinar sem tengdust viðkomandi efni og byggja ráðleggingarnar einungis á þeim greinum sem uppfylltu strangar gæðakröfur sem ákvarðaðar voru fyrirfram. Það voru viðhöfð gagnsæ vinnubrögð og sérfræðingar með hagsmunatengsl voru útilokaðir. Það þurfti að rökstuðja ástæðu þess að greinar voru útilokaðar og rökstuðningurinn var birtur. Og hér sjáum við ferlið við endurskoðunina þarna til hægri og myndin af íslensku sérfræðingunum sem tóku þátt í vinnslu ráðleggingana og ég átti sæti í stýrihópi. Helstu breytingar frá fyrri ráðleggingu voru þær að það var meiri áhersla en áður á mataræðið í heild sinni og á fæðu úr jurtaríkinu sem trefjarík frá náttúrunnar hendi. Til dæmis á grænmeti, ávexti, heilkorna vörur, baunir, linsu, hnetur og fræ, en aftur á móti að takmarka neyslu á mikið unnum vörum sem innihalda oft mikið af mettari fitu, sykri og salti. Til dæmis gosdrykki, sælgæti, keks, kökur, snakk, skyndibita og unnar kjötvörur. Það var áhersla á gæði, fitu og kolvetna fyrir hverri magn. Til dæmis voru mörkin fyrir heildarfitu rýmkuð. Það skiptir semst meira máli úr hverju við fáum þessar næringarefni en heildarmagnið. Það var meiri áhersla á umhverfið en áður. En með því að ef ráðleggingunum fylgt þá það jákvætt fyrir umhverfið þar sem að aukin neysla á jurtaafurðum og minni neysla dýraafurða hjálpar til við að takmarka losun gróðurhúsalofttegunda. Og einnig var áhersla á að skipuleggja innkaup og eldamennsku og þannig draga úr matarsóun. Það semst búið að færa þekkingu á þörf á næringarefnum yfir í einfaldar ráðleggingar. Með því að fylgja ráðleggingunum með mataræði sem hægt að gera á margvíslegan hátt, ég vil taka það fram, auðveldara að tryggja að líkaminn fái þau næringarefni sem hann þarf á að halda og stuðla að góðri heilsu og velja. Þannig má minnka líkur á ýmsum langvinnum sjúkdómum, til dæmis hjarta- og æðasjúkdómum, ýmsum tegundum krabbameina og sykursýkja tegund 2. Samkvæmt Global Burden of Disease Profile fyrir Ísland þá mataræði einn af stærstu einstöku áhættuþáttum fyrir sjúkdómabyrði hér á landi. Það skiptir semst mestu máli að fæðuvalið sé næringaríkt og fjölbreytt, magnið hæfilegt og regla á máltíðum. Með það að leiðarljósi hægt að njóta þess að borða allan mat af og til í hóflegu magni og engin ástæða til að útiloka einstakar fæðutegundir. Ef við förum aðeins yfir ráðleggingarnar í hnotskurn, þá mælt með því að borða 5 skammta af grænmeti og ávöxtum á dag eða minnst 500 grömm samtals. Safi telst ekki með í 5 á dag, en það ekki þar með sagt að sé ekki í lagi að drekka ávextasafa af og til í hóflegu magni. Velja gjarnan gróft grænmeti eins og til dæmis rótagrænmeti, spergilkál, hvítkál og blómkál og líka aðra tegundir eins og tómata, salat, agúrku og papriku og fleiri tegundir. Það semst fjölbreytni sem skiptir máli og velja mismunandi liti. Heilkorn minnst 2 á dag, æskilegt að velja brauð og aðrar matvörur úr heilkorni og nota til dæmis bygg, havra, heilkorna mjöl, heilhveiti, pasta og hýðishrísgrjón í staðinn fyrir fínunnar vörur. Fiskur 2 til 3 sinnum í viku, það mælt með því að eina fiskmáltíðunum sé feitur. Í fiski eru ýmis næringarefni sem eru í fáum öðrum matvælum en sjávarfangi, til dæmis langar omega-3 fitusýrur,
jóð, selen og svo í feitum fiski þá líka D-vitamin. Kjöt í hófi velja lítið unnið magurt kjöt, takmarkar neyslu á rauðu kjöti við 500 grömm á viku og takmarkar sérstaklega neyslu á unnum kjötvörum. En mikil neysla á þessum fæðutegundum getur aukið líkur á ristilkrabbameini. Það ráðlagt að velja sem oftast fituminni og hreinar eða lítið sykraðar mjólkurvörur án sætuefna. Hæfilegt magn 2 skammtar eða 500 grömm á dag og ostu getur komið í stað mjólkur að hluta til og samsvarar þá 25 grömm af osti, 250 grömmum af mjólkurvörum. Það mælt með mýkri og hollari fitu. Feitur fiskur, lýsi, jurtaoljur, netur, fræ og lárperur eru góðar uppsprettur hollrar fitu. Minna salt velja lítið unnið matvæli, enda eru mikið unnið matvæli yfirleitt saltrík. 70% af saltinu í okkar fæðu kemur úr unnum matvælum sem við berum heim úr verslunum. Takmarka notkun á salti einnig við matargerð og nota önnur krydd í staðinn, til dæmis jurtakrydd. Svo það minni viðbættur sykur, drekka vatn við þorsta, drekka lítið eða ekkert af gosi og salatdrykkjum og gæta hófs í neyslu á salgæti, kökum, keksi og ís. Og svo það eina vítamini sem í fæðutengdri ráðleggingu, það D-vitamin og mælt með að taka sem fæðubótarefni, annaðhvort lýsi, D-vitamintöflur eða D-vitaminúða. Og svo vatn besti svaladrykkurinn. Það sem að niðurstöður landskönnunar á mataræði voru birtar í síðasta mánuði langar mig að kynna fyrir ykkur hvernig mataræði samræmist ráðleggingunum. Embætti landlæknis og rannsóknastofu í næringarfræði við Heilbrigðisvísindasvið Háskóla Íslands sáu sameiginlega framkvæmd og úrvinnslu könnunarinnar. Úrtakið var 2000 manna slembiúrtak, 18 til 80 ára þjóðskrá og eingöngu var haft samband við þá 1545 einstaklingar sem voru með skráð símanúmer og heimilisfang þar sem að könnunin fór fram í gegnum síma. Alls tóku 822 einstaklingar þátt. Könnunin fór fram frá september 2019 til ágúst 2021. Aðferðin var endurtekið sólarhrings upprifjun á neyslu þar sem að þáttakendur rifjuðu upp allt sem þeir borðuðu og drukku sólarhringinn áður en könnunin fór fram, ásamt því að svara spurningum tíðni neyslu ákveðinna fæðutegunda eða fæðuflokka. Og hér sjáum við, sem sagt, í miðjudálkinum hversu margir fylgja ráðleggingunum og svo hver þróunin var frá síðustu könnun sem fram fór árið 2010 til 2011. Grænmetisneysla stendur í stað og ávextaneysla minnkar og það eru 2% sem fylgja ráðleggingunum 500 grömm af grænmeti eða ávöxtum á dag. Heilkorn minnst tvisvar á dag, 27% fylgja þeirri ráðleggingu og trefjaefnaneysla minnkar. Fiskur 2 til 3 í viku, það eru 34% sem fylgja þeirri ráðleggingu en fiskneysla stóð í stað frá síðustu könnun og sérstaklega lítil í yngsta aldurshópi kvenna sem mjög bagalegt þar sem að í fiski eru næringarefni sem eru mikilvæg fyrir þann aldurshóp. Mjólkurneysla minnkar, ostneysla eykst og það eru 32% sem fylgja ráðleggingunum 500 grömm á dag. Neysla á rauðu kjöti minnkar, 40% borða minna en 500 grömm af rauðu kjöti á viku. Hlutfall mettaðrar fitu eykst og það eru 2% sem eru með, þar sem orkuneyslan 10% eða minni úr mettaðri fitu. Saltneysla stendur í stað, 31% fylgja ráðleggingunni 6 grömm eða minna á dag og neysla á D-vitamini hefur aukist og það er tæplega helmingur sem fær ráðlegan dagskammt af D-vitamini. Hlutfall orku úr viðbættum sykri minnkar, aðalega vegna minni neyslu á sykruðum gos- og svaladrykkjum og það eru 80% sem fá minna en 10% orkunar úr viðbættum sykri. Það hlutfall lægra í yngsta aldurshópnum eða 66% en það eru vísbendingar að neysla á viðbættu sykri sé vanmetin. Við sáum það til dæmis þegar við skoðum fæðuframboðið að framboð á salgæti var 3 sinnum meira en neyslan úr könnuninni sagði til um. Þannig að það eru vísbendingar í þá átt og það er líka þekkt að fólk dregur úr að segja frá neyslu á salgæti og gosdrykkjum og svona óæskilegri fæðutegundum. Þá aftur að öðru, það hefur mikið gerst síðan að norrænu næringarráðleggingarnar voru birtar árið 2013.
Það mun meiri áhersla á sjálfbært mataræði. Parísarsáttmáli var undirritaður 2015, heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna sömuleiðis, Solutions Menu, ráðleggingar Norrænu ráðherranefndarinnar sjálfbærni í matvælastefnu voru birtar 2018, Eat Lancet skýrslan sjálfbært hollt mataræði var birt í janúar 2019 og fer ég nánar í hana hér á eftir. Stockholm Resilience Center gaf út skýrslu hvernig Norðurlöndin í stakk búin til að takast á við bæði niðurstöður Eat Lancet skýrslunnar og heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna. Samtöl Nordic Food System Transformation voru haldin á öllum Norðurlöndunum á vegum Stockholm Resilience Center og Norrænu ráðherranefndarinnar og svo var birt The Fork to Farm stefna Evrópusambandsins í maí 2020 sanngjörn, holl og umhverfisvæn matvælakerfi. Þannig að það allt í þessa áttina. Ef við lítum aðeins betur á Eat Lancet greinina sem var birt í Lancet í janúar 2019, þá hún eftir alþjóðlegan vísindahóp sem samanstóð af 37 leiðandi vísindamönnum frá 16 löndum. Þeir settu fram vísindaleg gögn og útreikninga sem sýna hvernig þjóðir heims geta tekist á við aðkallandi vandamál tengt fæðuframboði og mataræði. Markmiðið að það sé nægur matur fyrir 10 milljarða jarðarbúa árið 2050 og að matvælaframleiðsla skilji eftir sig minna kolefnisspor. Færri glími við langvinna sjúkdóma sem tengist mataræði og að fækkun verði á ótímabærum dauðsföllum. Þetta svona það sem við köllum flexitarian mataræði og hann sagði okkur frá hérna áðan í erindinu áðan. Það sem sagt byggist aðalega á jurtafæði en líka dýraafurðir. Við sjáum hérna á diskinu hér til hliðar að blái geirinn eru mjólkurvörur og rauði geirinn kjöt, þannig að við sjáum að dýraafurðir afskaplega lítill hluti af þessum diski. En það sveigjanleiki í ráðleggingunum og til dæmis þá getur fiskur verið alveg á bilinu 0 til 100 grömm á dag og mjólkurvörur frá 0 og upp í 500 grömm á dag. Þannig að það mikill sveigjanleiki. Hvert svæði þarf síðan að aðlaga þetta að sínum aðstæðum, þannig að þetta ekkert sem að allir geta tekið upp óbreytt. Ef við skoðum þetta aðeins til samanburðar við íslensku ráðleggingarnar og niðurstöður úr landskönnun á mataræði, að þá bláu súlan hvernig íslensku ráðleggingarnar eru, rauða þetta flexitarian mataræði og græna hvernig mataræðið hér. En þarna við bara með miðjupunktinn, ekki sveigjanleikann í flexitarian. Og þá sjáum við að við þurfum að draga neyslu á rauðu kjöti, fiskurinn í góðum málum, en við þurfum að bæta verulega í varðandi ávexti og grænmeti og heilkornavörur. Mjólkin, það vantar hér inni í mjólkurtöluna hjá okkur ostinn, þannig að þessi súla myndi vera talsvert mikið hærri ef við myndum hafa umreiknað hann yfir í mjólk. Jurtaoljur þarf að bæta við og viðbættir sykurinn. Þarna miðað við 10% orkunnar og viðbættum sykri, en samkvæmt Alþjóðaheilbrigðismálastofnuninni og Matvælaöryggistofnun Evrópu þá vísbendingar að það sé mun æskilegra að takmarka þetta enn meira og Matvælaöryggistofnun Evrópu segir takmarka sykur, viðbættan sykur eins og kostur Íslendingar, það hefur líka verið áhersla hér á sjálfbærni og eins og kom fram hér fyrir í dag að þá var matvælastefna fyrir Ísland samþykkt í lok árs 2020 og þar eins og við sjáum hér á myndinni umhverfi og loftslag ásamt lýðheilsu í brennidepli og atvinnuhættir og neytendur einnig. Ein af aðgerðunum sem fylgdu stefnunni, aðgerð 22, að ráðleggingar embættis landlæknis mataræði taki í auknum mæli mið af sjálfbæru mataræði auk hollustu. Það var síðan samþykkt innkaupastefna matvæla fyrir ríkisaðila 2019 og fyrsta markmið hennar að efla áherslu á sjálfbærni og vistvæn skilyrði í innkaupum og umsýslu á matvælum. Og að máltíðir í mötuneytum ríkisaðila uppfylli lýðheilsu markmið og neytendur hafi aðgang að upplýsingum hollustu og uppruna.
Norrænar næringarráðleggingar eru í endurskoðun og verða væntanlega birtar í 2023. Íslenskar ráðleggingar verða síðan endurskoðaðar í kjölfarið og við vitum að það verður aukin áhersla á sjálfbært mataræði auk heilsu. Það er opið ferli við endurskoðun ráðleggingana eins og ég lýsti hér áður, nema þetta er mun umfangsmeira nú en var síðast og það eru 350 sérfræðingar sem taka þátt. Norðmenn fara fyrir vinnunni og er heimasíða fyrir ráðleggingarnar sem þarna leggur í. Hér sjáum við efnin sem að verða birtar ráðleggingar fyrir, næringarefnin, og einnig hvaða matvælaflokkar verða birtar ráðleggingar fyrir. Kaflarnir eru birtir til umsagnar fyrir sérfræðinga og áhugasama. Þannig að, og núna er til dæmis riboflavin til umsagnar og hægt að vera á áskriftarlista til þess að fá upplýsingar hvenær kaflarnir birtast til umsagnar. Nýjar danskar ráðleggingar mataræði, góðar fyrir heilsu og umhverfi, voru birtar í janúar 2021 og þar er mælt með að borða jurtaríkt, fjölbreytt og ekki of mikið. Borða meira af grænmeti og ávöxtum og þeir eru með 600 grömm á dag, 6 daginn segja Danirnir, og þar af vísu er 1 skammtur af ávaxtasafa, getur hann reiknast með, þannig að þetta er bara svona sambærilegt okkar ráðleggingum. Og svo að borða minna kjöt og velja belgjurtir og fisk í staðinn. Þarna er ráðleggingin kjöt komin niður í 350 grömm á viku og takmarkar sérstaklega að segja þér nauta- og lambakjöt og unnar kjötvörur eins og kostur er, til dæmis reykt og saltakjöt. Það eru 100 grömm af belgjurtum á dag. Þetta er að vísu matreitt magn, það er sama, þetta er nú meira en við sáum til dæmis í okkar landskönnun, þar var neyslan mjög lítil á þessar fæðutegundum. Það er mælt með 350 grömmum af fiski á viku og þar af séu 200 grömm feitufiskur. Og svo að borða mat með heilkorni, velja jurtaoljur og magra mjólkurafurðir. Það bil 250 millilítra af mjólk og mjólkurafurðum á dag er talið hæfilegt á jurtafæði og 20 grömm af osti á dag og ef ekki er borðaður ostur að bæta þá við 100 millilítrum af mjólk. Borða minna sætu og söltu og feitu og slökkva þorstan með vatni. Að lokum, það eru fáir sem fylgja opinberum ráðleggingum af mataræði samkvæmt landskönnun. Einungis 2% ná að borða 5 skammta eða 500 grömm af grænmeti og ávöxtum á dag, eins og ráðlagt er. Það væri mikill heilsufarslegur ávinningur af því að auka neyslu á grænmeti, ávöxtum, heilkornavörum, baunum, hnetum og fræjum, semst jurtaafurðum. Nýjar ráðleggingar koma til með að taka meira mið af sjálfbærni en núverandi ráðleggingar. Það væri stórt skref í átt að bæði hollara og sjálfbærara mataræði ef landsmenn færu að borða samkvæmt opinberum ráðleggingum mataræði eins og þær eru settar fram í dag. Takk fyrir. Kærar þakkir fyrir þetta, Hólmfríður. Þetta var áhugavert og gaman að hlusta á. Við fengum öll samviskubiti við kökunni sem við vorum að borða, held ég. Það er í lagi að borða af. Bara í hæfilegu magni. Ég þekki þetta, ég er hjúkrunarfræðingur að mennt, þannig að þetta höfðaði til mín. Ég legg til að nú stöndum við upp bara í svona 2-3 mínútur. Fólk kannski getur bætt á kaffibollan eða fengið sér örlítið vatn. Næsti fyrirlesari hjá okkur er bara á netinu, þannig að við setjum af stað hérna bara myndband eftir þegar fólk er komið í salinn aftur, en bara augnablik aðeins að hreyfa sig.
síðasta erindi hérna á skjánum og hann er hagfræðingur samtaka sveitafélaga á Vesturlandi og kennari við Bifröst og HA og hann talar matvælaframleiðslu og byggðaþróun. Ég ætla að það aðeins að stríða okkur eitthvað hljóðið en við sjáum hvernig þetta fer á stað hérna. Sjá, átti ég bara ít á, nei, var ekki þessi? Góðan dag. Vífill Karlsson heiti ég og ætla að flytja ykkur erindið matvælaframleiðslu og byggðaþróun. Ég ætla að byrja svolítið sögulega. Það má segja að í upphafi þá hafi landið auðvitað verið grundvöllur afkomu landnámsmanna. Það var auðvitað nýtt til ræktunar og á þeim tíma þá auðvitað gengur allt út á að lifa af og að hafa ofan í sig og á. Þá og ekki mikil endilega samskipti endilega. Þó að það hafi reyndar verið meira á landnámstímanum heldur og svo seinna eftir við mistum þessi öflugu og þau öflugu langskip og önnur slík skip sem við höfðum í upphafi. Sjórinn var studdi mjög vel við þennan landbúnað og þessa búskapshætti sem voru hérna þá og þá var þessi vetrarvertíð, hún passaði í rauninni mjög vel við á móti sauðfjárrækt þar sem að þær voru yfirleitt á þeim tíma þar sem minna var að gera í búskap. Þá gátu bændur eða búalið eða einhverjir vinnumenn farið og í ver og sótt sjávarfang, fisk og haft til stuðnings afkomunni heima á bænum. Og þessar vetrarvertíðir voru nú mestar við Faxaflóann og Breiðafjörð og svolítið á Vestfjörðum. Þannig að við sjáum að til dæmis á þessu korti hér sem hefur verið dregið upp að þarna dökkgræna svæðið að það lálendið og við skoðum síðan tilgátumynd sem byggð á Landnámabók hvar menn bjuggu á landinu í kringum árið 900 þá sjáum við að það fylgir nokkuð vel lálendinu þar sem að frjósemi jarðvegsins mest, hún ekki eins mikil hér og græna svæði hér séu auðvitað mikið, þetta auðvitað sandar en svo kannski kemur á móti og það sem styður tilgátunum að sjávarfang hafi frá upphafi byggðar stutt vel við búsetu búsetan hér á Vestfjörðum og svo á Snæfellsnesi þar sem við sjáum að aftur frekar landrýrt til hefðbundins búskap. Þegar að fyrsta manntalið gert 1703 þá var dregin upp sambærileg mynd eða þarf að segja það var dregin upp sambærileg mynd á grundvelli fyrra gagna þá sjáum við það að þetta ósköp svipað nema hvað það orðið heldur þéttara hérna á Suðurlandi en á þessum tíma þá 15% þjóðarinnar búsett á Vestfjörðum, þessu landrýra landi en í dag erum við að tala um innan við 2% og þess má geta að það árið 1703 bjuggu fleiri á Vestfjörðum heldur en búaða núna, talið í hausum. Það athyglisvert hvað byggð þarna sterk á þessum tíma og báðum þessum tímum sem við nefndum hérna á þessum kortum. Þetta frá 900 cirka og þetta frá 1703. Nú, landbúnaður hefur verið helsti bakhjarl þéttbýlisins og helsti bakhjarl þéttbýlisins því þéttbýlið í sjálfu sér alltaf háð mat sveitinni. Einnig önnur hráefni til fatagerðar, bygginga og þess háttar. Hvað svo sem framtíðin ber í skauti sér, þá þetta staðan í dag og hefur verið að borgir og bæir þeir í rauninni eru algjörlega háðir framleiðslunni sem á sér stað í sveitum.
með mat og annað. Þannig að í rauninni hangir þetta mjög þétt saman, þéttbýlið og borgin. Hins vegar eftir að þéttbýlismyndun fer að vaxa töluvert sem talið að hafi verið svona einhverjum marki miðja 19. öld. Við erum með tölur hérna einmitt frá þeim tíma hvernig vinnuaflið skiptist á milli fiskveiða og landbúnaðar. Það til tímaröð frá 1870 og þarna sjáum við að það dregur rosalega hratt úr vægi landbúnaðar að þessu leyti. Hann í upphafi í kringum 80%, fiskveiðarnar í tæpa 10% og svo dregur mjög hratt saman. Fiskveiðarnar fara mest í 25 ár, rúmlega 20%, en hafa síðan með sama hætti og landbúnaðurinn dregist allar götur síðan saman og í dag eru greinarnar hvor sig með cirka 3% af heildarvinnuafli landsmanna. Svo sjáum við, teiknaði ég hérna rauða línu og svo punktu fyrir ferðþjónustuna og sjáum að hún er vaxandi þó lítil sé í samanburði við hvernig hinar greinarnar voru áður. Það má segja að í upphafi þéttbýlismyndunar þá hafi í rauninni flutningskostnaður og í rauninni ráði því svolítið að það borgaði sig að vinna vöruna þar sem að í hana náðist eða sem næst upprunanum getur við sagt, annarkvort ræktarlandi eða fiskimiðum. Og úrvinnslan á vörunni, hún gerði hana síðan fyrirferðarminni eða léttari og þar með voru flutningarnir hagkvæmari. Stundum var þessi skrubbu-vörurnar saman á þennan hátt, alltaf 90%, það til dæmis þekkt í saltfiski að þetta geti verið í kringum 60–70%. Þetta í hvernig afurðin og varðandi frystan fiska þá þetta kannski 50–60%. Þetta orsakaði greiða búsetu allt land, byggða á ræktun, veiðum og úrvinnslu og síðan var hann annarkvort verið þá þurrkuð, söltuð og seinna soðið niður eða fryst og síðan send á markað. Og við sjáum síðan hérna, þetta eru reyndar tölur frá 1911–21, að við sjáum að fækkunin í sveitum eftir sem áður næstum því 50% frá 1911 til dagsins í dag en á móti sjáum við fjölgun í borginni kringum höfuðborgarsvæðið mjög öra og svo hefur verið fjölgun í minni stöðum. Í dag erum við að framleiða þetta í kringum 850 tonna mat á ári sem miklu meira heldur en við þurfum. Því að við erum kannski að neyta sem þjóð í kringum 250 tonna mat á ári, þannig við erum að framleiða heilmikið til útflutnings. Og okkar flutningstekjur eru í rauninni forsenda þess að hér sé rekið nútíma samfélag og það eru auðvitað forsenda allra lítilla galopinna hagkerfa eins og Ísland er. En 80–90% útflutningstekjum Íslands koma af landfrekum, landreiðniðnaði og þar erum við að tala sjávarútveg, ferðaþjónustu og orkufrekan iðnað. Það er alveg augljóst að við myndum aldrei framleiða tækni sem við erum að flytja inn, lyf og annað sem við þurfum til þess að halda upp í samfélagi og bara nútíma þjónustu. Sjávarútvegur, við getum sagt að hann hefur verið að þróast þannig að samkvæmt þessum þyngdarmiðju útreikningum sem sjást hér á kortinu til hægri,
þetta nú kannski ekki nógu greinilegt en það sem þessi mynd sýnir að hún sem sagt þyngdarmiðja úrvinnslugreina í sjávarútvegi að færast nær suðvesturhorninu á meðan að þyngdarmiðja aftur veiðanna að færast frá suðvesturhorninu. Þess vegna má kannski segja að það sem var partur af grundvelli byggða út á landi og tengdist sjávarútvegi sem var úrvinnslan að það svona dregur svolítið úr henni, hægt og bítandi. Nú virðist sko vera mikilvægara að vera sem næst flutningaleiðum landið og út úr landi eins og til dæmis útflutningshöfn og flugvöllin, alþjóðaflugvelli sem eru hérna á suðvesturhorninu. Og svo leiða auðvitað allar flutningsleiðir landið eru allar byggðar með Reykjavík í huga sem flutningamiðstöð. Þar af leiðandi sko verður þessi þáttur sem gekk út á það að létta vöruna að gera hana fyrirferðarminni. Það dregur aðeins úr því vægi og staðsetning hvað snertir hina þættina tvo flutningaleiðirnar landið og úr landi eru orðnar miklu mikilvægari í allri þessari kröfu ferskvöru sérstaklega. Landbúnaður, hann styður mjög vel við ferðaþjónustu sem mjög mikilvæg útflutningsatvinnugrein. Ef við ætlum í rauninni að gera eitthvað annað en að selja mat, einfaldan mat og gistingu, þá lykillinn í gegnum menningu sem til dæmis matartengd upplifun og annað menningartengt. Þar gætum við verið að byggja meira á sérstöðu í matargerð sem tengist á landbúnaðarafurðum, mjólkurafurðum, lambakjöti, eitthvað þess háttar. Og síðan auðvitað ullarvörurnar. Lopapeysan nú til dæmis mjög mikilvæg vara og hefur selst í bílförmum til að mynda. Og síðan auðvitað skiptir mjög miklu máli að sé gisting í boði allt landið, á jaðarsvæðum líka, því að einn stærsti húnahópurinn í ferðaþjónustu auðvitað fólk komið yfir miðjan aldur og það hefur miklu minna ferðaþrek heldur en yngra fólk. Og svo skiptir auðvitað staðarþekking mjög miklu máli, þekking á sögum sem tengjast stöðunum og kennileitum og þess vegna verða þá auðvitað þeir sem búa þarna heppilegir til leiðsagnar ferðamönnum og síðast en ekki síst þá auðvitað öryggi ferðamanna eitthvað sem skiptir verulegu máli og ef eitthvað bjátar á, slys eiga sér stað þá auðvitað skipta mínútur og sekúndur máli. Þeir sem eru fyrstir á vettvang geta gert hluti sem skipta sköpum. Og þá mikilvægt að menn séu búsettir dreift og séu til staðar. Á þennan hátt skiptir landbúnaðurinn miklu máli fyrir okkar mest vaxandi útflutningsatvinnugrein sem ferðaþjónusta. En landbúnaðurinn hann bæði teóretist og í reynd, þá hann á vissan hátt lagskiptur og það hægt að færa rök fyrir því með hlutum eins og áðan, ferðakostnaði og slíkum hlutum. Og ef við skoðum þetta, það nú meira að segja ekkert svo rannsókn á íslenskum aðstæðum sem staðfestir þetta á margan hátt að næst borginni þá erum við með hvítakjötsframleiðsluna, svín og kjúklinga, síðan kemur nautgriparæktinn í mjólkurframleiðslu og stórgripakjöti og fjæst borginni getum við sagt að sé þá sauðfjárbúskap, svona gróft séð. En síðan erum við með garðyrkjuna og hún svona langsterkust á Suðurlandi og ekkert allt og gömul úttekt eða síðan 2017 á landbúnaðinum leiðir í ljós að hann auðvitað stæðstur hérna á Suðurlandi og Norðurlandi eystra. Þetta mælt í tekjum greinanna
En við sjáum að Vestfirðir eru hins vegar ótrúlega stórir og kemur á óvart, en það af því að inn í þessum tölum er fiskeldið. Það tekið út og þá stækka kökurnar allar hinnar verulega mikið og þá sjáum við að Suðurland verður stærra og Norðurland eystra og í rauninni allar. Garðyrkjan hins vegar, hún skiptir miklu máli og skýrsla álíka gömul og hinn staðfest þetta að þar afkoma bara nokkuð góð og í rauninni kom skýrslugerðar höfundi verulega óvart og markaðurinn auðvitað við svona trendin í dag að þá ætti að vera vaxandi markaður fyrir garðyrkjuafurðir, sérstaklega það sem vex ofanjarðar og það má segja að það sé auðveldast fyrir okkur í landbúnaði varðar að gera visst spor þessarar framleiðslu sem grænast og hagfelldast. Hluti í þessara framleiðslu landfrek og önnur ekki. Eftirspurnin erlendis til staðar og þar ekki spurt verð, heldur tilnæmi afurða. Við erum að framleiða og þykir sérstakt, við erum að framleiða grænmeti á hreinu og heilnæmi vatn. Vægi landbúnaðar eftir landshlutum er misjafnt. Við sjáum að það einna minnst á Vesturlandi og Austurlandi, en mest það á Norðurlandi vestra og Suðurlandi þegar landbúnaðurinn skoðaður í heild. Og þarna erum við að skoða í rauninni hversu húkur hann í verðmætasköpun innan hvers landshluta. Við sjáum að landbúnaðurinn á Norðurlandi vestra 8% og Suðurlandi 6%. Og einhver kynna segja að þetta væri lítið og skipti sáralitlu máli. En ef við skoðum hins vegar hvað sjávarútvegur vigtar á þennan hátt í verðmætasköpun fyrir þjóðarbúið, þá það 6,2% og ferðaþjónustan 8,6%. Þetta nefnilega þegar þetta reiknað svona sem hlutfall af vergri landsframleiðslu eins og við reiknum þetta hér, að þá er þjónustan svo fyrirferðarmikil og hún dregur og gerir í rauninni sýnileika þessara mikilvægu útflutningsatvinnugreina svo afskaplega lítið. En þær eru algjörlega nauðsynlega til að halda upp í annarri þjónustu. Og það eru aðrar útflutningsgreinar landshlutanna líka en landbúnaður einmitt útflutningsatvinnugrein þegar horft niður á landshluta og síðan það ekki vera horft niður á landi. Ef við skoðum síðan, tökum fleiri dæmi og tökum sveitarfélög en ekki landshluta, þá sjáum við til dæmis að þar Kaldrananeshreppur, sjávarútvegur langstæðstur í Kaldrananeshhreppi og Tálknafjarðarhreppi eða 60% af heildar verðmætasköpun á þennan hátt sem reiknað var hér á undan. Við sjáum tölurnar hérna til hægri, þær eru í rauninni sætisraðir. Þar Vesturbyggð 5. í röðinni hvað var það mikilvægi sjávarútvegs. Reykjavík í 40. sæti af, ég man ekki hvort þetta voru 69 sveitarfélög þarna 2021, fækkan og óðum vegna sameiningar. Við sjáum að sjávarútvegur 1,6% af verðmætasköpun í Reykjavík. Ef við skoðum landbúnaðinn aftur, þá er hann hæstur í Hrunamannarhreppi upp á 27%. Þar vigtar hann þyngst, en í 5. sæti Húnavatnshreppur upp á 13%. Í Reykjavík hann 0,11% eða í 37. sæti. Tölurnar yfir landbúnaðinn eru hins vegar vanmetnar. Við erum að taka þær með verulegum fyrirvara vegna þess að inn í þessar tölur vantar einyrkjana, en það er mjög algengt í landbúnaði að menn gerir sig upp sem einyrkja eða undir eigin kennitölu. Og ég mun vera, næst ég verð með erundi af þessu tagi, þá mun ég vera með leiðréttartölu því að Hagstofan vinnur nú hörðum höndum í að lagfæra þessu. Við skoðum hins vegar ferðaþjónustuna sem líka örlítið vanmetin, hún sé kannski ekki eins vanmetin og í landbúnaðurinn,
og þá sjáum við að Skútustaðahreppur er langstæðstur í ferðaþjónustu af þessu tagi. Þar er verðmætasköpun ferðaþjónustu 35% og Mýrdalshreppurinn er með 35% sem við sjáum að þetta skiptir rosalega miklu máli fyrir þessi sveitarfélög. Í Reykjavík er ferðaþjónustan 7,3% og er í 20. sæti af öllum samband. Þannig við sjáum að þessar, sjávarútvegur, matvælaframleiðslugreinar, sjávarútvegur og landbúnaðurinn í gegnum ferðaþjónustuna og sjávarútvegurinn einhverju leyti líka, að þetta skiptir rosalega miklu máli mörg sveitarfélög. Ef við skoðum hins vegar vondu fréttirnar, þá eru þær að við sjáum að þeim mun hærra vægi sem að þessar hefðbundnu atvinnugreinar, sjávarútvegur, landbúnaðar hafa, þeim mun meira vægi sem þær hafa, og það vægið er lesið á þessum lárétta ási, 0 til 80% hér og 0 til 40% hér. Vanmetnar tölur hér eru hærri, en það sem við sjáum samt í þessum tölum er að þeim mun hærra sem vægið er, þeim mun óhagfelldari íbúaþróunin, og ég var að skoða íbúaþróunin á árunum 2010 til 2018 og hún er jákvæð ef hún er fyrir ofan þetta strik hér, hún er fyrir neðan þá er hún neikvæð. Sjá það á þessum áfram. Og við sjáum þetta sama hér í landbúnaðinum. Þeim mun hærra vægi sem landbúnaðurinn hefur, þeim mun óhagfelldari er íbúaþróun viðkomandi sveitarfélaga. Þetta er áhyggjuefni, en góðu fréttirnar á móti eru hins vegar þær að ef að þessar grundvallar matvæla framleiðslugreinar, landbúnaður og sjávarútvegur ná að tengjast ferðaþjónustu betur, að þá gætu þetta verið frétt. Við sjáum að hérna er jákvætt samband og hefur verið á sama tíma. Flesti punktarnir hérna fyrir ofanstrik og þeim mun meira vægi sem ferðaþjónustan hefur, þeim mun jákvæðir er íbúar. Við sjáum hreppa hérna sem eins og Skútustaðahrepp, Skaftárhrepp og Mýrdalshrepp sem eru hérna í topp 4. Þetta eru svona nokkuð hefðbundnir, eða voru áður nokkuð hefðbundin landbúnaðarhéruð langt frá höfuðborgarsvæðinu. Bláskógabyggð hér sem er nær, en sem þýðir það að þarna eiga þessi landbúnaðarhéruð tækifæri með því að bindast og byggja og tengjast ferðaþjónustu. Þannig að matvælaframleiðslan er vissulega ein helsta forsenda dreifðrar byggðar og matvælaöryggis í landinu. En ef að hvert samfélag á landi bindst og mikið þessum hefðbundnu uppbyggingu, þá er hætta á að það grafi undan íbúaþróun, og þess vegna þurfa þessar atvinnugreinar að reyna að tengjast inn í matartengda, reyna að byggja upp einhvers konar matartengda ferðaþjónustu, menningartengda ferðaþjónustu og nota grunninn sem fyrir hendi er í landbúnaði og sjávarútvegi og hoppa á þann vagn sem ferðaþjónustan býður upp á vissulega. Svo erum við líka með dæmi á Ísafirði eins og til dæmis í Keresis og Drírek sem tengir sjávarútvegi. Það er svona spin-off á annan hátt inn í þekkingadrifna framleiðslu og Genís og Siglufirði er annað dæmi. Það er ekki að hafa þetta lengra. Takk fyrir mig.
skjána. Þetta ekki svolítið smátt? Já. Ég hvað hægt að stækka þetta? Ég var nú að reyna að hérna bara... Ég ekki hægt að nota bara örinu, nei músinu. Upplöst. Svona, þetta ekki fínt. Þetta allt annað. Heyrðu, flott þá bara erindum dagsins lokið og bara þökkum við öllum sem fluttu erindi sín hér og þá bara komið að umræðum og farið þessu spurningar sem hafa borist. Ég sem að hafa þann háttin á, þetta eru 12 spurningar og þær fá 13, komin einu viðbót. Þær hafa aðeins mismunandi vægi eftir hvað margir hafa lækað spurninguna en ég bara að hugsa að biðja fyrirlesarana að taka niður það sem að þeim snýr þannig að við getum svo fengið hérna fólk þurfi ekki að koma upp aftur og aftur. En fyrsta spurningin hérna, verið að skoða að breyta styrkjakerfi landbúnaðar þannig að meiri áhersla verði lögð á að auka samkeppnishæfni landbúnaðarins með verkefnatengdum stuðningi. Þetta ómerkt spurning. Hafið þú skrifað þetta hjá þér, Sigríður? Fyrirgefðu? Já. Ef hann bara tekur niður þessa, það önnur á hann nefnilega líka. Það önnur spurning á hann og hún svona, lokkin í regluverki trufla þróun til sjálfbærni, til dæmis að orka undir 10 megavattanotkun ekki til á verði sambærileg við stórnotendur. Þannig að þarna eru 2 spurningar. Svo næsta spurning hérna Sigurður Ingi. Telur Sigurður Ingi orkuskipti nóg þegar kemur að því að draga úr losun vegna landbúnaðar eða kemur til greina að minnka umfang sauðfjár og kúaræktar? Svo... Þetta var til hans og hann ekki hér. Þá bara fellum við það út. Já, mögulega gæti hann það. Sjá. Ef að menn skrifa bara hjá sig hverju þeir ætla að svara hérna. Svo kemur hérna stórskala gróðurhúsi langt undir þessu viðmiði, þar matvælastefnan ekki að taka til og opna þessa lásæta og sama við hérna og spurningin fyrir ofan, Sigurður Eyþórsson. Ari Trausti, kolefnisspor íslenskrar mjólkur þarf að vera skýrt, engar niðurgreiðslur til útflutnings, sjálfbærni og samkeppnishæfni eru tengd saman, samanber erindi Sigurðar. Svo hérna spurning til Friðriks. Innihalda gögn fyrir matvörukaup á netinu líka kaup á aðsendum mat frá veitingahúsum, skyndibitastöðum og svo framvegis. Svo hérna á dagskrá matvælaráðuneytis að kortleggja og gera skilmála til hinna ýmsu landshluta hvað ber að rækta á hverjum stað með tilliti til nýtni á landi og orku. Þetta var til Sigurður Eyþórs, já, hann vinsæll. Síðan hérna hver staða Íslands þegar kemur að fæðuöryggi ef flutningsleiðir hingað myndu tímabundi lokast og hver stefna til að tryggja hér nægt fæðuframboð. Og gert ráð fyrir við mótun matvælastefnunar að meta einstaka óvissuþætti sem geta gert stefnuna berskjaldaða vegna óbreyttra forsenda ólíka framtíða. Já, þetta var... Já, ok. Vatnsbor okkar, þetta til allra fyrirlesara fyrir kaffi. Þetta svona, hérna, já. Telma því miður farin, hún þurfti að fara norður með flugi leið og hún losnaði héðan. En draumur þekkingu og næringu verið þarfur sem veganesti ekki svo, gæti verið að unga fólki skorti nám næringafræði, lifa til að njóta matarins. Svo hérna spurning til Hólmfríðar, salt ekki allt eins, natriumklórið matarsalt versus sjávarsalt með snefilsöltum. Þarf ekki að taka það með í ráðleggingarnar. Og svo hérna til Vífis, en hann getur væntanlega ekki svarað fyrir spurningum hér. Innviðir eins og vegir eru að verulegu leyti ofnýttir til þungaflutninga á fiski og túristum án mats á kolefnisspori sem aflýst ekki þörf á sjálfbærni. Heyrðu, ef ekki bara byrja hérna efst, þar sem að flest lækin komu. Þá
Það var Sigurður Eyþórsson og hann tekur allar sína spurningar í beitt. Er það ekki best? Gjörðu svo vel. Já, komið sæl. Varandi þessa spurningu með styrkjakerfi landbúnaðarins, þá er nú rétt að það komið fram að styrkjakerfi landbúnaðarins er bundið í svokölluðum búvörusamningum við bændur sem eru gerðir með vissu millibili. Þær gildandi samningar eru núna út árið 2026 en það er reyndar endurskoðun á næsta ári. En þetta kemur auðvitað við því sem ég fjallaði í mínu erindi að það er verið að skoða skilyrði matvælaframleiðslunnar svona í heild og meðal annars í landbúnaðarstefnunni er talað um að það eigi að draga úr framleiðslutengingu stuðnings og styðja meira bara við búsetu eða styðja við sveitirnar án þess að vera að skipta sér á mikið að hvaða framleiðsla fer fram. En þetta er allt saman komið undir samningagerð við bændur sem fer þá fram í endurskoðun á næsta ári og svo í nýjum, ef við gerum ráð fyrir að það eru gerðir nýjir samningar með gildistöku 2027, þá þarf þetta auðvitað að ræðast þar. Samkvæmt búvörulögum er þetta ákveðið í samningu við bændur. En næst varðandi þetta til ráðherrans, en þá er auðvitað losun vegna landbúnaðar, hún er auðvitað talsverður hluti af henni er vegna jórturdýra, það er að segja sauðfjár og nautgriparæktar. Það er nú erindi á morgun sérstaklega nautgriparækt og loftslagsmál og ég geri nú ráð fyrir að það verði fjallað það í þar. En auðvitað það hefur allt áhrif, eins og ég sagði í upphafi, það er áhersla ráðherrans hjá okkur að loftslagsmálin þurfa að vera allt umlíkjandi í öllu sem við gerum, því að þetta er hinn stóra áskorun okkar tíma. En það er líka verið að leita lausn á þessu sviði út allan heim. Það er mjög mikil neysla á kjöti af jórturdýrum þó að vinsælasta kjöti í heiminu er af alifuglum og svo svínaræktin þar á eftir. Það á að verið að leita lausnum til þess að draga úr þessari iðragerjun út allan heim, bara til dæmis með því að breyta fóðrun eða með aðferðum að öðru leyti. Þannig en ég held að það er alveg klárlega til umræðu. Það núna er bara verið að byrja undirbúning endurskoðunar á næsta ári varðandi þetta styrkjakerfi, þannig að ég get ekki sagt að ég gera þetta af því að ég hef ekki umboð til þess og þú vinnur bara einfaldlega ekki nógu langt komin til þess að sé hægt að fjalla það þannig. En ég er alveg viss að menn munu reyna að nota bara þær aðferðir sem geta virkað í þessu og reyna losa þetta. Hér er svo spurning lokkin í regluverki. Ég veit það að menn eru nú oft að gera athugasemdir við orkuverð og það er í stjórnarsáttmálanum núna að menn vilji styðja betur við orkunotkun til dæmis við grænmetisframleiðslu, greiða hana meira niður. En ég veit alveg að þetta er ekkert sama verð sem stórnotendur fá og þessir litlu aðilar og það er örugglega mjög langt á milli þar, en þetta er allavega eitthvað sem er í stjórnarsáttmála núverandi ríkisstjórnar og ég held að það verði reynt að vinna áfram að þessu.
Sko, svo hérna spurning stórskala gróðurhús sem langt undir þessu viðmiði. Mér er ekki alveg ljóst hvaða viðmið átt við. En ég veit að matvælastefnana mun taka til þessa. Hérna, það vaxandi grænmeti. Það svona vilji til að frekari hvata til þess að framleiða meira af því grænmeti sem við neytum. Það var farið hér yfir áðan að grænmetisneysla kannski ekki nógu mikil við leiðbeiningar landlæknis. En það samt sem áður þannig að við erum bara að framleiða undir helming af því grænmeti sem við neytum og það allavega viljið til þess að reyna að ýta undir það að það hlutfall aukist. Og matvælastefnan mun auðvitað þurfa að taka mið af því. Og svo hér eini í viðbót varðandi á dagskrá matvælaráðuneytis að kortleggja eða gera skilmála til ýmsu landshluta hvað ber að rækta á hverjum stað með tilliti til nýtni á landi og orku. Ég held að það sé bara vilji til þess að öll auðlindanýting, alveg sama í hvaða landshlutum hún þurfi að byggja á sjálfbærni og ábyrgri auðlindanýtingu. Það svo sem ekkert verið að hugsa þetta neitt sérstaklega út frá landshlutum, heldur bara út frá því að menn sé að nýta það sem við erum að nota hér með sjálfbærum og hætti. Ég held að það sé kannski aðalatriðið en síður svona hvar þetta Hér svo ein varðandi gert ráð fyrir mótun matvælastefnunnar að meta einstaka óvissuhætti sem getur gert stefnuna berskjaldara vegna breyttra forsenda eða ólíkra framtíða. Ég nefndi hér áðan að það verið að ljúka við mótun fæðuöryggisstefnu á Íslandi og sem á lokastigi og það auðvitað þar koma þessi þættir inn. Við höfum ekki haft fæðuöryggisstefnu hér eða ekki opinbera allar minnst kosti. En svona það sem hefur verið að gerast í veröldinni núna á síðustu vikum og kannski á síðustu misserum hefur ýtt undir það að aukin áhuga á því. Og þarna eru þá óvissi þættir sem þarf að taka tillit til og koma auðvitað matvælastefnunni við og tengjast inn í hana. En við erum bara að vinna þetta núna. Við höfum meðal annars rætt við hinn Norðurlöndunum stöðuna þar. Og það að segja það hér að það Finnland kannski svona lengst komið á þessu sviði því að þeir hafa nú alltaf haft svolítið áhyggjur af sínum stóra nágranna í austri. Þannig að þeir hafa svolítið hugsað svona að það þurfa að passa þessa hluti. Og önnur Norðurlönd hafa líka verið svona vakna upp við þetta eins og við. En hefðin hjá þeim langmest. En það allir að hugsa þetta núna. Og svo held ég sé bara einn svona sem var til allra varðandi vatnsbor. Ég veit að það margir hafa verið að mæla vatnsbor við mismunandi framleiðslu til þess að framleiða fatnaði og fleiru. Ég bara veit ekki til þess að slíkar mælingar hafi farið fram hér. Það kannski einhver sem að þekkir það betur en ég. En það þó þannig að ein af þeim auðlindum sem við búum sem betur fyrr yfir miklu að vera einmitt ferskvatnið. Og einn ágætur bóndi sem ég þekki á Norðurlandi, hann sagði mér eitt sinn frá því að hann hefði látið mæla vatnsuppspretturnar á sinni jörð og fengið þau svör að ef hann nýtti vatnsuppspretturnar á jörðinni að fullu, þá gæti hann séð allri Tókíóborg fyrir ferskvatni. Það ekki lítið, en eins og ég ekki viss að svona mælingar hafi farið fram hér og ég þekki ekki að þær hafi farið fram hér en aðrir leiðrétta mig þá ef það En ég held að ég sé þá búinn að fara yfir það sem Ég held að þessari spurningu hafi verið beint til þín líka hver staða Íslands þegar kemur að fæðuöryggi flutningsleiðir hingað myndu tímabundið lokast. Hann svaraði því og fyrir ekki þá var ég að kanna. Var ekki það sem við vorum að ræða? Já, það kannski þessar tvær saman sko. Já, einmitt. En við erum að vinna með það að bara ef að
aðfengin teppast, þá þurfum við að ákveða sko, heyrðu, hvernig ætlum við að bregðast við og þurfum við kannski fyrst og fremst að vita bara hver staðan er. Það eru til mælitæki á fæðuöryggi sem margar þjóðir eiga aðild að og við erum ekki þar með til dæmis sko, við erum ekki með formlega mælinga á hvernig fæðuöryggi okkar er. Við vitum það að við erum að framleiða gríðarlega mikið af mat en það er dálítið misjafnt eftir því hvað er að ræða. Kærar þakkir fyrir þetta. Þá held ég að næst sé komið að Ara Trausta. Það voru ekki 2 spurningar sem var til þín. Gjörðu svo vel. Takk fyrir þessar spurningar. Kannski að svara þeim 2 og aðeins bæta við sem sagt orkuskipti og landbúnað. Það var þarna frá Valgerði, þarna dóttur held ég. En aðeins að kolefnisspori mjólkur. Mér fannst nú Sigurður fara hér ágætlega yfir þetta í sínu yfirliti. Þetta er sem sagt hauggassi náttúrulega, eða úrgangurinn úr skepnunum. Það eru þetta iðragassið og svo er það sem að losnar við notkun jarðefnaeldsneytis meðal annars og kannski einhver landnotkun líka sem mynda þetta kolefnisspor. Og það er engin ástæða til að fela það með neinum hætti, heldur en að þá að minnka það með því að grípa til einhverja aðgerða, mótvægisaðgerða á þessum sviðum sem ég er að nefna. Og þegar við tölum útflutning, aukinn útflutning eins og ég var að reyna að ræða hér á norðurslóðum og þar á meðal Íslandi og þar á meðal landbúnaðarafurðir, þá erum við eflaust ekki með mjólki eða mjólkurvörur í fyrsta sæti. Ég held að það sé frekar þá fiskeldi sem er náttúrulega ekki landbúnaður í sjálfu sér eða sjávarútvegu sem við erum að tala jafnvel ylræktinn ef við beinum sjónunum á landbúnaði. Þannig að hvað verður til fyrir valinu, það eru auðvitað útflutningur á mjólkurafurðum nú þegar og það er ekki verið að ræða það að fela það á neinn máta, heldur þá bara einfaldlega að reyna að minnka það með öllum mætti. Síðan er þetta að hugsa sér mjólkurafurðir, þar sem mjólkurduft sem væri flutt út sem hluti þróunaraðstoðar Íslands. Það er svo alveg sér á part og þá væri þetta að greiða fyrir það eða niðurgreiða það. Þannig að þetta er það sem ég get sagt kolefnisspor mjólkur og það var engin spurning í raun og veru í þessu sem kom fram. Þannig að ég tel mig þá hafa brugðist við því núna. Varðandi vatnssporið þá kom við inn á það áðan, sko, við erum náttúrulega með einhvern mesta grunnvatnsforðabúr miðað við flatarmál í heiminum og það er auðvitað út af þessum gegndræpa berggrunni sem hér er að stórum hluta lands. Að vísu getur verið vatnsskortur á sumum blágrýtissvæðum norðvestanlands eða austanlands, en í það heila tekið þá var alveg gríðarlegt magn af grunnvatni, hreinu grunnvatni sem hér fer og það er rétt, það hefur ekki verið farið út í það að skoða vatnsspor, en það er ástæðan fyrir því sú að við erum með nóga vatni og ég man eftir því að ég var einhvern tíðan að búa til sjónvarpsþátt um ferskvatn og þá kom í ljós að Gvendarbrunnarnir eins og þeir eru núna og sem var hægt að ná út úr myndu duga 1 milljón manna borg mjög auðveldlega, bara svo að maður setur þetta ekki einhvern samhengi. Þannig að ég er talsmaður þess að spara vatn og nýta ferskvatn vel, það er verið að flytja út meðal annars, sem er nú kannski ekki alveg spurningum réttar aðferðir í umgengni við grunnvatn vegna þess að það er verið að flytja til Bandaríkjanna að búa til fullt af gjaldeyri, ég veit það vel, en þetta er plastflösku útflutningur, þetta er olíunotkun að flytja til land sem hefur nóg af vatni sem eru Bandaríkin og það er alveg spursmál ef að menn fara út í umhverfismálin í þessu sambandi að hvort að þetta sé æskilegur útflutningur í sjálfu sér. Ég ætla ekki að fella dómum það, ég bara bendi á þetta. Svo langum aðeins að minnast á orkuskipti og landbúnað. Það var verið að ræða losun. Sjáðu, orkuskipti í landbúnaði snúast ekki hauggasið eða það sem ég nefndi hér sem kolefnisspor. Snýst auðvitað notkun jarðefnaeldsneytis í landbúnaði. Og það það bil 300.000 tonn á ári
sem við þurfum að fasa þar út og það gengur þá fyrir sig með því að nota annars konar drifkraft í það sem þarf að keyra eða láta snúast og það eru þá rafhlöðu bílar eða vélar og því það rafeldsneyti sem kemur þar inn vegna þess að mikið af þessu eru auðvitað þungavinnuvélar eða sem sagt, græjur sem ekki munu endilega ganga fyrir rafhlöðum heldur rafeldsneyti og ef að þessu á að fasa út fyrir 2040 þá gerist það með því einfallega að fara inn í þessi orkuskipti og það gerist ekkit endilega með því að minnka sauðfjárrækt eða nautgriparækt. Það gerist með því að breyta græjunum sem við erum að nota í þetta svo að þetta sé á hreinu. Takk. Takk fyrir þetta, Ari Trausti. Þá er Friðrik næstur. Gjörðu svo vel. Já, ég held að það hefði verið ein spurning varðandi 36% töluna, hvort að hún endurspegli sem sagt hefðbundnar matvörur sem að eldar heima eða hvort að skyndibiti hafi verið með í tölunni. Spurningin er þannig sett fram að svarendum er tæknilega séð í sjálfvald sett að skilgreina hvað er matvara en út frá samhengi könnunarinnar og öðrum könnunum sem er gert á sama og sambærilegum málefnum eða vöruflokkum að þá get ég sagt að þetta endurspegla sem hlutfall fólks sem hefur verslað svona matvörur sem að það eldar heima einhver leyti. Annarkvort svona háklassískar vörur eins og við kaupum í matvöruverslunum eða þá svona matarpakkar, þeir eru þá með í þessari tölu. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Friðrik. Og þá var ein spurning þarna til Hólmfríðar. Gjörðu svo vel. Það er sjávarsalt, það hefur ekki verið talin ástæða til þess að vera með aðrar ráðleggingar fyrir það, þar sem að áhrif natrium úr því eru þau sömu úr öðru salti og önnur steinefnir í það litlu magni að það skiptir ekki máli svona í stóra samhenginu. Þá er spurningalistin tæmdur þar að segja fyrir utan vatnsborið. Ef einhverju aðri vilja koma og tjá sig það, þá er það orðið laust. Varðandi vatnsborið þá er vatnsbor, við nýtum mikið vatn og gætum verið kallað vatnssóðar þess vegna, en tilfellið er nú samt sem að þetta er auðlind sem við höfum mjög mikið af, ferskvatn. Við toppum alla lista yfir ferskvatn á mann aðgengilegt. Það er hins vegar alls konar vandamál í gangi oft víða í kringum það að nýta það vel og passa svona hollustu hætti í kringum vatn. Það er farið aðeins yfir þetta í skýrslu sem hvítbók aðlögun sem var gefin út á vordögum hvernig staðan er á þessu og En sem sagt, vatnsbor mér vitanlega hefur ekki verið reiknað sérstaklega og það stafar kannski aðalega því þetta er ekki verulega takmarkandi þáttur. En menn hafa svo sannarlega skoðað vatnshollustuhætti í kringum vatn. Takk fyrir. Já. Sigurður Bogason, hvað segirðu? Já, þess að Sigurður Bogason bendir á að það eru almenn skilyrði á okkur, bara reglugerðum að við eigum okkur beraverndarvatn
og það ég ekki með þessu, held ég enginn hérna að mæla með því að við séum að sóa því, sko. En hérna, eftir sem áður, þá þetta staðreyndin, held ég að við höfum ekki metið vatnsspor einstaklinga eða atvinnugreinar eitt sérstaklega, nema einstaklega sinnum kannski dettur mér í hug tengslum við fiskiframleiðslu á stöku stað þar sem var ferskvatnsskortur. Takk fyrir þetta. Ég ætlaði að, svona áður en við lokum deginum, að koma með smá upplýsingar. Af því að Sigurður Ingi Friðriksson kom hérna og talaði urðunarstað. Það vill svo til að ég stjórnarformaður í byggðarsamlaginu sem rekur urðunarstaðinn fyrir Norðurland. Ég hef oft sagt að það fátt sem gerir manna meiri umhverfissinna heldur en að koma nálægt slíku verkefni. Og bara til þess að upplýsa það, af því að metan hefur verið aðeins til umræðu. Þá ætla ég að lesa hérna upp úr grænu skýrslu Norðurár-BS sem rekur urðunarstaðinn Stekkjavík, þar sem eru urðar rétt 20.000 tonn á ári, 20 til 26.000 tonn á ári. Það var farið að brenna metani, því ég safnað saman, það er að segja, það eru rekin niður rör niður í hauginn og því er síðan dælt upp og bara brent til að eyða því, af því að við höfum ekki fundið not fyrir það ennþá. Það stendur nú til bóta. En í skýrslunni segir, gassöfnun og brennsla gekk vel á árinu. Brennsla lífgass var 359.958 nanórúmmetrar, held ég þetta, N-rúmmetrar. Og brennsla metans var 132.663 nanórúmmetrar. Á árinu 2021 var komið í veg fyrir losun á 2.117 tonnum af CO2 jafngildum sem jafngildir akstri fólksbíla í, takið eftir, 10.114.891 kílómetra eða 7.657 hringferðum í kringum landið. Þetta er pínulítill urðunarstaður í rauninni, í samhengi hlutana. Og þetta er til skýringar að metan er 25 sinnum skaðlegi gróðurhúsalofttegund en koltvísýringur og svo framvegis. Bara svona til fróðleiks inn í þessa metanumræðu. Og þetta er náttúrulega bara það sem við erum að henda. Við erum alveg snarvittlaus. Þegar maður kemur á þessa staði, þetta er bara bilun að sjá þetta. Það er bara mokað út alveg viðstöðulaust draslinu sem við flytjum inn. Og það er þar sem við þurfum að stoppa, við þurfum að fara að snúa þessari þróun við, þetta er alveg galið. Við þurfum að hætta þessari sóun. En að því sögðu, þá ætla ég nú bara að segja við ykkur, þetta er búin að vera góð dagur. Þeir sem hafa flutt hér erindi hafa gert það mikilli fagmennsku, flott erindi, tímasetninga flottar, við fundarstjórnum vorum áhyggjur, við þurftum að vara fólk við og svona. Þess þurfti ekki neitt, það voru allir á réttum tímum eða tæplega það og bara gekk vel. Þannig að þetta var bara flott, takk fyrir það. Og við frestum ráðstefnunni til morguns, við byrjum klukkan 9 fyrramálið. Takk fyrir. Jæja, góðan daginn öll sömul. Gott að sjá ykkur aftur, bæði þeir sem eru í sal og eins þeir sem sitja heima og eru á streyminu. Við ætlum bara að hefja dagskrána, mér skilst það að séu engir nýir en þannig að við þurfum ekkert að fara í kynningarmálin aftur. Ég ætla bara að minna fólk á slædóið að skrá sig endilega inn og setja fyrirspurningar inn jafnóðum, bæði þeir sem eru í sal og þeir sem eru heima. Og enn fremur að setja nafn fyrirlesarans fyrir framan fyrirspurninu svo þegar að sé alveg ljós hver á að svara því sem spurt er um. En þá bara hefjum við daginn og fyrstur á dagskrá er Sigurður H. Markússon, forstöðumaður nýsköpunar hjá Landsvirkjun og hann ætlar að tala um tækifæri í orkufrekri matvælaframleiðslu á Íslandi. Gjörðu svo vel. Nú,
Fyrirgefðu, er búið að breytast eitthvað? Fyrir COVID, Ok, en það já. fólk á Orkídeu sem ætlar að En betra, við þekkjumst, við höfum hist. Heyrðu, við þurfum eitthvað að fara, er eitthvað hérna, tækni. Varstu með erindamöppuna? Það er vantilega þessi. Er það hvað það er? Já, við tökum bara þetta. Þú tekur þetta hérna, Sigurður, já. Gjör svo. Já, komið sæl. Nokkuð augljóslega ekki Sigurður H. Markusson, þannig að hann er sem sagt bara illa fyrir kallaður og bað okkur að taka þetta að sér. Ég heiti sem Helga Gunnlaugsdóttir og starfa hjá Orkídeu og verð með hluta þessa fyrirlesturs ásamt Sveini Aðalsteinssyni sem kemur hérna eftir og tala við okkur. En við ætlum að tala sama efni eins og Sigurður hafði ráðgert að tala tækifæri í orkufrekri matvælaframleiðslu á Íslandi. Og ég ætla að byrja á því að segja ykkur aðeins hvað Orkídea er, þar sem ég ger nú ekki ráð fyrir að því það öll allavega. En Orkídea er samstarfsverkefni nýsköpun á Suðurlandi sem er á vegum Landsvirkjunar, Samtaka sunnlenskra sveitarfélaga, Landbúnaðarháskóla Íslands og svo kom líka atvinnu- og nýsköpunarráðuneytið að verkefninu í upphafi. Og okkar framtíðarsýn, hún er að veita að matvælaframleiðslan verði sjálfbær, drifin af nýsköpun og endurnýjanlegri orku og verðmætasköpun. Og í þessu samhengi þá erum við að horfa til þess að það eru mjög margar áskoranir í matvælaframleiðslu á heimsvísu. Og fyrir séð er að staðan 2050 sé að íbúafjöldi jarða verði svona á bilinu 9 til 10 milljarðar og til þess að fæða þennan aukna mannfjölda þá þarf fæðuframleiðslan aukast 60% sem er ekkert smáræði. Og það er líka ráðgert að það bil 4,5 milljarðar tilheyri þá millistétt og það þýðir í rauninni aukna eftirspurn eftir ósjálfbæru kjöti og dýraafurðum. Og raforkuþörfin, hún mun líklega hafa tvöfaldast á þessum tíma og það verður stóraukið álag á vatnsauðlindir jarðar. Þannig að þetta er svo sem kom að einhverju leyti fram í gær, þannig að þetta er ekki alveg nýtt í ykkar eyrum en þetta þýðir að við þurfum að huga að auðlindunum fyrir matvælaframleiðslu og þær eru náttúrulega fæða, orka og vatn eru lykilstoðir í sjálfbærri þróun og þetta eru þá samhangandi stoðir því að við þurfum orku og vatn til þess að búa til fæðu. Og þessar lykilauðlindir, orka, vatn og landrými, af þeim eru nú þegar 30% af orkuframleiðslunni er þegar notuð til fæðuframleiðslu og 70% af fersku vatni í heiminum er nú þegar notað í fæðuframleiðslu. Þannig að það fara að ganga talsvert á og sömuleiðis 50% af nýtanlegu gróðurlandi heimsins. Og svo er líka mikilvægt að horfa til þess að fæðuframleiðslan hefur umtalsverð áhrif á umhverfið eins og kom fram hérna í gær og það bil 26% af útblæstri gróðurhúsalofttegunda er tilkomin vegna fæðuframleiðslu og 78% af fersku vatni og sjó inniheldur ofgnótt næringarefna vegna landbúnaðarframleiðslunnar. Þannig að það er ýmsu að huga en það eru samt mörg tækifæri og sérstaklega fyrir Ísland þar sem við höfum mjög gott aðgengi að endurnýjanlegum orkugjöfum, við höfum mikið af fersku vatni, við höfum umtalsvert landrými og það eru líka þessar tækninýjungar, þessi tækniþróun sem er fyrirséð og þegar náttúrulega byrjuð sem að mun hjálpa að gefa Íslandi tækifæri, við komum nánar á þeim hér á eftir og við höfum líka mikla möguleika á að í tengslu við hreina og ábyrga og regnjanlega framleiðslu geta sýnt fram á það. Og setjum alltaf svo koma hér og segja ykkur meira þessi tækifæri okkar. Já, komið í sæl. Ég heiti Sveinn Aðalsteinsson og er framkvæmdastjóri Orkídeu. Þá er spurningin hvernig búum við til tækifæri
Nú, flest tækifæri sem við ætlum að nefna hér þarfnast orku á lágu verði, eða allavega samkeppnishæfu verði. Við þurfum aukna flutningsgetu á orku með hagstæðum dreifingarkostnaði. Við höfum tiltækt og ódýrt land, eins og Helga sagði, með vatni og oftast nær hér á Suðurlandi þetta nálægt jarðhitasvæðum. En það ekki forsenda. Það sem við þurfum eitthvað sem að við, samfélögin, sveitarstjórnir og stjórnvöld þurfa að leggja verulega vinnu í. Það að sjá til þess að orkuflytjendur og orkuframleiðendur geti sinnt sínu hlutverki, hafi aðgang að við sem notendur eða framleiðendur höfum aðgang að tengipunktum, höfum aðgang að innstungum, þeir eru fáir á Suðurlandi. Og við framleiðum yfir 50% af allri orku Íslands að þá eru einhver alvöru tengipunktar hérna á Suðurlandi fyrir háspendar áorku. En það að breytast, og kem betur að því á eftir. Það sem snýr að sveitarfélögunum skipulagsvinna og þetta getur tekið 1 til 2 ár ef það að breyta aðalskipulagi, deiliskipulagi og svo framvegis. Og þessi undirbúningstími, bæði hjá orkuflytjendum og orkuframleiðendum og hjá sveitarfélögum, þessi undirbúningstími of langur og í dag erum við ekki samkeppnishæf ef orkuþörf fjárfesta yfir 20 megawatt. Við erum að keppa við önnur lönd eins og Skandinavíu og Kanada sem bjóða upp á mikla endurnýjanlega orku og þá þýðir ekkert að segja fjárfestum að koma eftir 2-3 ár. Þeir vilja starta eftir 6 mánuði. Nú, hugmyndafræðin græna iðngarða og verkefni stjórnvalda sem heitir Græni dregill til að flýta þessu ferli öllu gætu verið hugmyndafræði sem við ættum að nýta okkur og það samhæft átak stjórnvalda, sveitarfélaga, fjárfesta og fyrirtækja. Nú, hvaða tækifæri þá í orkufrekri matvælaframleiðslu? Við ætlum að nefna bara nokkur, þetta ekki tæmandi listi. Þetta bara nokkur atriði sem okkur finnst spennandi og við gerðum grein fyrir skýrslu sem við skrifuðum til þáverandi landbúnaðarráðherra og þá matvælaráðuneytið í dag. Og við byrjum á að nefna ylrækt. Þar eru tækifæri og alveg sérstaklega með höfninni í Þorlákshöfn, þar sem að við erum komið með flutningaleiðir til Evrópu, sparar minnsta kosti hálfan sólarhring og sparar líka í flutningi frá Suðurlandi að höfn. Þetta eru alvöru gróðurhús. Hér gróðurhús úr Reykholti í Biskupstungum, 6 metra vegghæð og þetta það sem við þurfum. Þannig að ef á að framleiða, þannig að sé arðsemi af hlutunum og fjölskylda getur framleitt sér, þá erum við að tala svona hús. Ný hús sem eru 6 metra vegghæð, minnstakosti, og tilbúin fyrir allan þann tæknibúnað sem ylrækt í dag þarfnast. Fullvinnsla í korni, það við erum, okkur vantar oft, eða kornframleiðendur vantar oft rafmagn til að þurrka kornið og það vantar miðlæga aðstöðu fyrir kornvinnslu. Ef á að mala korn, þá það flutt út og síðan flutt heim aftur. Þetta náttúrulega galið. Það eru nýjir próteingjafar í kortunum. Þetta hérðan úr Ölfusinu. Það að segja Vaxa Impact Nutrition á Hellisheiði. Þarna LED-lýsing, þess vegna myndin svona fjólblá og þarna verið að rækta þörunga og þarna eru tekin út fæðubótarefni. Það sem eftir stendur ágætisprótein eða hægt að vinna í ágætisprótein. Hvort sem að það til fóðurs eða manneldis. Við höfum líka spennandi möguleika í eldi sjávar og vatnadýra.
Þetta eru sæeyru sem eru í tilraunarrækt niður á Eyrarbakka. Þetta er flutt út til Japan í sushi og með mjög háu kílóverði svona miðað við önnur matvæli, svona sem réttlætir allavega flug þangað. Síðan munum við heyra í beinni Örvar á eftir ræktun frumuvaka til að rækta kjöt, rækta kjöt. Og til þess að rækta kjöt úr stofnfrumum þá þarf frumuvaka. Þeir hafa hingað til verið dýrir, en Björn og félagar í Orf Líftækni hafa fundið aðferð til að nota bygg, erfðabreytt bygg, til að framleiða frumuvaka sem þarf til þess að rækta kjöt með hagkvæmum hætti. Og það þarf ekki að taka fram að þetta fullnægir öllum siðferðisprinsipum kjötframleiðslu. Hér eru dýr ekki, engin dýr voru meidd við framleiðslu þessar myndar eins og stendur í kvikmynda, aftast í kvikmyndatexta. Svo viljum við líka minnast á frostþurrkun. Við erum eyja út í Atlantshafi eins og allir vita. Það tekur minnstakosti 3 tíma með flugi eða 6 daga með skipi til að komast á markað. Og þá skiptir máli fyrir þær afurðir sem að það þola að við getum tekið vatni í burtu en haldið bragðgæðum og næringarefnum. Það er hægt með frostþurrkun. Þetta er dýr aðferð. Þannig að við erum kannski að tala sérstakrar vörur sem að eiga svona sitt pláss á markaði, svokallaðar svona niche-vörur. Og það getur verið sjávarfang, það getur verið grænmeti og það getur verið ýmislegt, en þetta er orkukræf aðferð og býður upp á mjög marga og skemmtilega möguleika. Þetta er líka notað oft sem millistig í matvælaframleiðslu eða framleiðslu fæðubótarefna og við vitum að Vaxa Impact Nutrition á Hellisheiði er að skoða stórfellda frostþurrkun sem millistig í vinnslu sinna þörunga. Við erum svo heppin að hafa frumkvöðla í frostþurrkun í Þorlákshöfn. Þetta eru hjónin Sigurður og Hrafnhildur. Þau reka fyrirtæki Fersk þurrkun og eru með það sem Ameríkanar kalla heimilisfrostþurrkara. Eða stærð við uppþvottavél. Þetta er tilraunafrostþurrkari en það er náttúrulega eins og við sáum á myndinni hérna áðan að það eru til mun stærri frostþurrkarar sem ráða við einhver tonn á sólarhring. En við getum líka uppljóstrað því að Hrafnhildur og Sigurður eru með nýjan frostþurrkara í pöntun sem er þá hugsaður sem þjónusta fyrir matvæluframleiðendur á Íslandi. Mjög spennandi leið að opnast þar. Þá ætla ég aðeins að tala græna iðngara því við höldum að það sé hugmyndafræði sem að eigi sérstaklega vel við þar sem að orkukræf matvæluframleiðsla er fyrirhuguð og eigi alveg sérstaklega vel við í dreifðum byggðum Íslands. Þetta er svo sem ekki ný hugmyndafræði en það er svona búið að formata betur undir þessum hatti grænna iðngarða eða grænna auðlindagarða. Við erum með 2 auðlindagarða minnsta kosti hérna í tengslu við jarðhitavirkjanir og það er auðlindagarðurinn á Suðurnesjum í kringum HS Orku og svo það sem hefur verið kallað jarðhitagarðurinn hérna upp á Hellisheiði. Það eru ýmis fyrirtæki sem eru tengd jarðhitavirkjuninni, þessum jarðhitavirkjunum og nýta ýmsa orku og auðlindastrauma frá virkjununum. En prinsipið er að úrgangur eins fyrirtækis verður auðlind annars. Og þetta þýðir að við reynum að fullnýta orku og efnastrauma þannig að úrgangi sé haldið í lágmarki, jafnframt að nýta og búa til verðmæti, af því nýsköpun snýst það að búa til verðmæti, úr auðlinda og efnastraumum. Þetta er sem sagt staðbundið hringrásarhagkerfi og þannig að úrgangur eins sé auðlind annars. Þetta þarf regluverk. Það má ekki hver sem fara þarna inn, heldur þau fyrirtæki sem nýta strauma
annarkvort að fæða inn í eitthvað annað ferli eða taka við ferlum eða úrgangi og auðlindum frá öðrum. Við héldum ráðstefnu þetta í maí fyrir ári og það upplýsingar eða erindin þar eru inn á orkidea.is. Bara sem dæmi, þá getum við séð fyrir okkur, þetta bara sviðsmynd hjá sveitarfélagi sem í þessum pælingum hérna á Suðurlandi. Við getum verið með þjónustufyrirtæki, þetta afmarkað svæði, við gætum verið með rafeldsneyti, búið til áburð sem nýttist þá í ylrækt. Við gætum verið með lífgasframleiðslu úr ylræktarúrgangi eða öðrum lífrænum efnum og fengið við það hita, metan, koltvísýring og áburðarefni. Við gætum verið með stóra ylrækt, 5 hektara. Stærstu garðyrkjustöðvar í dag 1,5 hektari. Næststærsta hektari, restin minna en hektari. Og svo gæti verið þarna kornmölun eða þurrkun. Þetta eru bara dæmi, en þarna eru dæmi afurðir sem eru annarkvort nýttar á staðnum eða nýtast við flutninga frá staðnum. Og hér mynd sem var tekin núna í vikunni. Við vorum að skrifa undir að viðstættri Áslaugu Örnu nýsköpunarráðherra, sveitarfélagið Bláskógabyggð og ylræktarfyrirtækin Friðheimar, Gufuhlíð og Espuflöt voru að mynda lífrænan eða undirbúa, samkomulag undirbúa lífrænan grænan auðlindagarð í Reykholti í Biskupstungum. Og við erum með frétt þetta inn á okkar heimasíðu. Þetta afskaplega spennandi af því þarna erum við komin með primus motor, við erum komin með drifkraft í grænan auðlindagarð sem eru ylræktarfyrirtækin, samtals 3 hektarar undir gleri og nota 6 megavött af uppsettu afli. Þetta eru alveg fyrirtæki þarna sem ætla að vinna saman að nýta sína lífrænu strauma betur, til dæmis að nýta afskurð frá garðyrkjustöðvunum, búa til áburð og metan úr því. Og svo þetta tilvalinn fyrir þjónustufyrirtæki, því svona hátækni matvælaframleiðsla þarf þjónustu. En þetta mjög spennandi tímar framundan, en við þurfum að fá stjórnvöld í lið með okkur með að klára umgjörðina sem hefur verið nefnd græni dregill. Og svo viljum við bara benda fólki á, frumkvöðlum og ykkur og öllum sem hafa hugmyndir orkukræfa matvælaframleiðslu að hafa samband við okkur Helgu. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Helga og Sveinn. Og næst verður svarað spurningunni hvort að framtíðin vegan og Valgerður Árnadóttir, formaður samtaka grænkera, ætlar að koma hérna og leiða okkur í þann sannleika. Gerð þú þetta? Góðan daginn og takk hérlega fyrir erindið Orkidea. Við hefum kannski hægt að bera saman bækur vegna þess að ég að fara að vera með endurtekið efni, þið verður bara að afsaka það. En það bara frábært að séu fleiri svona þenkjandi á svipuðum nótum. En ég verð með erindi framtíðin vegan og viljandi þetta stór spurning, vegna þess að stundum þarf maður að spyrja sig stóra spurninga. Veganismi snýst að forðast að neyta dýraafurða eftir bestu getu. Öll sú matvara sem kemur frá dýri eða prófað dýrum, sem kemur ekki frá dýru eða prófað dýrum því vegan.
Eins og segir í laginu, gott er að borða gulrótina, gróa brauði, steinseljuna, krækiber og kartöflur og kálblöð og hrámeti. En veganismi er ekki matarkúr. Veganismi er hugmyndafræði sem snýst að standa vörð réttindi og velferð dýra og bera virðingu fyrir náttúrunni og líffræðilegum fjölbreytileika. Ef við eigum að geta náð markmiðum Parísarsamkomulagsins þurfa öll ríki heims að ráðast í tafarlausar aðgerðir og umbylta samfélagslegum þáttum á borð við orkukerfi, samgöngur og matvælaframleiðslu. Hér á Íslandi hefur því miður ekki mikið farið fyrir umræðu umbyltingu á sviði matvælaframleiðslu og mun erindi mitt fjalla stöðu matvælaframleiðslu og aðgerðir sem nauðsynlegt er að ráðast í til að sporna við loftslagsbreytingum og tryggja fæðuöryggi okkar. Alþjóðaheilbrigðisstofnunin hefur hvatt ríki heims til að minnka neyslu dýraafurða verulega vegna heilsufars og umhverfisþátta. Rannsóknir hafa sýnt að búfénaður í landbúnaði sem samanstendur af nautgriparækt, svínarækt, sauðfjárrækt og kjúklingarækt ber ábyrgð á 18% af allri losun gróðurhúsalofttegunda í heiminum eða meira en samanlagðri losun allra vélknúinna ökutækja á jörðinni sem nemur 13% af heildarlosun. Nýlegar rannsóknir á Íslandi hafa mælt að 13% af losun gróðurhúsalofttegunda hér má rekja til dýraeldis. Ef hlíðarafurðir landbúnaðarins eru teknar með í reikninginn fer hlutfall heildarlosunar upp í 51% og þessi tölfræði byggir á gögnum frá Matvælastofnun Sameinuðu þjóðanna. Talið er að losun landbúnaðarins á gróðurhúsalofttegundum muni vaxa að óbreyttu 80% til ársins 2050. Þetta er óhugnalegt þegar haft í huga hversu miklum tíma og fjármunum er varið í fjárfestingu og þróun á nýrri umhverfisvænni tækni í baráttunni gegn loftslagsbreytingum. Með aukinni vitund þetta stærsta umhverfisvandamál samtímans höfum við samfélag grænkera, það er að segja grænmetisætur og veganistar, aukist svo munar, sérstaklega meðal ungu kynslóðarinnar. Nýjasta umhverfiskönnun frá Gallup sem gerð var núna snemma árs 2022, sem hann Friðrik kynnt okkur í gær, sýnir að 15% fólks á aldrinum 18 til 29 ára borðar ekki kjöt. 9% auki borða ekki rautt kjöt og 11% borða kjöt mjög sjaldan og það gerir 37% ungs fólks sem borðar aldrei eða mjög sjaldan kjöt eða aðra dýraafurðir. Við búumst við því að þessi hópur muni fara stigvaxandi eins og staðan er í dag. Lítil tækifæri er í dag fyrir starfandi bændur að rækta annað en dýraafurðir og lítill áhugi er meðal ungs fólks að taka við slíkum rekstri. Við teljum hvata til nýsköpunar og plönturæktunar kjöri tækifæri til að efla áhuga bænda og ungs fólks á landbúnaði og nýsköpun honum tengdum. Í kjölfar Parísarsáttmálans sem undirritað var í desember 2015 þegar ríki heims skuldbundu sig til að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda og setja fram aðgerðir og mæla árangur þeirra hafa mörg ríki tekið skref til umhverfisvænni neysluhátta. Kanada, Belgía, Holland og Portúgal eru meðal ríkja sem hafa uppfært sína fæðuhringi og mæla með að draga verulega úr neyslu á dýraafurðum og auka til muna neyslu grænkerafæðis. Þýskaland og Portúgal hafa að auki bannað neyslu kjöts á opinberum viðburðum og á vegum ríkisins. Þetta er sem sagt fæðupíramídinn frá Belgíu eftir að hann var uppfærður og þar sjáið þið í rauða hringnum það sem er mælt með að neyta mjög sjaldan sem er allt rautt kjöt, skyndibiti, áfengi og sætindi. Fæðuöryggi er skilgreint sem réttur allra til að hafa aðgang að nægum, öruggum og næringaríkum matvælum og þeim grundvallarrétti allra að þurfa ekki að sæta hungur. Heimskortið hér sýnir þau landsvæði í heiminum sem talið er að séu sjálfbær í matvælaframleiðslu. Og við sjáum að Ísland er ekki eitt af þeim og við eigum ansi langt í land ef svo skal verða. En hvað er hægt að gera og hvað er hægt að rækta annað en grænmeti? Hvaða tækifæri höfum við á Íslandi? Ræktun plöntufæðis, grænmetis, kornmetis, hafra, hamps og bauna er ekki einungis betra fyrir umhverfið, heldur er það nauðsynlegt ef tryggja fæðuöryggi okkar.
Veikleikar Íslands hvað fæðuöryggi varðar að hér 80% af öllu grænmeti sem við neytum innflutt og yfir 90% af kornmeti sem við neytum einnig innflutt. Og við sjáum það bara núna nýlega á ástandinu í Úkraínu að það að skapa vanda víðsvegar heiminn vegna þess að það stór hluti korns, soja og repju og sólblómum ræktað og þannig að þetta vandamál kannski komið aðeins nær okkur heldur en bara fyrir 2 árum, fyrir COVID og fyrir þessi átök sem í gangi. Við erum á afskekktri eyju, berskjöldu fyrir náttúruhamförum, styrjöldum og kreppum sem getur hamlað innflutning og ætti þetta mál því að vera í forgangi. Nú þegar framleitt nægt magn og umfram það af dýraafurðum eins og kjöti, fiski og mjólkurafurðum á Íslandi og löngu orðið tímabært að leggja áherslu á plöntufæði. En einungis 100 ár síðan við liðum skort sem skapaði heilsufarsvandamál forfeðra okkar til langs tíma. Hrein orka, hreint vatn og lífræn ræktun gerir íslenskt plöntufæði að því besta sem völ á og hafa nú þegar til dæmis náðst samningar til að selja agúrku til Danmerkur. Og ef við myndum auka á ræktun, þá myndu slíkir samningar aukast. Ef grænmetisbændur fengju til að mynda kílóvattið af rafmagni á sama verði og álverin, þá væru þeir í mun betri málum og gætu ræktað allan ársins hring. En eins og staðan núna, þá loka flestir yfir svartasta skammdegið því það of dýrt að nota einungis lampa í gróðurhúsum þegar ljós að skornu skammti. Það krafa neytenda að á boðstólnum sé íslensk grænmeti allan ársins hring, en kaupmenn geta illa verið við þeirri kröfu og flytja inn mestallt grænmeti yfir vetrartíman, en á sama tíma offramboð og förgun á dýraafurðum. Þá hefur einnig verið sýnt fram á að nýtni megawatts af rafmagni til grænmetisræktunar skapar 5-10 störf á móti 0,5 starfi í álframleiðslu. Grænmetisrækt skapar því bæði fleiri störf og mengar ekki eins og álið. Haframjólkurvörur hafa notið aukinna vinsælda undanfarin ár, bæði vegna lágs kolefnisspors og aukinnar tíðni á greindum tilfellum mjólkuróþols. En haframjólkurvörur bragðgóðar og næringaríkar og líkjast kúamjólkurvörum sem við eigum að venjast. Svíar og Finnar leiðandi í framleiðslu á haframjólkurvörum og nota til þess aðalega hafra sem ræktaðir þar. Ræktun á höfrum á Íslandi takmörkuð en það væri vel hægt að leggja meiri áherslu á hana og framleiða okkar eigin haframjólkurvörur. Og ég veit að það Heiða-fyrirtækið, Heiða sem að framleiða haframjólkurvörur á Íslandi en þau að nota hafra sem innfluttir. Hér má sjá kolefnisfótspor algengustu jurtamjólkurtegunda og þá haframjólkin með næst lægsta kolefnisfótsporið á eftir sojamjólk. Til að framleiða kúamjólk þarf 10 sinnum meira landsvæði og 13 sinnum meira vatn en til að framleiða haframjólk. Einnig má nýta okkar endurnýjanlegu orku í þróun og framleiðslu á öðrum próteingjöfum, baunum, plöntukjöti og þara. Möguleikarnir nær endalausir. Það sem vantar vilji og áhugi stjórnmálamanna. Ég vil tala smáþörungarækt í stað fiskeldis í sjó. Nú þegar frumkvöðlar að rækta smáþörunga í gróðurhúsum og fellur sú ræktun tæknilega séð undir ylrækt, eins og þau komu líka inn á í Orkídeu. Og þessi ræktun umhverfisvæn. Smáþörungar helsta fæða fiska og helstu næringarefni sem við fáum úr fiski koma úr smáþörungum. Í þeim að finna hátt hlutfall prótíns, lífsnauðsynlegar amínósýrur og fitusýrur, þar á meðal omega-3, 6 og 7, ásamt öðrum vítamínum. Smáþörungar ofurfæða og við ættum að leggja ríkari áherslu á rannsóknir og þróun á þeim og minni áherslu á fiskeldi í sjó. Þar sem það hefur sýnt sig hér að fiskeldi í sjó hefur verulega slæm áhrif á lífríki sjávar og laxadauði vegna slæmra skilyrða umtalsverður. Laxar í fiskeldi drepast úr kulda á veturnar og á sumrin valda nuttsár og laxalús dauða þeirra.
Nuddsárin koma vegna þess að of margir fiskar er í hverri kví, svo þeir særast og nuddast við netin í sjókvíunum, eins og við höfum séð á myndum sem kajakræðarinn Veiga Grétarsdóttir hefur tekið í Dýrafirði. Það er svo eitrað fyrir lúsinni og á endanum erum við að borða eitraðan fisk og drepa bæði lífríki í fjörðunum okkar og villtan laxastofninn. Fiskeldi í sjó ber að stöðva áður en það er seinan. Það er einlæg ósk okkar í samtökunum að stefna ríkisstjórnar hvetji til ræktunar á grænmeti, ávöxtum, baunum og korni ásamt nýsköpun og þróun á sjálfbæri ræktun annarra matvæla. Til að svo geti orðið þá þarf að setja skýra stefnu í málaflokknum og tryggja bændum réttlát umskipti með styrkjum og tækifærum til endurmenntunar og kynslóðaskipta. Hér er listi sem við tókum saman hvað þarf að gera. Númer 1. Endurhugsa styrkjakerfi landbúnaðarins. 2. Lækka orkuverð til grænmetis, jurta og ávaxtabænda. 3. Búa til hvata ásamt endurmenntun fyrir bændur sem vilja hætta framleiða dýraafurðir. 4. Efla nýsköpun og þróun og sjálfbærum matvælum. 5. Efla upplýsingagjöf næringu og umhverfisspor grænkjarafæðis. Og 6. Móta stefnu fyrir opinberar stofnanir eins og mörg Evrópuríki að það sé alltaf grænkjarakosti til staðar í mötuneytum og opinberum viðburðum ásamt grænni matarstefnu í heild. Að lokum, þar sem við erum stödd í nágrenni Ölfuss, þá vil ég ljúka erindi mínu á að minnast á Garðyrkjuskólann á Reykjum. Mikilvægt er að efla menntun á ræktun matvæla úr jurtaríkinu, uppfæra námskrá og færa menntastofnanir inn í nútíman. Þá er lykilatriði að standa vörð Garðyrkjuskólann á Reykjum og endurreisa þar blómlegan skóla sem trekkir að. Og þið sjáu þetta hús, það er kannski ekki alveg skólinn sem trekkir að í dag, því miður. En ég vil endilega að þið kynnið okkar málefni. Við erum mjög dugleg að senda inn umsagnir við ýmiss konar stefnur og frumvörp stjórnvalda. Við erum virk á samfélagsmiðlum, bæði á Instagram og Facebook og við höldum úti hópnum Vegan Ísland sem í dag telur tæplega 25.000 manns og það eru ekki allir vegan sem eru inn á Vegan Ísland, það eru allir velkomnir sem vilja kynna sér grænkjarafæði og spyrja spurninga. Öllum er tekið opnum örmum þar. Takk fyrir mig. Kærar þakkir fyrir þetta, Valgerður. Mér langar bara að minna fólk á spurningarnar eða vakna ykkur á spurningar að skjóta þeim inn jafnóðum. En við eigum eftir eitt erindi til viðbótar áður en við tökum umræður og svörum spurningum ef einhverjar eru. Það er Sigurborg Daðadóttir, yfirdýralæknir, og hún ætlar að fjalla dýra, velferð og matvælaframleiðslu. Takk. Komið þið sæl. Ég náttúrulega var um allt öðru nótum en Valgerður hérna undan mér. En samt takk fyrir erindið. Mér langar fyrst að byrja á því að hrósa ykkur fyrir titilinn á þessari ráðstefnu. Það er maturinn, jörðin og við. Það er akkúrat það sem við erum að vekja athygli á, það er ein heilsa. Og þess vegna saknaði þess að sjá ekki styrktaraðila að þessa ráðstefnu sem er heilbrigðisráðuneytið. Þegar ein heilsa, hún snýst það að samfélag heimsins verða öll að fara að átta sig á því að heilsa mannsins, hún verður ekki skilin frá heilsu dýra, umhverfis og alls þess sem að okkur snýr. 60% af sjúkdómum, smitsjúkdómum í fólki má rekja til dýra. Þetta eru súnur, sjúkdómar sem berast milli manna og dýra. Og annarhvert beint, eins og fuglaflensa eða salmonella gegnum matvæli. Þannig að þetta er alveg frábær titill og við þurfum að taka þetta oftar upp. En það sem ég ætla að ræða meðan
við erum að nota dýr sem, hvernig fer þetta niður? Er það pílan? Svona. Á meðan við erum ekki farin að rækta kjöt, hvort heldur það er af spendýrum eða fiski, og meðan við erum að neyta þessa vöru, að þá erum við að gera það í gegnum dýr. Og þess vegna skiptir svo miklu máli. Nú er ég komin, held ég, einum, veitu hvað er hérna, já, þessi. Og meðan við erum að því, að þá þurfum við að gæta að því að þetta fari saman. Það er að segja siðferði okkar að halda dýr í hvaða tilgangi sem það er, að það verði að vera þannig að við förum vel með þessi dýr á meðan þau eru á lífi. Við erum að nota þau beint, annarkvort eins og með hross, að nota þau okkur til skemmtunar, gæludýr nota þau okkur til yndisauka, og svo erum við með dýr sem við erum að taka úr afurðir. Hvort heldur það er kjöt, mjólk, egg, blóð, og myndist hérna á blóðmerarnar. Að þarna þurfum við virkilega að halda okkur við efnið. Fyrir 8 árum síðan þá tóku í gildi ný lög á Íslandi, lög velferð dýra, sem að gjörbreytti fyrra ástandi. Það hefur orðið bylting í meðferð á dýrum í gegnum þessi nýju lög. Og í gamla lögunum þá voru dýr í rauninni eign, en með þessum nýju lögum að þá er verið að breyta í rauninni alveg svakalega miklu, og fólk hefur kannski ekki alveg átt að sjá því. Það er verið að setja lögbinda það að dýr séu skynigæddar verur. Þar af leiðandi er það bara ekkert einkamál þess sem á dýrið, hvernig dýrinu líður. Og þess vegna er allt samfélagið sem að þarf að passa upp á að það sé farið vel með dýr. Og ég held að það hafi orðið mikil vitundavakning hér á Íslandi, bara síðastliðin 8 ár allavega. Meðfram eða samhliða þessum nýju lögum þá voru settar fjölmargar reglugerðir sem eru velferð dýra, og þá er það reglugerðir hverja dýrategund sem við höldum, eða sem er í haldi manna. Það er sérstök velferðarreglugerð alifugla, sérstök svín og nauðgripi og svo framvegis. Og í löggjöf þá eru settar fram lágmarkskröfur meðferðin á dýrunum og líðan þeirra. Það er að segja, ef það ekki staðið við þessar lágmarkskröfur, að þá er það refsivert. Þannig að það er okkar hjá Matvælastofnun að fylgja eftir, hafa eftirlit með að fólk fari að þessum lögum. Og það er við sem að höfum þá tækin og tólin til þess að þvinga fram úrbætur og eða refsa fyrir illa meðferð. Og það verður að halda því á lofti að það hefur orðið náðst mikill árangur í bættri velferð dýra á Íslandi, samhliða þessum lögum. Og ég vil bara að allir hér á Íslandi viti það, að Ísland er í algjörum fararbroddi með til dæmis geldingar og grísum. Það var stór átak í því. Núna er geldingar og grísum, það voru og eru framkvæmdur allan heim, án þess að það sé deyft. Það er bara praktískt mjög erfitt að koma því við þegar þú ert með mjög mikið fjölda dýra. Það tókst hér á Íslandi að breyta þessu, þannig að núna eru allir grísir, karlgrísir, þeir eru bólusettir gegn lyktinni og bragðinu sem verður til við kynþroska. Þannig það er nú er bara hægt að gelda grísi með skurði. Ég held að Ísland sé eina landi allan í vestræna heimur sem hefur tekist þetta. Það er verið að reyna að koma eins á í nágrannlöndum okkar að það gengur misvel. Þannig við eigum að hrósa okkur þegar við eigum það skilið. Það er að segja Íslendingar, ekki við hjá Matvælastofnun. Annað sem ég vil líka nefna, það er lausaganga eins og varphæna. Það er mikil breyting að verða þar. Við erum að fara úr þessu búrahaldi, við vorum langt á eftir nágrannalöndum okkar og Evrópu, en núna erum við virkilega að færa okkur á réttan stað.
og eins með lausagöngu í svínahaldi og ekki pláss í svínaeldi yfirleitt. En það nú bara svo að heilbrigði og velferð dýra samofin í rauninni afköstum og gæðum. Þetta fer oftast saman en ekki alltaf. Eftir því sem að dýrum líður betur, því meiri líkur á því að það gefi af sér miklar afurðir og góð gæði. En það líka hægt að kreista út úr dýrum mikil afköst sem hefur verið gert. Það verið að rækta dýr til aukinna afkasta og það bara nýjustu dæmin eru bara mjólkurkýr á Íslandi. Það eru farin að mjólka helmingi meira en það gerðu fyrir bara svona 15 árum, 20 árum. Og við erum að heyra fréttir af 20 kíló í mál, 40 kíló á dag. Það er mikið vatn í það, ég get alveg sagt það. Pottétt. Og mikil áreynsla á efnabúskap dýrsins við slíka framleiðslu. En hvað það sem að ýtir okkur inn í þetta? Það sífelld krafa lágt matarverð. Og til þess að verða við því þá þurfa menn að fá auknar afurðir. Og það það sem að hefur þrýst þessu mikið áfram. Ef við veltum fyrir okkur hvað væri sjálfbærasta kjötframleiðslan á Íslandi, hver væri hún? Það líklega hrossakjöt. Hross á Íslandi, þau eru búin að aðlagast íslenskri náttúru, íslensku veðurfari. Þau safna spiki yfir veturinn, fyrirgefið yfir sumarið, eru spikfeit á haustin og ganga svo á þann forða yfir veturinn. Þau þurfa bara gras sem að vex í úthögum. Þau þurfa ekki fóðurbæti og þau þurfa lítið fóður í raun yfir veturinn og ekki fóður eða hey sem hefur verið borið á tilbúin áburður. Og þau hafa svo mikinn forða til þess að ganga á yfir veturinn. Þau eru frjáls, geta lifað af í náttúrunni meira og minna án hjálpar mannsins, en við þurfum auðvitað að búa aðstæð til þess. En fólk ekki bara hrossakjöt og alls ekki í Evrópu. Hross eru þar orðin meira gæludýr en hross. Eitthvað sem þau leggja sér ekki til munns. Þetta eitthvað sem hefur þróast. Og eins og í Þýskalandi þá má ekki fella hross nema læknisfræðilegum ástæðum eða til slátrunar og enginn slátrar hrossi vegna þess að þetta gæludýr í hugum fólks. Þannig þetta svolítið vandræði með hvernig fólk lítur svo á dýr sem við erum að nota. En það var minnst af fiskeldi áðan og það bara verður að segjast eins og að það mikil krafa, það aukning á fæðu þörf og það ódýr, eða ekki ódýr, það lítið prótein úr jurtaríkjum til þess að búa til prótein úr þessu í dýraríkinu. En auðvitað þarf að gæta að því að það sé vel farið með fiskinn í slíku eldi. Þá næsta. Ég talaði lágmarkskröfurnar áðan. Að það refsivert ef við uppfyllum ekki lög og reglugerðir velferð dýra. En það metnaður okkar að vera þar? Ég segi nei, við auðvitað viljum fara lengra en það. Við viljum ekki hanga í því sem bara ekki refsivert og stoppa þar. En það þarf samhent átak til þess að gera það. Við erum hópar sem með dýr til framleiðslu eða notkunar og við erum með hinn hópinn sem að fylgjast með og það gott. En það þarf að hafa skilning á hvoru tveggja. Og Valgerður setti fram mynd sem var svo dæmigerð það hvað hægt að blása upp mál og rangtúlka í rauninni.
Ég er ekki að segja þess að myndir séu falsaðar, þær eru réttar, en þetta er ekki það að gefa rétta mynd af heildarframleiðslunni. Alveg eins sáuð í blóðmerahaldinu, þá ætti að reynda að koma fram skýrsla það og þess vegna vil ég ekki tjá mig neitt þar sem þar kemur fram, en það voru ljótar myndir, en við vitum líka sem að horfum á kvikmyndir hvað er hægt að gera í kvikmyndum og við trúum því að það sem þar fer fram hafi gerst. Því að það er búið að klippa eitt og annað saman og mjög auðvelt að rántúlka. Þannig að alhæfingar eru afskaplega hættulegar. En í öllu falli að þá, þegar við erum að tala saman, að þá er gjarnan teknar svona öfgamyndir og farið í til dæmis afföll, þú myndist líka á það, og það gerist. Við erum með afföll þegar við höldum dýr. Það eru náttúruleg afföll og síðan geta komið upp sjúkdómar eða það geta komið upp einhverjar þær aðstæður sem veldur aukningu afföllum. En þá verðum við líka átt okkur á því hvað er eðlilegt og hvað er óeðlilegt í þessu. Og það er við sleppum mjög ofta að tala til dæmis afföll í sauðfjárbúskap, móti afföllum í kjúklingaeldi eða hrossum. Þetta er einhverja svona ímynd sem við höfum að það sé ekki, en það auðvitað er það. Eins og í öllu öðru dýrahaldi. Og ég held að við komumst ekki áfram ef að hóparnir rífast, eru með öfga á báða búa, við verðum að vinna saman. Og ég trúi því að neytendur þeir geta haft virkileg áhrif á bætta velferð dýra. Og þarna setjum upp á fyrirmynd frá Danmörku, setjum upp á glæruna sem þeir kalla kaup inn með hjertið, og þá er það þannig að neytendur, það eru merkt matvæli, geta valið að kaupa vöru sem hefur opinbera viðurkenningu á því að það er bætt velferð, það er aukin velferð. Þetta er ekki lágmarkskröfurnar sem eru uppfylla, það verður að gera betur. En þá verðum við líka að geta treyst í að þessar merkingar séu réttar. Við erum búin að brenna okkur einu sinni á því að þessar merkingar voru ekki réttar, en það vantaði að það eru opinbert eftirlit. Það var ekki gert ráð fyrir því í kerfinu. Nú hefur ráðherra ákveðið að skipa nefnd, Svandís Svavarsdóttir, matvælaráðherra hefur ákveðið að skipa nefnd eða starfshóp sem á einmitt að vinna að komi tillögur að einhvers konar kerfi þar sem að hægt er að fá rétt til þess að merkja matvæli úr alifuglaframleiðslu, byrjum þar, með aukna velferð dýra. Og í þennan starfshóp það er verið að tilnefna í hann núna, en þeir sem fá þar setu eru fulltrúi Matvælastofnunar og það er fulltrúi frá Neytendasamtökum Íslands og það er fulltrúi frá Dýraverndarsamtökum Íslands og fulltrúi frá alifuglaframleiðendum og eggjabændum. Þannig að þarna er fólki sem þarf að setjast niður og finna út kerfi því sem við getum treyst, og það verður að vera opinbert eftirlit sem hefur eftirlit með því að það sé rétt farið að reglum. Í lokin þá vil ég bara ítreka að neytendur, almenningur, hann getur haft áhrif á bætta velferð dýra og við þurfum að tala saman og við þurfum skilning. Það þýðir ekki upprópanir, þá förum við bara í skotgrafirnar og förum að rífast hvert annað. Við sem erum hérna inni, ég held að við höldum öll að við teljum okkur gott fólk. Ég er alveg viss um það, mér finnst ég gott fólk og Sigurður örugglega líka, gott fólk. Og bændur eru gott fólk, dýraeigendur eru gott fólk. En það eru auðvitað svartir sauðir inn á milli. Og það er þeir sem að skemma fyrir heildinu og draga niður meirihlutann í rauninni. Og það er til fólk sem á ekki að halda dýr, hefur hvorki getu né hæfni til þess. En réttur mannsins er bara oft ansi mikill til þess að stunda sína starfsemi og það eru önnur lög sem að vernda þar. Þannig við erum oft í miklu basli með að
stoppa í rauninni dýrahald vegna réttinda fólks til þess að halda dýr og vera með atvinnustarfsemi. En við erum, eins og þið heyrið oft í fréttum, að vörslusvipta dýr og svo framvegis. Þannig að það hefur mikið ánist, ég get lofað ykkur því. En það þarf meira til. Eins og segja, meðan við höldum dýr til þess að nota þau til matar, að þá þurfum við að gæta leikreglunum. Takk fyrir mig. Kærar þakkir fyrir þetta. Þá bara komið að umræðum og við ætlum að reyna að svara þeim spurningum. Þegar komnar 3 eða 4 spurningar fram. Getum við svo ekki bara haft það hérna neyri, þannig ég get alltaf, það er bara alltaf 3 erindi í einu. Já. Okay. Svona. Svona, flott. Já, það búið að bæta svolítið spurningarna bara rétt með hana. Ég stóð upp og það er nú mest af þeim til Sigurborgar. Hins vegar er efst á lista sem er búið að fá hérna eitt að ég gef Sigurborgu smá tíma til að undirbúa sig, hún sér sína spurningar þarna, en fyrsta spurningin er til Valgerðar. Hvað telur þú að dýraverndunarsjónarmið spili stóran þátt í ákvörðun fólks að gerast vegan, ef þú ert tilbúin að koma og bregðast við því? Sérðu spurningarnar þarna niðri, Sigurborg? Sérðu þú spurningarnar? Já, takk fyrir þessa spurningu. Ég tel að með aukinni vitund og fræðslu það sem gengur á í dýraeldi, þá er það mjög stór hluti þess að fólk ákveður að gerast vegan. Það eru dýravelferðarsjónarmið. Það eru myndir, eins og Sigurborg myndist á, af blóðmerum og fiskeldi og hvernig við höldum grísi og hænsni og annað. Því miður myndir sem að dýraverndarsamtök og fjölmiðlar þurfa að taka, en þess að stjórnvöld eru ekki að sinna sínu eftirlitshlutverki. Afsakið, röddin mín titrar, ég er ennþá svolítið reið yfir því að Sigurborg skuli segja að þessar myndir hafi verið falsaðar og að við skulum passa okkur hvað við trúum. Þessar myndir eru ekki falsaðar, þetta er að gerast í alvörunni og við þurfum að taka í alvarlega. Takk. Þú sagði sem ég. Þannig að setja lef svo ég þurfi ekki einhvern veginn að. Takk fyrir það. Heyrðu Sigurborg, þá held ég að þú eigi bara restin af spurningunum hérna. Ég veit ekki hvort þú ert búin að sjá þær þarna, en þú sér þær hérna á skjánum beint fyrir framan þig. Já, gjör svo vel. Spurningun áður nú svaraði henni. Já, en Valgerður, ég sagði það veri ekki falsaðar, ég sagði það veri mistúlkaðar, það er það sem ég var að segja. Þessar myndir eru réttar, það er það sem ég sagði. Það er náttúrulega saman að segja mistúlkaðar og falsaðar? Nei, langt í frá. Langt í frá, það eru alhæfingarnar sem ég er að tala um. En hér er spurning til mín að það er spurt, telur þú að MAST sé að nota það svigrúm til refsinga sem hægt er samkvæmt nýjum lögum þegar kemur að velferð dýra, eða telur þú of mikinn slaka gefin á þetta vera? Við erum stöðugt að bæta okkur, læra. Þetta er nýtt sem við fengum, Matvælastofnun fékk sem stjórnvald tæki tól til þess að refsa. Það er ekki margt stjórnvald sem hefur það. Og það er mjög vand með farið að refsa. Og það er eingöngu, ef við refsum einhverjum,
að þá er ekki hægt að áfrýja því öðruvísi en til dómstóla. Þannig að það þarf að gæta mjög vel að réttindum fólks og við erum fagfólk sem að metum brotin, hvernig ætti þá að refsa, hversu þung þau eru. En svo eru lögfræðingar sem að þurfa að gæta því að það sé rétt farið með brotin, þar að segja, það sé rétt rannsökuð og réttur hins brota ekki þola, hins brotlega sé virtur. Þannig að já, ég tel við séum að nota það svigrúm sem við höfum, en við höfum verið að gera það jafnt og þétt í auknum mæli. Við gerðum það ekki fyrst því að við vorum að fóta okkur áfram til þess að læra í rauninni á þetta nýja tól. Því að það er agalegt ef maður refsar og er rekinn tilbaka með það, þá skemmir maður þvílíkt fyrir framtíðinni. Það er að segja ef að dómstólar myndir reka mann tilbaka með það. Síðan er spurt til mín, já, hvað með hana sem er fargað eggjaframleiðsluna, er velferð þar? Þá verð ég að segja, já, það er velferð að drepa ef það er gert rétt. Við erum stöðugt að drepa dýr, en hvort það er siðferðislegt að vera í framleiðslu, setja hana þannig upp að við viljum bara kvenkynið, drepum karlkynið í þessu tilfelli. Það er allt önnur spurning og hefur ekkert með velferð að gera, heldur siðferðislega spurninguna. Ef það er rétt drepið þá stenst það velferðarlögin. En sem betur fer er tæknin að auka möguleikann á því að kyngreina þannig að sé hægt að forðast þetta. Þetta er ekki siðferðislega rétt að vera með svona framleiðslu. Þannig að í framtíðinu verður vonandi hægt að fyrirbyggja þetta strax, að velja út áður en að kviknar lífið. Að velja út það kyn sem við viljum ekki sjá í viðkomandi framleiðslu. Síðan kemur, já, það var eitthvað um einhverju fæðu þarna sem ég var ekki búin að svara. Það var einhver... Það er talað þarna um blóðmerahaldi? Nei, þar á undan, það var eitthvað um mat í Frakkland og Belgíu. Já, svo að þeim var þurrkað út spurninguna. Já, ok. En ég vissi ekki hvað matvæli þarna var verið að ræða en ég veit það allavega í okkar lögum sem er strangara en víðast hvar annars staðar, að þá hefur höfuðheimildir til þess að stöðva eða láta merkja vöru sérstaklega sem er framleidd með aðferðum sem er í andstöðu við íslenska löggjöf, eins og fógra til dæmis, og það var til dæmis ekki leyfilegt að vera með slíka framleiðslu í Íslandi, það sem að þvinga fóður ofan í dýr til þess að búa til í rauninni fitulyfi sem er sjúklegt ástandi, vel að merkja. Þannig að slík framleiðsla er aldrei heimil hér á Íslandi. En þessar merkingar, það er heimild fyrir því, en mér er ekki kunnugt um að það hafi verið notað ennþá. Síðan blóðmerahaldið til að auka vöxt svína er velferðin þar eða hagnaðarvonin sem ræður ferð. Aftur, þarna er siðferðisspurning, ætlum við að nota dýr í þeim tilgangi að nota afurðina til þess að auka afköst í öðrum dýrum. Persónulega finnst mér það ekki rétt siðferði. En löggjöfin er eitthvað sem ég þarf að fylgja og það eru pólitíkusar sem að setja löggjöf og ef að blóð er tekið úr hryssu eins og það á að gera það, að þá stenst það lögum velferð dýra og reglugerð það. En ég sagði líka áðan, það eru svartir sauðir sem við erum að berjast við, sem að sáust á myndum og þær voru ekki falsar, ég er ekki að segja það. Þær eru réttar, en það draga ekki upp rétta mynd af blóðmerabúskapnum í heild á Íslandi eins og við þekkjum hann, sem við höfum séð í okkar eftirliti. Síðan er hér spurning, hvernig ætlar MAST að bregðast við halaklippingum grísa án deyfingar, þvert á lög og reglugerð velferð svína? Þetta er alveg hárrétt athugasemd að það er verið að stytta hala á grísum til þess að fyrirbyggja halabit sem að kallað er.
og aðferð, og það má ekki gera svona nema með deyfingu, en þá kemur við aftur rauninni að sömu ástæðum eins og við vorum með grísina, geldingarnar sem ég ræddi áðan, að það ekki til aðferðir praktískar til þess að deyfa hala á grísum sem hægt að nota í fjöldaframleiðslu þegar verið að klippa fjölda dýra. Því það mænudeyfing sem gildir til þess að klippa algjörlega á sársauka og það ekki praktískt hægt. Hins vegar, og það það sem stóra málið, af hverju verið að klippa þessa hala af? Það til þess að þeir forðast halabit. Og af hverju halabitið? Það vegna streitu þátta og það mjög flókin samspil sem að veldur streitu, veldur því að grísi fara að naga hala af hvert öðru. Og það þar sem við maður ráðast að garðinn til þess að sé hægt að hætta þessum halaklippingum. Ef við myndum hætta núna án þess að fjarlægja rauninni orsakavaldinn fyrir halabitinu, þá yrði svakalegt stórt dýravelferðarmál sem kemur fram. Því þá myndi koma massív halabit með tilheyrandi sársauka og sýkingum í dýrin. Þannig að við erum bara í ansi mikilli klemmu, löggjöfin sett þetta svona, en það mjög erfitt að framkvæma nema með breyttum búskaparháttum. Það þarf byggingar sem að geta gert að verkum að streitu valdar að þessu fjarlægðir. Og það svo margt sem að þarna spilar inn í. Það hávæði, það loftræsting, birta, undirburður, þéttleiki. Það margir þættir sem að koma að inn. Og það eru nokkur lönd sem að hefur tekist að vera ekki með halaklippingar og það Noregur. Þeir með allt öðruvísi svínabúskap en Ísland. Við erum með kóperingu af svínabúskap frá Danmörku, stór bú, töluvert þéttleiki, Noregur með lítil bú og hefur meira svigrúm til aukins þéttleika og Finnland líka núna að vinna markvisst að því að afnema rauninni halaklippingar, þörfina á því að klippa halana. Þannig að þetta langa stóra markmiðið okkar að ná því að þessi þörf hverfi. Aðskilja velferð og siðferði. Ég sé ekki að sé hægt, lagalega séð að aðskilja þetta hluti. Þetta ekki hlitt og hliðin á sömu spurningu. Og mér rís hugur þegar hlusta á það. Ég get alveg tekið undir það sem hún segir. Þetta bara sikkur hliðin á sama peningnum. En það sem að vinnan mín snýst í þessu, þegar kemur að velferð dýra, að tala fyrir því og að fylgja lögum og reglugerðum. Þar ekkert siðferði í þeim lögum. Segir mér mjög mikið óvart. Já. Þannig að ég bara taka fram í þessu mikið það samfélagsins og vera að svara siðferði spurningu þar og það alltaf spurt siðferði, meðhöndlun dýra og ethics alltaf ofanáliggjandi og síðan velferðin þar á eftir. Þannig að siðferðið aldrei aðskilið. Það eitthvað gerst þá í lagagerðinni hér. Já, sko, dýratilraunir, þar kemur þetta mjög mikið inn. Landbúnaðartilraunir. Við viljum ekki að breyta þessi tveggjamannatakinu. Nei, bara maður verður svolítið nextaðar að hlusta hérna. Já, bara fínt, sko. Aðskilja tvo hluti. Já, en við skulum ekki breyta þessu í tveggjamannatakinu. Afslutum. Takk saman. Til þess að fundur þetta. Góð punktur, takk fyrir það. En bara til að árétta, ég tek algjörlega undir þetta, það siðferðið afskaplega mikilvægt, en við verðum bara að fylgja leikreglum sem að samfélagið hefur sett okkur. Og siðferðisþátturinn, hann kemur mjög sterkt inn hjá fagráðum velferð dýra sem þarf að fjalla hverja einustu dýratilraun sem sótt hér á landi, enda fulltrúi frá Siðfræðistofnun Háskóla Íslands í þeirri nefnd. Og sú nefnd hefur líka það
hlutverk að fjalla stefnumótandi mál velferð dýra á Íslandi. Þannig þar kemur siðferðin til umræðu, en að fara að grípa til aðgerða á grundvelli siðferðis, grundvelli laga velferð dýra og siðferðis, það er bara ekki inn í þeirri löggjöf. Þannig við verðum bara að skilja þar á milli hvað okkur finnst og hvað löggjöfin segir. Takk. Heyrðu, kærar þakkir fyrir góðar umræður og greinar góð svör, en þá ætlum við bara að taka okkur kaffihlé og við ætlum að setjast hérna aftur, hvað var það, nú misti ég að tíman í honum? Korter í 11. Korter í 10. Nei, korter í 11. 10:45, afsakið þetta. Stundvíslega.
Jæja, gott fólk. Allir búin að fá sér kaffi og við ætlum að halda áfram. Næst er matvælaframleiðsla og nýting lands. Það ætlar Anna Guðrún Þórhallsdóttir, prófessor í Háskólanum á Hólum, að kynna fyrir okkur. Gjörðu svo vel. Já, komið þið sæl. Ég byrja því að þakka Pétri fyrir að bjóða mér að koma á þessa ráðstefnu og flytja erindi beit, sem er mitt áhugamál. Og ég ætla að reyna að fylgja þessari markmiði sem ráðstefnan hefur sett fram að ræða aðeins loftslagsmálin og hollustusjónarmið og áhrifaþátti og á samfélag, byggð og atvinnulíf. Það minnast á þessa þætti. Og ég ætla sérstaklega að minnast og tala þá úthafabeit vegna þess að í ljósi síðustu atburða þá er nokkuð ljóst að við þurfum aðeins að hugsa okkur aftur skoða ábyrgðar og kjarnfóður nýting og notkun á landinu og sjá hvað við getum framleitt matinn án mikillar tilfærslu af erlendu afli. Og þá erum við að huga úthafunum sérstaklega og ég vil beina athyglinni sérstaklega úthafabeitinni í þessu erindi. Og Íslendingar eru nú bara svo heppnir að eiga mikinn úthafa. Þetta er alveg einstakt í allri Evrópu. Og þegar ég tek saman, hvað ég tala á úthafa, þá er ég að tala þá graslendi og mórlendi. Og ef ég tek saman hversu stórt svæði þetta er, sérstaklega neðan 200 metra, þá eru graslendi og mórlendi það bil, 50% af láglendi fyrir neðan 200 metra. Á Íslandi er 25.000 ferkílómetrar neðan 200 metra og helmingur af þessu er þá graslendi og mórlendi. Og þetta getum við einungis nýtt með betadýrum. Ég ætla að setja hérna mynd hérna upp, þetta gengur þess hægt hérna. Þetta er það svæði sem ég er að tala Þetta er graslendi og mórlendi og allt þar á milli. Og þetta svæði er einungis nýtt af grasbítum. Við erum þetta tínu ber og svona, en það er nú bara mjög lítið, en við getum nýtt þetta til verulega matvælaframleiðslu með grasbítum. Og þá er það hross, sauðfé, geitur og nautgripir, ekki síst. Og ég ætla aðeins að skoða beitina með tilliti til loftslags, dýravelferðar, innihalds afurðanna, landslagsins og líka menningar og sögu. Og við höfum hérna á Íslandi talað mjög illum beit á síðustu áratugum. Við tölum það að þetta sé eingöngu til þess að skemma landið, en þetta er eitthvað sem við verðum að gjöra sem verður að endurskoða. Af því þetta er gamalt, úrelt hugmyndafræði sem bara á sér ekki stað í raunveruleikanum. Beit erlendis er farin að verða mjög mikilvæg í náttúruvernd við framleiðslu afurða og ég bara bendi á til dæmis að þetta fara á netið og skoða alveg óteljandi merki það sem stendur á grassfed. Þetta eru afurðir sem hafa verið að birtast meira og meira á markaðinum og fólki sætist eftir. Þá er það verið að setja upp þessa grassfed eða sem beitina á móti þessu verksmiðjubúskap sem hefur verið yfirgnæfandi. Og þetta hefur við ekki ennþá séð á Íslandi af því okkur finnst þetta vera sjálfsagt að vera bara þessi beiti og þetta lambakjöt sem kemur á diskinn okkar eða pólitakjöt. En þetta er ekki sjálfsagt, við verðum að endurskoða þetta. Þetta grassfed er þá erlendis markaðsfært sem healthy choice. Og af hverju er það svona heilsusamlegt? Það er samt heilsusamlegt fyrir náttúruna og jörðina í heild sinni, heilsusamlegt fyrir menn, fyrir skepnurnar og fyrir samfélagið líka. Og ég ætla að fara þessi gegnum þetta svona mjög hratt á 10 mínútum, hvað sem felst í meginatriðum í hverju flokki fyrir sig. Staða beitadýra í vistkerfinu og með tilliti til loftslags er að gjöra breytast. Fólk er átt að segja því að beitadýr skipta mjög miklu máli fyrir að viðhalda loftslagi og viðhalda þá hreinlega jafnvægi í hitastigi jarðar. Og þetta er eitthvað nýtt, en þetta er sannlega komið fram eftir ný skýrsla sem ég sendi hérna á, Critical Role of Grassland Animals in Ecosystems.
Og ég ætla bara að benda ykkur einn hlut hérna í sambandi við þetta sem þá þetta albedo eða effektin af það endurkasti hita sólarinnar sem kemur til jarðarinnar. Þetta á sérstaklega við hérna á norðurslóðum. Beitin viðheldur opnu landslagi og þetta opna landslag sem við erum með, þetta er skapað af beitinni fyrir alda. Og þetta opna landslag, það náttúrulega verður snævi þakið á veturnar 5-6 mánuði ári og þá sólin að endurkastast sólarljósið frá snjónum svona 80-90%. Hitanum kastað aftur út í geiminn. Meðan að þetta dökkur birkiskógur, eða dökkur barrskógur, tekur þetta 80-90% af hitanum og heldur hitanum á jörðinni. Og þetta stór þáttur þegar við komum á norðurslóðir og hefum ekki viljað hugsa Annað þáttur líka sem sagt að úthaginn, hann tekur mikið upp af kolefni. Og fjörðartegundir sem úthaga, þær hafa rótarkerfið að mestu neðanjarðar. Meðan við erum í akurlendi eða kornakri þá rótarkerfið að mestu leyti ofanjarðar. Þá bestu framleiðslan ofanjarðar en í fjörðari úthaga þá mikið af þessu kolefni neðanjarðar í rótum. Beitin hefur þau áhrif að hún hvetur til umsetningar á plöntunum. Ég getur bara hugsað golfvöll. Á golfvellinum þá náttúrulega alltaf verið að slá og þetta alveg óskaplega grænt og mikið framleiðslu í golfvellinum. Og sama gildir alla beit. Hún hvetur til næringar hringrássarinnar, eykur blaðvöxt og hvetur til þessar rótavöxtar neðanjarðar og þá verður meiri rótavöxtur neðanjarðar og þetta einkenni þá á úthagunum. Það tegundafjölbreytni og það líka þessi kolefni neðanjarðar. Og bara skýrir þetta kannski aðeins betur út þessi mynd. Það sem við erum með svona mynd af þessari hvernig úthagaplöntur líti út ofanjarðar og neðanjarðar og það líta út þannig að það stór hluti neðanjarðar í skammlífum rótum sem síðan að vaxa fram og deyja og það þessar dauðu rætur sem verða eftir jarðveginum sem eru jarðvegsmyndandi og kolefnið verður eftir jarðveginum. Í skóginum þetta öfugt, þar fer mesta kolefnið í stofninn og ofanjarðar, safnast ofanjarðar. Við sjáum ekki það sem að gerast neðanjarðar og við breytta hitastig þá verður meiri skógareldar, þá brenna skógarnir upp í einu hvelli meðan að þessi jarðvegur viðhelst og bara þykknar. Og ég setti til hlíðar myndir af bara grasplöntu sem ég keypti sjálf upp á hólum í fyrra og annars vegar var þetta það sem var þá efri hlutin grastorfur sem ég keypti upp í hrossaveitarhólfi og fyrir neðan það sem ég keypti upp í skógavölum upp á hólum þarna neðanjarðar. Þið sjáum bara mismun á rótarkerfinu að það miklu þéttar rótarkerfi það sem hefur verið beitt og endurtekið heldur það sem ekki bitið. Þannig að þetta skiptir máli, beitin eykur framleiðslu neðanjarðar kolefnisins og ofanjarðar líka og hvetur til kolefnisbindingu í jarðveginn. Annað sem beitin gerir líka það að hún eykur tegundafjölbreytnina og það getið þið séð bara sjálf þið eru mjög þykkum birkiskógi þar sem ekki kemst ljós að botninum eða niður á svörðin þá mjög fáar tegundir, við erum mælingar þetta og svo við hæfilega beit þá samkeppnin í sverði verði jafnari og þar þá langflesta tegundir sem eru þá í jarðveginn við miðlungsbeit. Og þessi mynd þarna til hliðina sýnir hreinlega þetta bara mælingar frá Bjarna Dýrik þar sem langflesti tegundafjöldin í það sem við kallum rýrt mólendi. Beitin hvetur til fjölbreytni og miðlungsbeitin með langmesta fjölbreytni. Þannig að beitin í sjálfu sér, beita dýrið, hvetur til þess að það sé meiri fjölbreytni á báðstólum, því sem sé á matarlistanum hjá þeim. Og þessi fjölbreytileiki plantnanna, þetta fæðugrunna, þá sem þá fyrir dýri í úthaga, skiptir mjög miklu máli því það mjög mismunandi efnainnihaldið í plöntum. Og þetta náttúrulega það sem við höfum verið að nýta okkur í læknajurtunni sem við erum búin að sjá meira að koma fram núna. Og þessi breytileiki, hann háður ýmsum tegundum og hann háður aðstæðum og líka ýmsu álagi. Og íslenska plöntur verða fyrir miklu álagi, bæði milli frost og þíðu, vindálag og allt slíku. Þannig þær eru mjög háar í ýmiss konar efnainnhaldi. Meira svo heldur plöntur sem hafa verið mældar Noregi í samanburðarplöntur.
og þetta eru mælingar frá Háskóla Íslands. Og þessar norrænu plöntur eru þá mjög hár í nefneinuhaldi sem líka segir að þetta skila sér í afurðirnar. Og þegar við erum að tala þá um dýravelferð, þá er náttúrulega þannig að, eins og við kannski búin að tala um hérna áður, að það er sem sagt skiptir máli fyrir sem sagt skepnur að hafa fjölbreytta fæðu. Við viljum hafa fjölbreytta fæðu, við þurfum að hafa alls konar snefilegt og annað og það sama gildir sko jórturdýr og hross. Fyrirgefðu, eitthvað aðeins svo þetta sé eitthvað aðeins svona tæpur þessi hérna. En allavega þá skiptir það máli fyrir skepnur að hafa fjölbreytta fæðu og geta sem sagt þá valið úr þeirri fæðu sem er í boði. Ekki aðeins fjær, já, ok, ég var aðeins fjær. Þú ert ekkert að tala um mig, bara svona. Ok, allt í lagi, fyrirgefðu. Og þá er sem sagt skiptað máli að geti valið og það er sýnt hreinlega fram á það að skepnur sem geta valið og eru fjölbreyttu fóðri í úthaga, þær hafa betri heilsu og það er betri framleiðni. Og þetta á ekki síður við um sníkjudýr. Og þetta hefur líka beint áhrif á afurðirnar, vegna þess að afurðirnar þar eru sem sagt skila sér það sem við etum, það sem við erum og það skila sér beint í afurðirnar og þær hafa verið heilsusamlegri afurðirnar. Og þessi fjölbreytni, hún hefur þá verið sem sagt, gefur þá möguleika á fjölbreyttari afurðum. Og þetta er þannig að við erum komin að þessu rekjaleika, þessu mikilvægi að vita hvaðan afurðirnar koma og þeir sem þekkja þetta til þess að þeir náttúrulega geta þá sagt það að þetta kjöt er öðruvísi hefur verið að setja beit í fjöru, þá er allt öðruvísi bragðið heldur en það verið beit á hvemni eða einhver slíku. Og þetta er miklu, við vitum aldrei hvað við fáum og við getum ekki nýtt okkur þetta. Þannig að þetta er þekkt náttúrulega erlendis, mjög mikið, og þetta kallum við terroir. Og það er það sem er helst notað fyrir í vínframleiðslunni, að þá erum við að smakka rauðvín og við höfum sett mikla skoðun því hvers konar skoðun sem þetta rauðvínsbragðið er. Og þetta er náttúrulega endurspegla fyrst og fremst bæði jarðveginn, veðurfarið og hvers svæði fyrir sig. Þetta er mjög þekkt náttúrulega hvað þetta er mikið vatn í þessari vínframleiðslunni, en þetta gildir líka fyrir aðra afurðir. Og Frakkar standa náttúrulega langfremstir í þessu og þeir hafa sett til mjög lengan tíma verið með merkingu, þetta A og C, hjá sér, ekki bara á rauðvínum eða hvítvinum eða hverju sem heldur líka á ýmsum matvælum. Og þetta er það sem að Evrópubandalagið tók upp fyrir dálítið mörgum árum og ég bent á það áður, að þessi vottun á uppruna er eitthvað sem við eigum að skoða hér á Íslandi vegna þess að við hreinlega, ég get ekki betur séð heldur við tikkum í efsta boxi þarna í mjög mörgum atriðum. Þetta eru 3 flokkar vottunar. Efsti flokkurinn sem er PTO er þá langsterkasti flokkurinn þar sem bæði verið að vitta tiltekið svæði og tiltekna framleiðslu aðferð. Og síðan er þetta þá sent landsvæði sent PGI og svo er þetta TSG sem er þá bara hefðbundin framleiðsla menningarlega. En þetta koma líka inn búfjárstofnar, náttúrulegi búfjárstofnar, hefðbundin búfjárstofnar og ég get ekki betur séð heldur til dæmis okkar úthafabeit með okkar búfjártegundir sem við erum með, myndi strax klikka í þetta efsta bóks, þetta PTO. Þetta er líka sem sagt heilsusamlegt fyrir samfélög. Að sjálfsögðu, ef við fáum mikið virðisauka af þessari úthafabeit, að við förum að merkja hana og tökum hana alvarlega, þá til dæmis þetta eru gögn frá Bandaríkjunum sem er aðeins að vera gömul, en þarna er þá grass-fed sem er þá líka lífrænt rótta sem væri þá eitthvað sem við getum gert hérna á okkar úthaga. Það er að fá helmingi hærra verð heldur þetta verksmiðju framleidda kjöt sem er á markaðnum. Og þetta skiptir verulega máli bæði fyrir framleiðendur og landsvæði. Þannig að ég ætla bara að segja að úthafabeit á Íslandi er sannarlega hægt að merkja sem grass-fed og hún er það. Og í ljósi síðustu atburða þá verðum við að huga því hvernig við erum að framleiða vöruna. Og þá liggur við beint við að nota þennan úthaga, þetta miklu auðlind sem við höfum, til framleiðslu. Og þetta er þá sem bæði út afurðunum, dýravendinni, umhverfisvendinni, náttúruvendinni og ekki síðum líka bara menningarlandslaginu, menning og sögu og nærsamfélaginu. Vegna þess að við gleymum oft þegar við erum að horfa á þetta hversu mikið verðmæti er í okkar landslagi. Við erum bara að tala um þetta að vera sjálft sér ónýtt vegna beitar sem er, ég ætla bara að halda því fram hér og nú að þessar fullyrðingar og þessir umræðum skaðlega beit er gjörsamlega úrelt og gömul og hefur ekki á ekki verið rök að styðjast. Og
Hvað er þetta mikið eftir? 2 mínútur. 2 mínútur, já, þetta er alveg klárast. Og þetta sem sagt að þetta er mikilvæg, við eigum að horfa á þetta og þetta er Viggo Mortensen sem sagði þetta fyrir löngu síðan, the history lies in landscape. Okkar saga liggur í landslaginu, þessu opna landslagi og hefðbundin notkun og ég var líka að meta það. Og þetta er sem sagt, landslagið okkar, það er við vottum samspil manns og samspil manns og lands, menning og saga. Og þetta er stór hluta menningur og sögun okkar, úthafabeitin, og hún viðheldur líffræðilegan fjölbreytileika og við höfum þá sérstöðu að hafa svona mikið úthafabeit sem er sérstætt í allir Evrópu. Og þetta er það líka það sem erlendi ferðamenn eru komin til þess að skoða. Og þess vegna ég var að meta þetta og við verðum að meta þetta og passa upp á að varðveita þetta. Og ég ætla bara að benda á það líka að við verðum að fara að huga þessu opnarlandi og nýta það og vernda það. Og við taka ekki land sem er hægt að nota til matvælaframleiðslu til annarra landnota. Og þá er ég sérstaklega að huga skógrækt sem er að planta heilu jarðirnar. Og ég bara kalla eftir því, og ætla að láta það vera mín lokaorð, ég kalla eftir mat- og umhverfisáhrifum í skógræktinni. Það er kærlega fyrir mig. Takk fyrir þetta, Anna Guðrún. Við höldum bara áfram með dagskrána, svo við förum ekki að tefjast. Það er næst Eygló Björk Ólafsdóttir, formaður vorfélagsframleiðanda í lífrænum búskap, og hún ætlar að reyna að svara spurningunni hvort að lífræn framleiðsla sé málið. Gjörðu svo vel. Ekki svona bara? Komið. Já, góðan dag. Takk fyrir að bjóða mér og fá að tala. Þetta er búið að vera afskaplega áhugaverðir fyrirlestrar allt saman. Fróðlegt. Já, ég ætla sem sagt aðeins að fjalla lífræna framleiðslu og hvernig hún tikkar inn í þessar áskoranir sem við höfum verið að fjalla Aðeins, aðeins mig, ég og maðurinn minn, Eymundur Magnússon, við erum með lífræna ræktun austur í Vallanesi á Fljótsdalshéraði og erum þar í Akuryrkju, ræktum korn til manneldis, við erum að rækta bygg og hveiti, repjolju og bara svona af því að það er náttúrulega augljóst, hefur verið rætt líka svona möguleikar okkar til að framleiða plöntufæði, þá svona smá fréttir á því sviði. Síðastliðið sumar sem var náttúrulega afskaplega gott fyrir austan og heitt og sólríkt, að þá settum við niður baunir úti í Akuryrkju og fengum bara býsna góða afurð. Þetta var matur í okkar huga, það heita akurbaunir og eru af fafaætt. Þannig að þetta var matur í okkar huga og bragðaðist vel en náði ekki fullum þroska samkvæmt mælingum. En þetta allavega tókst utandyra og verður vonandi eitthvað meira þetta í framtíðinni. En það sem skiptir bara máli í þessu, þetta er svo misjafnt hvernig land kemur undan vetri á Íslandi. Þetta eru stutt sumur en þetta þróast vonandi meira. En sem sagt, ég er hérna ekki síður bara fyrst og fremst sem talsmaður VOR sem er félag lífrænna framleiðenda á Íslandi. Nú á glærunni sjáum við þarna nokkur dæmi merki sem eru á markaði. Það er svona fyrir utan móður jörð í Akuryrkjunni og í grænmeti. Þá eigum við lífrænt vottaðar mjólkurvörur frá Bíóbú. Það eru komin lífrænt ræktuð egg á markað og það er mikil hefð fyrir grænmetisræktun líka lífrænt. Og sá geiri er í dálitlum vexti, þannig að þetta er svona, bara stuttu yfirleitt. En við rekum síðan heimasíðu sem heitir Lífrænt Ísland sem er okkar miðja, þannig að þið viljið sjá hvað er að gerast í þeim geira, þá getið þið skoðað þá síðu. En ég ætla sem sagt aðeins að fjalla með hvernig lífræn framleiðsla fæst við þessar áskoranir sem við höfum verið að tala hérna á þessum dögum
og eins hvað við eigum við þegar við fjöllum lífrænt, samspil við loftslagsmál og umhverfismál og síðan einmitt að skoða innihald lífrænt vottaðra matvæla og áhrif á heilsufar og svo tækifærin og svo framvegis. En þetta jú ekki kannski ástæða til að staldra lengi við, þetta höfum við verið að fjalla loftslagsmálin og að það þarf að draga úr jarðefnaeldsneyti, hringrásina, mikilvægt að virkja hana og skila næringarefnum aftur til jarðar. Dýravelferðin vissulega, það þarf að auka framleiðslu, það þarf að huga lýðheilsu. Nú það líka, það nú bara þannig í okkar grein sem erum að stunda matvælaframleiðslu að matur líka, það þarf að höfða til tískustrauma og hlutirnir þurfa að líta vel út og vera spennandi fyrir neytendur. Það þarf líka að tala inn í það. Nú síðan auðvitað í matvælaframleiðslu, það eru áskoranir hvað varðar byggðaþróun og það þarf að stunda meiri efla byggðir og verðmætasköpun. En það svona mín fullyrðing sú að lífræn framleiðsla hún mætir öllum þessum áskorunum. Það kemur til af því að það sem við þurfum að hafa í huga þegar við tölum lífrænt að þetta heildstætt gæðastýringakerfi sem snertir alla þætti framleiðslunar. Það snertir það hvernig matur ræktaður, hvernig við förum með landið. Það tekur tillit til, snertir líka innihald matvæla, aðföngin sem við notum, allar umbúðir og aðbúnað, dýra og félagslega þátta. Nú þegar við tölum lífrænt þá erum við að tala framleiðslu staðal sem að Evrópulöggjöf nær utanum og skilgreinir og lífrænt vottuð vara jú viðurkennd með vottunarmerki sem alþjóðlegt og fylgir eftirliti, hún lýtur eftirliti með notkun þess og hugtakið lögverndað. Grundvallaratriðið í lífrænni ræktun að þarna eru menn að rækta upp jarðveg, það verið að rækta upp örveru, flóru og líf í jarðveginum. Þetta gert með skiptiræktun og notkun lífrænna áburðarefna eingöngu, tilbúin áburður ekki leyfður. Þarna eru menn, það ætlast til þess að menn líti sér nær og nýti næringarefnin úr nærumhverfinu til þess að næra jarðveginn. Lífrænir bændur hafa mikið tileinkað sér líka ræktun belgjurta sem að dregur úr áburðargjöf, svo við tölum nú aftur baunirnar áðan, og þær eru núna að næra jarðveginn og draga úr áburðarþörf á árinu og eftir. Þannig að núna inn í nýjum reglum lífræna framleiðslu þá þessi ræktun gerð að skyldu. Þannig að menn þurfa og verða og eiga að rækta belgjurtir til þess að draga úr áburðarþörfinni. Nú það engin eiturefni leyfð, ekki erfðabreyttar lífverur, þannig náttúrulega verið að standa vörð eitthvað sem heitir náttúruleg gæði og að náttúran fá að hafa sinn gang. Það eru reglur aðbúnað dýra með búfjár, strangar reglur notkun lyfja og þegar lífrænt vottaðar vörur að ræða, framleiðsluvörur til dæmis, að þá krafan sú að það innihaldi eingöngu, að innihaldið sé allt að náttúrulegum uppruna. Þannig að vottunarmerkið stendur fyrir mjög skýrt ákveðin gæði. Nú aftur áskoranir, auðvitað eru lífrænn landbúnaður losar, en eins og annað, það eru áhrif þarna sem að fara þvert yfir, það eru auðvitað í jákvæðu áhrifunum allavega þá erum við náttúrulega að draga úr notkun á jarðefnaeldsneyti með því að einbeita okkur að lífrænum áburði. Það ekki tilbúin áburður sem náttúrulega gríðarlega mikill losunarvaldur og skila næringarefnunum tilbaka inn í hringrásina og þetta eykur líffræðilega fjölbreytni í jarðveginum sem mjög mikilvægt. Og síðan það líka talið að lífrænn vottaður, lífrænn jarðvegur, hann heldur betur á næringarefnum og fráskol í vötn og sjó og svo framvegis minna. En það virðist líka vera að við séum svolítið að horfa á tvö aðskilin kerfi þegar við tölum áburð. Annars vegar það sem að hefðbundin áburður notaður, að þar sé verið að grafa undan í raun og veru getu jarðvegsins til að binda kolefni, meðan að lífrænn áburður eykur getu jarðvegs til að binda kolefni. Þannig að
tvö kerfi sem virðast ganga í sikkora áttina. Hefðbundið notkun á tilbúnum ábyrgði eða notkun á lífrænum ábyrgði. Þetta er náttúrulega mjög mikilvægt atriði í dag. Nú neikvæð áhrifin, það er sama viðfangsefni hjá okkur, losunin felst í notkun aftur, það er hláturgas og náttúrulega gróðurhúsalofttegundir sem að fylgja notkun á lífrænum ábyrgði og iðragerðin væntanlega er líka viðfangsefni í þessu eins og öðru. En þetta endanleg niðurstaða er samt svo að þessir búskaparhættir eru líklegri til þess að hjálpa okkur að fást við loftslagsbreytingar og sem ég nefni svona sem lítið dæmi þá er Danmörk til að mynda land sem að þið hafið kannski heyrt er mikið fjallað núna í tengslum við lífræna framleiðslu þar sem að þetta land hefur sett sér mjög skýra stefnu og þeir eru á mikilvægri svona vegferð í að auka lífræna landbúnað í sínu landi og þeir hafa metið það svo og sett sér markmið að ná lífrænt vottuðu landi upp í 500.000 hektar árið 2030 og meta það sem svo að það muni draga úr losun af landbúnaði 500.000 tonn af CO2 sem er nú bara cirka bát svo tala sem var nefnd í gær að íslenskur landbúnaður losaði á ári. Þannig að þetta telur í þessu samhengi. Þetta hjálpar til. Og mjög fróðlegt erindi áðan jarðveginn og beitina en þetta er kannski það sem að einmitt fólk er að horfa meira á. Það er hlutverk jarðvegsins í loftslagslegu tilliti. Þetta er mikið forðabúr og þarf að huga vel að því. Þetta geti bara skipt sköpum í loftslagsbaráttunni. En aftur framleiðslu aðferðirnar og svona, lífræn framleiðsla, þetta er í raun og veru alþjóðleg hreyfing. IFOM er svona hatturinn yfir lífrænar landbúnaðar hreyfingar og lífræna framleiðslu allan heim. Þetta er 50 ára gamalt félagsskapur. Þetta er orðið mjög gamalt og rótgróið kerfi. Hvar framfer mikið samtal framleiðsluhætti og ekki síst einmitt siðferði og tilgang og það. Og markmiðin með þessum framleiðsluaðferðum, markmiðið er sjálfbær þróun og sjálfbær framleiðsla og þessi 4 gildi hefur hreyfingin og þeir sem stundar lífræna framleiðslu. Þetta er svona það sem að talið er að eigi að hafa í hávegum. Þetta er leiðarljósið. Heilsa, vistfræði, sanngirni og umhyggja. Þannig að kerfið hefur þessi 4 megingildi að leiðarljósi. Heilsan er náttúrulega fyrir bæði menn og dýr, afurðirnar séu hollar og heilnæmar og að vörurnar innihaldi hámarkshollustu frá náttúrunnar hendi. Bera virðingu fyrir vistkerfinu og lífkerfinu og ekki að misbjóða með álagi eða mengun. Sanngirni, að það séu sanngirnt skipti milli launa og síðan verðs til bænda og almennt að koma fram að virðingu fyrir lífríkinu og að velferð dýra sé ekki misboðið, að aðbúnaði sé þannig að dýrin geti notið og sýnt sitt náttúrulega eðli og sína náttúrulega hegðun. En þetta snýst líka, mér langar líka til að tala einmitt lífræn framleiðsla, hún er að færa okkur meiri heilsu. Það innihaldið skiptir okkur miklu máli. Við höfum líka verið að fjalla aðeins það. En það eru miklar rannsóknir á þessu sviði líka og ég ætla aðeins að draga fram í dagsljósið niðurstöðu sem að við höfum líka verið að birta þetta á Lífrænt Ísland í pislum. En það eru núna búnar að fara fram rannsóknir á næringarinnihaldi lífrænt vottaðra matvæla. Það spanna núna 20 til 25 ára tímabil og það eru yfir 400 rannsóknir sem búnar eru að sýna fram á það að það er almennt meira til dæmis af andófssonarefnum í lífrænt ræktuðum matvælum og almennt meiri þurrefni, meira vítamín og meiri steinefni, meira bragð. Það er oft talað að jafnaði kannski 20% meira af andófssonarefnum og síðan það að lífræn framleiðsla inniheldur almennt minna af þungmálum eins og til dæmis kadmíum. Það er munur á því, það virðist vera þegar
notaður er tilbúin áburður og þá mælist meira kadmíum til dæmis í matvælunum. Það hafa síðan verið gerðar rannsóknir í 4 flokkum stórar, það er á heilkorni, það sem aftur er meiri næring. Rannsóknir á mjólk hafa leitt í ljós að það innihalda að meðaltali 55% meira af omega-3 fitusýrum og meira járn. Grænmeti og ávextir, aftur meiri andófsefnaefni, vítamín og neytendur finna betra bragð og rannsókn á kjöti leiðir í ljós líka helmingi meira af omega-3 fitusýrum. Þetta er sem sagt Háskólinn í Newcastle hefur tekið saman þessar rannsóknir og svona byrt rauða þráðinn úr þeim. Þannig að það er þessi mýta, þessi engin munur á næringagildi, það er mýta. Það er munur á næringagildi einmitt eftir því hvaða fæði plönturnar fá, hvernig þær eru nærðar. Nú að þessu sögðu, þá er nú kannski hægt að líta á þetta sem part af lausninni. Það skiptir ju máli hvernig landbúnaður við stundum og það má þá velta þeirri spurningu upp hvort að einmitt framleiðslu aðferðirnar séu eitthvað sem að geta hjálpað okkur til þess að minnka umfang, það er að segja, eins og stendur þarna, switching to grass-fed organic meat consumption. Þá getum við minnka framleiðslu 30% af kjöti en fengið samt sömu næringu, þannig að innihaldið skiptir máli. Við erum að fá meiri næringu með minna magni. Og þessi háskóli hefur líka tekið saman áhrif á heilsufar. Þetta eru auðvitað mjög flóknar rannsóknir og kannski ekki svona hreinar og klárar niðurstöður eins og mælingar á næringagildi geta kannski falið í sér. En hins vegar eru þarna sterkar vísbendingar að þeir sem að neyta vottaðra matvæla séu ólíklegri til að fá vissa sjúkdóma, dregur úr líkum á krabbameini, offitu og fleira. Og það eru líka í gangi núna rannsóknir á ávöxtum og grænmeti. Það sem er einmitt yfirleitt verið að tala fyrir því að fólk borði meira magn. Teórían sú, skiptir kannski meira máli hvernig maturinn er ræktaður, frekar en að innbyrða mikið magn. Það verður forvitnilegt að heyra því. Nú, lönd í kringum okkur eru á fullu ferð að setja sér markmið og stefnu á þessu sviði. Evrópusambandið stefnir að 25% af ræktarlandi verði komið í vottaða lífræna ræktun árið 2030. Og það eru mörg lönd sem eru komin yfir 10%, þau eru hérna í kringum okkur. Stefnumótun og árangur á þessu sviði virðast halda hönd í hönd, þannig að það er mjög mikilvægt að það séu aðgerðaráætlanir og það sé svona stefnan sett á þetta. Tækifærin náttúrulega fyrir okkur á Íslandi geta falist á ýmsum sviðum. Þetta er mjög spennandi geiri í vöruþróun, þetta er mikil gróska og mikið merki stendur fyrir gæði og heilsu. Það er mikil tækniþróun í gangi sem þjónusta landbúnaðinn til dæmis. Það er að koma mikið það er komin róbótar, þessi til dæmis á myndinni er keyrður áfram á sólarorku. Keyrir sjálfvirkt yfir akra, sáir fræjunum eða GPS-tækni og kemur svo 2 vikur seinna og reytir illgresi í kring. Það er alls konar lausnir að koma fram sem við þurfum að fylgjast með bara mikilli athygli til þess að bæði til að ná að gera þetta svolítið sjálfvirkt og velvægt og skala upp. Þannig að lífrænn búskapur á líka geta tekið pláss og á líka vera hægt að stunda á stórum skala með hagkvæmum hætti. Og síðan er það aftur að svona markaðsmálum og slíku að þetta er útflutningstækifæri því þetta er geirið þess að verðmætasköpun er mjög mikill og áhugi neytenda er þannig að hann er tilbúinn til að greiða fyrir betri vöru. En fyrir Ísland svona í byggðalegu tilliti við væntanlega njótum betra umhverfis. Þetta er góð forsenda fyrir verðmætasköpun þar sem merkið er alþjóðlega þekkt og talar inn á stóran markað. Þetta er jafn vígt í Evrópu sem í Bandaríkjunum. Geiri sem er sérhæfður með mikið verðmæti og við ættum auðveldlega að geta tileinkað okkur. Og kannski í svona bottom line fyrir þá sem stundar rekstur, vissulega er afkomuvandi í landbúnaðinum. Það þarf að bæta afkomu fólks við matvælaframleiðslu. Að þar geti endanlega niðurstaða bara orðið jákvæð þegar menn fara meira að líta sér nær með áburð og fóður og svo framvegis. En þá læt ég þessu lokið.
Takk ykkur fyrir. Takk fyrir þetta og næst ætlum við að fá að heyra nautgriparækt og loftslagsmál og þar ætlar Guðrún Björg Egilsdóttir, sérfræðingur hjá Bændasamtökum Íslands að kynna fyrir okkur. Gjörðu svo vel. Já, góðan daginn. Líkt og hefur komið fram þá heiti ég Guðrún Björg Egilsdóttir og er sérfræðingur hjá Bændasamtökum Íslands. Erindi mitt fjallar nautgriparækt og loftslagsmál og ég valdi mér þá lykilsetningu að tala framsýnn landbúnaður umhverfisvænn landbúnaður. En til að byrja með þá langar mér aðeins fjalla kolefnisspor greinarinnar. Líkt og hefur komið fram þá í losunarbókhaldi Íslands sem Umhverfisstofnun heldur utanum tilgreint að 13% af losun landsins 2019 megi rekja til landbúnaðar. Gróðurhúsalofttegundirnar sem koma frá landbúnaði eru aðallega metan vegna iðragerjunar og glaðloft vegna nytjajarðvegs. En hver losun nautgriparæktarinnar? Landssamband kúabænda fékk verkfræðistofuna Eflu til þess að reikna kolefnisspor nautgriparæktarinnar árið 2018. Og í ljós kom að losun vegna greinarinnar nam 275.100 tonnum koltvísýringsígildum sem 40–45% af allri losun frá landbúnaði. Þar af voru aðalega 3 þættir sem spiluðu stærst hlutverkin. Það var losun metans úr meltingarvegi eða 50%, losun vegna meðhöndlunar búfjáráburðar var 13% og losun vegna framleiðslu og flutning tilbúins fóðurs var 12%. Og ef við skoðum í raun og veru myndina, má í raun og veru segja að 70% af kolefnisspori greinarinnar megi rekja til líffræðilegra ferla í greipnum. En á sama tíma og skýrsla Efla kolefnisspor nautgriparæktarinnar kom út, var verið að taka upp þáttaröðina Kjötætur áskast þar sem fjölskyldur víðs vegar úr þjóðfélaginu voru fengnar til þess að reyna að skipta alfarið yfir í veganfæði nokkurt skeið. Í þáttunum var þar farið yfir kolefnisspor matvæla byggt á upplýsingum úr matarspori Eflu og í upphafi þáttunum voru kynntar tölur kolefnisspor íslenska nautakjöts sem pössuðu þó ekki alveg við niðurstöður skýrslu frá sömu stofnun kolefnisspor íslenskra nautgripa. En það kom svo í ljós að upprunalega tölurnar í matarspori Eflu byggðu á alþjóðlegum meðaltölum nautakjötsframleiðslu en þegar Efla hefði skipt þeim út fyrir íslenskt meðaltal þá lækkaði það helming. Það lækkaði helming þrátt fyrir að í útreikningunum sé notast við erlent meðaltal fyrir breytta landnotkun. En á Íslandi hafa ennþá ekki legið áreiðanlega tölur fyrir í þeim efnum. En í Bændablaðinu í gær birtust þó vissulega jákvæðar fréttir af nýrri íslenskri rannsókn á losun koltvísýrings úr ræktarlandi og kom þar fram að umreiknun losun koltvísýrings samkvæmt stöðlum IPCC í ræktarlandi var að meðaltali 3,03 tonn á hektara en ekki 21–32 tonn á hektara líkt og fullyrt hefur verið. Ef að þær tölur, réttar tölur, rata inn í kolefnissporið, myndi líklegast kolefnisspor nautgriparæktarinnar lækka enn frekar. En kolefnissporið samanstendur meðal annars af metanlosun frá iðragerjun, losun vegna landnotkunar, áburðar- og eldsneytisnotkun, framleiðslu fóðurs og fleira. En stjórnvöld á Íslandi hafa sett sér metnaðarfull markmið þegar kemur á loftslagsmálum. Nautgriparæktin að sjálfsögðu ekki undanskilin þar og settu nautgripabændur sér enn metnaðarfullri markmið en stjórnvöld árið 2019 þegar Landssamband kúabænda gaf út stefnumótun íslenska mjólkur- og nautakjötsframleiðslu. Í stefnumótunin voru sett fram 5 markmið þegar kemur að umhverfismálum og var fyrsta markmið að reyna að ná kolefnishlutleysi fyrr eða árið 2028. Stærsti liðurinn í því var fyrst og fremst að fá að vita hver staða greinarinnar væri með því að reikna losun nautgriparæktarinnar sem Efla gerði í kjölfarið og ég minntist á hér áðan. En önnur markmið voru að draga úr þörf mjólkurframleiðslunnar á jarðefnaeldsneyti, auka umhverfisvernd og auka sorpflokkun ásamt lágmarksurðun. Það var lögð áhersla á að reyna að nota sem mest innlend aðföng og hvað var ásýnt þá skildu búskaparhættir ávallt vera til fyrirmyndar. Árið 2020
stjórnvöld síðan út aðgerðaráætlun. Þar voru settar fram 7 aðgerðir sem nýta má til þess að ná fram kolefnishlutleysi í nautgriparækt. En aðgerðirnar 7 snúa að því að bæta skráningu á upplýsingum losun og bindingu kolefnis vegna nautgriparæktar og sérstaklega var tekið fram að það væri mikilvægt að Umhverfisstofnun hefði aðgang að gögnunum. Það átti að innleiða skráningu á jarðvegsgerð túna sem og innleiða skráningu á notkun búfjáráburðar og tilbúnaráburðar, gera úttekt á hauggeymslum, fjármagna kaup á búnaði til þess að styðja við rannsóknir á metanlosun íslenskra nautgripa og aðlaga verkefni loftslagsvænn landbúnaðar að nautgriparækt. En 5 af þessum 7 aðgerðum lokið og það unnið að síðustu 2 aðgerðunum. Og ég ætla aðeins að fjalla meira síðustu 2 aðgerðina sem ég nefndi, rannsóknir á metanlosun íslenskra nautgripa og verkefni loftslagsvænn landbúnaður. En iðragerjun nautgripa valdur af 50% af losun metans í nautgriparækt og því ljóst að ef við getum dregið úr þeirri losun þá tökum við mjög stórt skref í átt að umhverfisvænni landbúnaði. Í ágúst 2021 eða ágúst síðastliðinn undirritaði umhverfis- og auðlindaráðherra og rektor Landbúnaðarháskóli Íslands samning þar sem ráðuneyti styður við rannsóknir til þess að bæta þekkingu og grunnupplýsingar metanlosun íslenskra nautgripa. Með samningnum voru tryggð kaup á greenfield metanmælingarbúnaði sem mælir metanlosun frá búfé. Metanbásinn komin til landsins og það verið að vinna að uppsetningu hans en hann kemur til með að mæla metan- og koltvísýringslosun frá kúnum, íslensku kúnum. Niðurstöðurnar koma til með að vera mjög mikilvægar fyrir losunarbókhald Íslands en þær gefa okkur nákvæma mynd af losun metans og koltvísýrings frá íslensku nautgripum en í dag erum við að styðjast við alþjóðleg meðaltöl sem eru byggð á erlendum kúakynjum. Okkar kúakyn töluvert frábrugðið flestum kúakynjum og því í raun og veru ekki vitað nákvæmlega hversu mikil metanlosun á sér stað hjá okkur. En þessi rannsókn ætti vonandi að bæta það og vonin sú að í framhaldinu sé hægt að gera rannsóknir hvernig minnka megi losun nautgripa með mismunandi fóðrun. En erlendar rannsóknir hafa bent til þess að það sé hægt að nota efni úr þörungum til þess að draga úr metanlosun búfjár. Aðrar rannsóknir sýna að samsetning vambarörverana skipti máli og til dæmis eru komin bætiefni í sölu hér á landi fyrir búfé sem á að draga úr metanlosun alltaf 10%. Vissulega á það bara eftir að koma í ljós hvort að það gerist í alvörunni þegar að rannsóknirnar fara fram en markmiðið sem sagt að metanbósinn verði notaður til þess að reyna að draga úr kolefnisspori nautgriparæktarinnar hér á landi. En það þó ekki bara erlendi sem að vera að gera rannsóknir á sem sagt þörungum til þess að draga úr metanlosun nautgripa. Ásta Heiðrún Pétursdóttir hjá Matís hefur undanfarin ár verið að skoða efnainnihald íslenskra þörunga og hvort og hvernig þeir geta þá mögulega dregið úr metanlosun hjá nautgripum. Hún hefur ekki svo sem birt niðurstöður sínar en í samantekt sem hún birti greinir hún frá því að með því að gefa lítið magn af rauðþörungum má sjá lítillega minnkun á metanframleiðslu. Þær rannsóknir voru þó gerðar á erlendu kúakyni í Bretlandi. Þörungarnir sem að valda minni metanframleiðslu í vömb nautgripa hafa þó ekki fundist í kringum Ísland en við bíðum að sjálfsögðu spennt eftir lokaniðurstöðunum og hverjar þær verða. Loftslagsvænn landbúnaður samstarfsverkefni stjórnvalda RML, skógræktarinnar og landgræðslunnar. Það má í raun og veru segja að bændur séu loksins komnir á þann stað að geta farið í raunverulegar aðgerðir á sínum eigin búum. Verkefni hófst 2020 í sauðfjárrækt og síðastliðið haust voru nautgripabændur teknir inn í verkefnið. Þeir kúabændur sem ég hef talað við, þeir hafa haft mjög góða reynslu á verkefninu en þeir fá markvissa fræðslu og ráðgjöf það hvað þeir geta gert til þess að gera búreksturinn loftslagsvænni með bættum búskaparháttum, skógrækt og landgræðslu. Þátttakendurnir fá styrk en með verkefninu fylgir þó töluverð vinna sem og fræðsla. Bændur þurfa að gera aðgerðaráætlun árlega sem byggir á aðstæðum, getu og möguleikum þeirra bús. Þar setja bændurnir fram hvernig þeir ætla að ná markmiðum sínum, þeir búa sér til verður og síðan árið seinna metið hvernig þeim gengur og hvað þeir geta gert betur. En dæmi svona aðgerðaráætlun má sjá hérna upp á skjánum. En það til dæmis með því að nota tilbúin áburð sem nýta hann betur og sem og nýting lífrænna áburðarefna. Einhverjir vilja kannski færa sig meira yfir í lífræna ræktun. Það margir sem geta örugglega bætt notkun á niturbindandi jurtum. Síðan það einhverjir sem geta minnkað olíunotkun, vernda jarðveginn, einhverjir vilja fara í endurheimt votlendis og þess háttar. En aðgerðirnar sem að snúa að aukinni kolefnisbindingu eru til dæmis uppgræðsla, skjólbeltaræktun, ræktun hagaskóla eða bara ræktun nytjaskóga.
og svo eru bændur hvattir til þess að hugsa út fyrir boxið og til dæmis veit ég einn bónda sem að þurfti að skipta út liðléttingnum sínum og hann var með dísel með því að fara yfir í rafmagnsliðlétting, þá stauk hann vissulega grænt spor. En annað mjög stórt verkefni stórt loftslagsverkefni sem að nautgripabændur að innleiða erfðamengisúrvalið. En íslenski bændur þeir völdu að verja og rækta áfram íslenska kúakynið sem einstakt á heimsvísu. Stofninn skilar vissulega minni afköstum með mörg erlend kyn en það kúabændum kappsmál að stunda kynbætur og íslenska mjólkurkúakyninu. Verkefni felur sem sagt í sér að DNA-sýni tekið úr öllum kvígukálfum. Það sem sagt búið að þróa og hanna búnað sem tekur DNA-sýni leið og bændur setja merkin í eyrun á kálfunum, sem skylda. DNA-sýni síðan greint og kynbótamat eða hversu góður gripurinn fæst á kvíguna þegar hún nokkra mánaða gömul, í stað þess að það fáist ekki fyrir hún nokkra ára gömul. En með þessari aðferð þá eykst öryggi kynbótamats, úrvalsstyrkleikinn eykst sem þýðir að við getum verið öruggari að við séum að velja besta gripinn til undaneldis og framfarirnar gerast hraðar því að ættleiðabrigði styttist. En með erfðamengisúrvalinu við í raun og veru að hraða erfðaframförunum og eru það 3 erfðafræðilegir þættir sem hafa sérstaklega áhrif á kolefnissporið. Það nyt eða hversu mikið hver kú mjólkar, það hversu gamlar kýrnar eru þegar þær bera fyrsta kálfinum og svo hversu lengi þær endast. Með því að auka nytina þá minnkum við kolefnissporið því meiri framleiðsla hjá hverjum grip veldur minni losun metans á hvern lítra. Meiri framleiðsla hjá hverjum grip þýðir einnig að við þurfum færri gripi til þess að framleiða mjólkina sem eftirspurn eftir. Með því að lækka aldur við fyrsta burð til dæmis bara 1 mánuð að meðaltali þá má áætla að kúastofninn minnki 1200 kvígur. Og með því að draga úr endurnýjunar hlutfallinu 1% þá dregst þörfin á kvígum saman 400 gripi. En færri gripir þýðir að sjálfsögðu minna fóður, þar af leiðandi minni áburðarnotkun og þar með lægra kolefnisspor. Verkefnið ætti því að skila miklum loftslagslegum ávinningi en auk þess þetta efnahagslegur ávinningur fyrir bændur sömuleiðis því að betri kýr þeir framleiða meira, bændur þurfa að kosta minna til og það í raun og veru raunin með svo margt sem snýr á loftslagsmálum. En öll verkefni í raun og veru sem snúa að þróun í nautgriparækt í raun og veru loftslagsmál. Langflestar rannsóknir snúa að meiri framlegð, betri bústjórn og minni losun. Hvað varðar jarðræktina þá getum við sótt fram í jarðræktinni með því að auka og nýta betur lífrænan áburð en aðfangahækkanir sem hafa verið mjög mikið talað það ýtir sérstaklega undir þennan þátt. Í dag mest allur búfjáráburður frá nautgripum notaður en við höfum tækifæri til þess að nýtingin verði betri með bættum geymslum og dreifingarbúnaði. Það má einnig horfa til nýtingar og lífrænum áburði frá öðrum greinum, til dæmis frá alifuglum, svínabúum, molt og jarðvegsgerðarstöðum og seyru frá landandi eldi, en það að sjálfsögðu háð reglugerðum hverju sinni. Aðrir þættir sem væri náttúrulega hægt að horfa til að auka netubindandi jurtir, mögulega að fara í lífræna ræktun, en fyrst og fremst þurfa að stuðla aukinni innlendri fóðurframleiðslu því þannig verðum við sjálfbærari en leið minnkum við kolefnissporið því það þarf ekki að flytja fóðrið til landsins. En eins og ég hef nefnt þá eru rannsóknir í þessum efnum mjög mikilvægar. Nautgripabændur eru allir að vilja gerðir til þess að fara í aðgerðir gegn loftslagsvandanum en áður en þeir ráðast í flóknar og rándýra mótvægisaðgerðir sem jafnvel eru óafturkræfar þá verðum við að vita hvar núllpunkturinn liggur. Tölurnar í loftslagsbókhaldinu þær verða að vera réttar miðað við íslenskar aðstæður svo við vitum hvar við getum sótt fram. Nýjar rannsóknir erlendis sýna til dæmis að metangasið eyðist í andrúmsloftinu á einhverjum árum. Það hins vegar ekki tekið tillit til þess þegar áhrif gróðurhúslofttegundana eru reiknað hvorki hér á landi né erlendis. Áhrif iðragerjunar eru því mögulega ofmetin í loftslagsbókhaldinu þar sem það gert ráð fyrir því að gasið safnist endalaust upp. En það má heldur ekki gleyma því að sérstæða Íslands mikil, aðstæðurnar eru öðruvísi en annars staðar í heiminum, við búum við lágt hitastig, jörðin sums staðar frosin stóran hluta ársins og við erum með allt annað kúakyn. Því ekkert víst að meðaltalstölur erlendis frá eigi við hér í öllum tilfellum. Líkt og ég hef komið inn á til dæmis bæði með kolefnisspor nautgriparæktarinnar en líka þessar nýjustu rannsóknir sem benda til þess að losun koltvísýrings úr ræktarlandi sé ekki jafn mikið og áætlað var. En það ekki nóg að vita bara hvað við losum, við þurfum líka að vita hver bendingin er.
Íslenski bændur vita vel að þeir geta sótt fram í bindingu kolefnis, til dæmis með ítöndi skjólbeltaræktun sem getur líka verið hagstæð fyrir þess og einhverjir vilja jafnvel rækta skóga. Það vonast til þess að kolefnisbrúin auki hvatan til þess enn frekar en kolefnisbrúin einkahlutafélag í eigu Bændasamtaka Íslands og Landssamtaka skógareigenda. Hún tengir sem sagt saman fjárfesta sem vilja ná kolefnishlutleysi og bændur. Virkar þannig að bændur leggja til landið ef þeir vilja það, þeir planta skógi og eftir nokkur ár eru trén farin að binda kolefni við sínum. Skógurinn þá tekinn út og standist hann allar kröfur vottun á bindingu og minnkari losun, þá eru gefnar út kolefniseiningar. Lögaðili sem vill síðan ná kolefnishlutleysi getur þá keypt þessar kolefniseiningar til þess að kolefnisjafna sína framleiðslu. En þegar verkefnið komið í gang sem hefst vonandi á næstu mánuðum, þá ekki bara komin loftslagslegur hvati, heldur líka fjárhagslegur hvati fyrir bændur til þess að stíga þetta græna skref og halda áfram mótvægisaðgerðum til þess að stuðla að kolefnishlutleysi. En að lokum langar mig að minna ykkur á það af hverju við eigum að velja íslenskar afurðir og þá í mínu tilfelli sérstaklega íslenskar mjólkur og kjötafurðir. En við höfum hreint vatn og hreina náttúru. Það skylda að hleypa til dæmis kúm og uppeldisgripum út að minnsta kosti 6 vikur á ári. Kýr og nautgripir þeir búa við góðan aðbúnað. Það eru strangar aðbúnaðarkröfur hér og mikið eftirlit með greininni. Það lítil sem engin sýkla og eiturefnanotkun en íslenskur landbúnaður hefur þá sérstöðu að sýklalyf eru ekki notuð á fyrirbyggjandi hátt eða til að örva vaxtarhraða, að minnsta kosti ekki í nautgriparækt. Uppruni gripanna þekktur og yfirleitt það nú þannig að fólk í matvælaframleiðslu hér hefur mannsæmandi kjör samanborið mögulega við erlendis og eins og hefur komið fram kolefnisspor íslensks nautakjöts lægra en erlends. En með því að velja erlendar vörur erum við því mjög oft að velja hærra kolefnisspor, dýr sem búa mögulega við lakari aðbúnað og oftar en ekki óheilnæmar vörur. Ég hvet ykkur því til þess að velja íslenskt alltaf. Kæra þakki fyrir þetta erindi, það var skýrt og gott, eins og öll önnur reyndar. En við höldum bara áfram. Það síðasta erindi núna fyrir hádegishlé, áður við tökum aðeins umræður og rafrænar spurningar, þannig ég minni ykkur á spurningarnar ef það vakna einhverjar fleiri spurningar. Það aðeins byrjað að safnast inn. Næstur á dagskrá Axel Sæland. Hann formaður búgreinadeildar garðyrkjunnar innan Bændasamtaka Íslands og ætlar að fjalla grænmetisframleiðslu. Gjörðu svo vel. Og það eru bara örvatakarnir. Herðu, sælverði. Vil byrja að þakka kærlega fyrir að fá að koma hér og vera með ykkur og flytja erindi áskorunar og tækifæri í grænmetisrækt. En áður en ég hefst, byrja á því, þá langar mig að þakka þeim fyrir sem hafa verið hérna á undan mér en tók eftir erindi Önnu að það væri gott að flytja hana bara upp í sveit til okkar og halda hennar erindi þar því að þar útægabeit horft á hana sem menningararf meðal annars og bara mjög mikilvæg í okkar sveit og úthagabeitir ekki horft á sem umhverfissóða eða í þá áttina. Og eins hjá Eygló að það alveg sorglegt hvað lífræn framleiðsla komin stutt á veg á Íslandi meðan við nágrannaþjóðir okkar og ég vil meina að það sé fyrst og fremst áhugaleysi bænda og stjórnvalda og ég held við getum öll verið sammála um það og það náttúrulega í stjórnarsáttmála núna að það eigi að stíga mjög stór og flott skref þar fram á við. Það eiginlega sorglegt að sé ekki ákveðin ráðherra hér með okkur sem að gæti tekið það alvarlega því að þetta alveg gríðarlega mikilvægt í okkar umhverfi í dag því að það sýnir sig, ég get sýnt það hérna á eftir að ef ég fer hérna niður að innflutningur á lífrænum vörum hefur stóraukist á Íslandi en áhugaleysi hér innanlands hefur valdið því að við höfum ekki haldið neitt í þar. En mér langar aðeins að fara yfir þróunina sem hefur verið, ég ákvað bara að taka 10 ár og ég miða við tölur síðan 2020, ég ákvað að fara ekki
síðasta ára því að við þurftum að gera aðeins athugasemdir við hagtölusöfnin 2021 og það ekki alveg búið leiðréttaðar allar, þannig ég ákvað að miða við árið 2020. En þetta sem sagt bara grænmetisrækt á Íslandi í heild og það hefur sem sagt staðið í stað eiginlega alveg síðust 10 ár. En magn hefur aðeins sveiflast milli tegunda og þar hefur langmest áhrif kartöflur og það að segja hvernig uppskeran tekst á hverju ári. En við erum náttúrulega háð veðurfari sem alveg ótrúlegt hérna á Íslandi og við þekkjum öll og þarf ekki að útskýra fyrir ykkur hvernig það getur haft gríðarlega áhrif á það magn sem við getum framleitt hverju sinni. En kartöflur eru ein af stóru grænmetistegundunum sem við ræktum hér á landi. Og eins og sjáum við þessari glæru þá árið 2010 vorum við að framleiða 75% af okkar grænmeti sjálf og ég tek fram fersku grænmeti að því við erum eingöngu að framleiða ferskt grænmeti hérna á Íslandi. Það er alveg sára lítil framleiðsla á grænmeti sem fer í iðnað eða það að segja í frekari vinnslu. Og árið 2020 þá erum við að framleiða sama magn en erum komin niður í 62% af hlutfallinu á markaðnum. Og það að segja öll aukning hefur verið í innflutningi. Hérna ég bara með dæmi hvernig hlutfallið á markaðnum og græna súlan á sjálfsögðu innlend framleiðsla og rauða súlan semst innflutningurinn og hérna nefni ég bara nokkur dæmi framleitt magn í tonnum og við erum nánast algjörlega sjálfbær í gúrkum eins og má sjá. Tómatarnir eru við 50-50 og svo þetta svona aðeins eftir tegundum. Þetta eru bara nokkur dæmi það hvernig þetta lítur út hjá okkur og það hefur sýnt sig að þær tegundir sem auðveldast að rækta að þar hefur við náð mestum árangri og það sem er meira challenge í ræktuninni að þar erum við aðeins eftirbátar og tækifærin því þar að leiðandi miklu meiri. Og hérna sjáum við bara hlutfall innlendrar framleiðslu af heildarmagni þessara tegunda sem ég nefni hérna og þetta er rauninni eins og var í fyrirglærunni, þarna koma gúrkurnar langsterkast út og eru nánast 100% á markanum. En við höfum langt í land í mörgum öðrum tegundum sem að við eigum að geta gert mikið betur og ef við taki bara lægstu súluna þarna sem paprika sem að við eigum í rauninni hafa öll tækifæri til að rækta allt árið og anna öllum okkar markaði. En erum eingöngu að rækta rétt rúmlega 10% og ég kem aðeins inn á þá eftir ástæðuna fyrir því. En eins og í rófum, rauðkáli, kartöflum, gulrætum, þar erum við að skora yfir 50%. En þetta segir svolítið stöðuna á okkar markaði hvað við eigum langt í land að anna okkar innlendar framleiðslu og þar af leiðandi má segja sér fullt af tækifærum í því. Virði grænmetisframleiðslunnar og enn og aftur kem ég inn á það, hér erum við eingöngu að tala ferskt grænmeti og þetta eru sem tæpir 4 milljarðar árið 2019 sem að virði íslenskar framleiðslu og ef við værum draumurinn 100% sjálfbær í okkar grænmetisframleiðslu og þá á ég bara við þessa stóru flokka sem að við erum að framleiða, svo eru náttúrulega minni undirflokkar sem að við erum ekki að taka fram. Og nýjasta dæmi er náttúrulega hvítlaugurinn sem var að koma á markað á síðasta ári, sem var náttúrulega frábær viðbót en hann er ekki inn í svona tölum. Og ef við værum 100% sjálfbæra þá værum við að horfa á rúma 6 milljarða þarna 2019. En vinnsla á íslensku grænmeti lítil sem engin og því má segja að það séu mikil tækifæri í frekari vinnslu á innlendi framleiðslu. Og ef við tökum kartöflur sem dæmi og vinnslu og þá eru franskar, það eru unnar kartöflur og íslenskar franskar það er ein framleiðsla á Íslandi og hún nánast drifin á innlendum kartöflum, innfluttum kartöflum af því að þeir eiga ekki sitt magn í þær og þetta eru sem sagt rúm 7.000 tonn sem eru framleidd hér á landi af kartöflum og virði framleiðslunnar rúmum milljarður og við framleiddum 79% af okkar ferskum kartöflum sjálf. En inn í þessu eru ekki bökunarkartöflur, unnar kartöflur, frystar og ófrystar og frystar kartöflur eru ekki inn í þessum tölum. Þannig að heildarmagn innflutnings, ef við tókum alla tollflokkana sem sagt, í tollaskráni,
að þá innfluttar kartöflur 7.000 tonn rúm sem eins og innlenda framleiðsla. Þannig að tækifærin við getum tvöfaldað framleiðsluna ef við ætlum að fara í vinnslu á vörunni líka. Þannig að tækifærin alveg tvímælalaus í því að gera þetta. En þá kemur alltaf þessi hagkvæmnis, þetta hagkvæmt og gengur dæmið upp. En tækifærin allavega til staðar, það fyrir ekki milli mála. Og þá kemur við að þessu til að dæmi gangi upp. Og þá þarf í rauninni samvinnu, trú á verkefnið og þar þurfa allir að koma að. Í fyrsta lagi þarf ríkið að skapa aðstæður fyrir bændur í landinu til þess að dæmi gangi upp og þeir geti lifað á því sem þeir gera og rækta. Sveitarfélögin þurfa að passa upp á það að í skipulagsvaldi þeirra að aðstæður séu þannig í sveitarfélögin að land og rými sé til staðar og þær auðlindir sem að landið okkar býður upp á sé til staðar. Svo þarf framleiðslu vilja bænda. Bændurnir þurfa að sjá tækifærin og bara hafa vilja til að framleiða vöruna. Því ef að framtíðarsýnin lítil eða léleg, að þá viljinn lítill. Og svo komum við að tveimur þáttum þar fyrir neðan. Verslunin þarf að hafa trú á þeirri vöru sem við erum að framleiða til að vilja selja hana umfram aðra vöru og neytandinn þar að leiðandi líka. Hann þarf að hafa trú á þeirri vöru sem hann kaupir, að hún sé góð og hann sé að fá það sem hann vill fyrir verði sem hann leggur í vöruna. Og þar að leiðandi þá komum við á næringarinnihaldi, ferskleika og öðru í vörunni. Og þetta svolítið mikilvægt að eins og segi, til að dæmi gangi upp og þá þurfa allir að fá eitthvað fyrir sitt og þetta þarf að vera til staðar þær aðstæður sem við þurfum til að geta framleitt vöruna. En auðlindirnar svo tvímælalaust til staðar og hvort sem það í ylrækt eða útirækt eða jarðrækt að við höfum gnægða hita í landinu, við höfum besta vatn í heimi, ég ætla ekki að skafa hana því, við erum bara með besta vatn í heimi, við höfum nægt landrými og jarðvegurinn góður á landinu, við höfum gríðarlega góða orku, það sem bara græn orka sem við erum að nota og þekkingin til staðar sem að skiptir öllu máli til að geta haldið áfram í því sem við þurfum að gera. Og þessir 4 flokkar bara mjög mikilvægir þegar kemur að þessu og þannig að það ekkert inni í okkar landi sem ætti að mæla gegn því að við gætum verið 100% sjálfbær í okkar ræktun og okkar fæðuöflun í grænmeti. En það þarf viljan. Og þetta í mínum huga stærsta áskorunin. Allir þurfa að geta unað við sitt, bændur, verslun og neytandi. Og maður skilur oft alveg stöðu verslunar ef að hún að taka inn vöru og ætlar að vera samkeppnishæf á markaði, hvort sem ef hún innflutt eða ræktuð heima. Ef að verslunin getur sett 2,4 eða 2 á vöruna sem flutt inn, en getur bara sett 1,2 eða 1,3 á vöruna sem framleitt inni til að gera hana samkeppnishæfa, þá skilur maður alveg að verslunin þurfa að hugsa sér tvisvar hvar eru áherslunar. Og við viljum að fá eitthvað fyrir vöruna okkar sem við erum að framleiða og við bændur þurfum að fá okkar fyrir vöruna, verslunin þarf að fá sig og neytandi þarf að fá gæðin á baku vöruna sem hann kaupir. Og þetta okkar stærsta áskorun í dag því að við verðum að fá viljan til þess að versla vöruna okkar. Og ég vil meina það að hann sé til staðar allavega með það útirækt sem var síðastliðið haust að þá skipti engu máli hvað að tekið upp og það var farið í verslunum leið og bændur voru almennt ánægðir með það sem þeir fengu fyrir sitt. Það voru aðalega veðrið sem var að trufla. Og fleiri áskoranir og það þetta að fá fleiri ræktendur og þarna sé ég ótrúlega mikil tækifæri bara hjá bændum í venjulegum hefðbundnum búskap að nýta jarðirnar sínar betur. Það yfirleitt bændur með nægt landrými, það mjög fáir bændur sem að nýta allt sitt land og menn vilja kannski dreifa áhættunum sinni í sínum búskap og þar að leiðandi geta nýtt hluta í jörðinu sinni, hvort sem það kartöflurækt eða rófurækt, radísurækt, gulrætur eða hvað sem það þá geta dreift áhættinu og verið með hliðarbúgrein eða aðalbúgrein sem grænmetisrækt. Og ég var bara á búnaðarþingi ræddi ég við stærsta nautgripabónda landsins og ég komst að því að hann var með 5 hektara kartöflu. Það gladdi mig mjög, ég hafði ekki hugmynd það. Og svo það nýliðun, en í grænmetisrækt ein elsta greinin í landinu. Við erum með mjög háan meðalaldur og þó ég sé komin á 50-aldur og þá ég bara baby á markanum. Og
En ég reyndar blómaframleiðandi en það breytir ekki öllu. En það sama, í grænmetisrækt mjög hár meðalaldur og nýliðun ein af þeim áskorunum sem við búum við. Og Guðrún kom hérna inn á ég get ekki sagt þetta orð, loftslagsvænn landbúnaður. En nautgripabændur voru að komast inn í það verkefni og núna búið að taka fjármagn í grænmetinu inn í það verkefni líka og við vonumst til að undirbúningur verði hafinn á þessu ári, peningurinn til og undirbúningur hafinn og vonandi verða 2023 einhverjir framleiðendur teknir inn í það verkefni með það markmiði að minnka kolefnisfótspor okkar. Og þetta svolítið mikilvægt að því að þó að grænmeti hljómi rosalega vænt að þá erum við öll með okkar sótspor og við þurfum að bregðast við því og vinna gegn því að okkar mengun og ég vildi ekki vera að flagga tölum hérna því maður alltaf hræddur við það sé raki ofan í mann en kolefnisfótspor íslensks grænmetis og þá ég fyrst og fremst að hugsa ylrækt að það minn vettvangur sem ég þekki best. Að við erum með alltaf 8-falt minna fótspor heldur en ræktað grænmeti í Mið-Evrópu þar sem gasi notað til upphitunar og lýsingar. Og þegar við förum sunnar að þá telur það jafn mikið vegna þess að þeir nota flutningsleiðarnir nota lengri og varnarefnanotkun mikið meiri því sunnar sem hún ferð. Þannig að við erum í kjörstöðu hérna á landi og þegar ég fer út í varnarefnanotkun þá hefur við íslenskan vetur hérna sem sóttrensar bara náttúrun okkar og heldur henni hreinni. Þannig að notkun efna hérna á Íslandi hún svo margfalt minni heldur en nokkuð tíman í Mið-Evrópu eða Suður-Evrópu og hvað þá sunnar sko. Og það eru ótrúlega gæði í íslenska vetrinum líka sko. Hann heldur náttúrunni og óværan sem við erum að díla við svo sára lítil meðan við önnur ríki. Og svo kemur við að síðasta liðnum, skilningur og stuðningur stjórnvalda og við náttúrulega hoppuðum hæð okkar þegar við sáum ríkisstjórnarsáttmála núna síðast. Þetta í fyrsta skipti í sögunni þar sem við tekið fram með grænmetisframleiðslu og lífræna framleiðslu í stjórnarsáttmála. Og þetta náttúrulega, en það ekki þar með sagt að sé komið, þetta algjörlega okkar að ýta á eftir og halda á lofti og keyra áfram og þess vegna var ég að vonast til Svandís væri hérna með okkur. En þetta tekið upp, við sendum þetta bara. En þetta rauninni þar sem að skiptir öllu máli í því að gera okkur sjálfbærari í því sem við erum að gera. Að við verðum að fá stuðning stjórnvalda til þess að því að samkeppninu utanfrá svo gríðarleg. Og þá það tækifærin, síðasta glærinn. Og tækifærin eru augljós, sjálfbærni þjóðar í matvælaframleiðslu. Og ef ég haldið innan, hefði ég verið með hennar fyrirlestur fyrir ári síðan, þá hefði ég aldrei verið að fara að tala matvælaöryggi. Það var ekkert sem við vorum að pæla í þá. En þetta hugtak sem skiptir okkur töluverðu máli. Og að vera sjálfbær, það ákveðin öryggi í því og skiptir bara hellings. Grænmetisframleiðsla atvinnuskapandi, þetta grein sem kallar á mikinn mannskap. Þetta styrkir landsbyggðina, við getum gert þetta hvar sem sérstaklega með landrými og svo þar sem hiti augljós tækifæri fyrir ylrækt. Og kolefnisfótspor ætti að minnka til muna en svo alltaf verið að uppfæra mann það að það má ekki telja fram kolefnisfótspor í flutning. Það bara það sem bóndinn að gera en við vitum það að kolefnisfótspor innlendra ræktunar ætti alltaf að vera mun minna heldur en þess sem flutt inn til landsins. Og svo komum við inn á gjaldeyrisparnaðinn að því meira sem við framleiðum hérna innanlands að því minna þurfum að flytja inn. Þannig að það nokkuð gefið dæmi og það á við alla búgreinar. En já, þá þakka ég bara kærlega fyrir mig. Kærar þakkir fyrir þetta. Axel, þetta var mjög flott erindi eins og öll önnur. Þá bara komið að umræðum og spurningum og þar sem Axel á eina spurningu á listanum og hún með mest vægi, þá ætlum bara að biðja hann að byrja á því að svara. Hérna. Og hvar fann ég aftur hérna? Já, nú fyrir ég ykkur öllri. Heyrðu, hún hljóðar svo.
er erfiðum skilyrðum að kenna að ekki er ræktað meira af blómkáli hér á landi og eru ræktaðar sætkartöflur hér. Gjörðu svo vel. Já, takk fyrir þetta. Varðandi blómkálið, ég ætla ekki að segja að sé erfiðum, hvernig er þetta orðað, skilyrðum að kenna. Þetta snýst það að það er ekkert mörg ár síðan að blómkál var ekkert vinsælasta afurðin á markaðnum. En keto held ég hafi umturnað þeirri hugsun mjög hratt og þetta er bara eitt af því sem að þegar að koma svona bylgjur inn á markaðinn að þá er mjög erfitt að bregðast við þeim. En í samvændi við ræktunarskilyrði þá er blómkál ótrúlega viðkvæmt fyrir moldroki. Moldrok, sérstaklega á síðustu stigum ræktunar blómkáls, þá getur moldrok verið gríðarlega slæmt af því að afurðin er bara ónýt eða kemur slæmt moldrok yfir akkurinn. Þá þarf að þrífa það sem er í rauninni ekki hægt heldur af því að moldið fer bara ofan í hausinn og við erum á þeim stað í dag að útlit skiptir oft mestu máli en ekki innihald. Við erum ekki alveg komin á þann stað að innihaldi skiptir öllu máli, heldur skiptir útlit hellingsmáli og þar af leiðandi er blómkál svolítið viðkvæmari ræktun úti en annað en þetta snýst fyrst og fremst þá bylgju sem er að ganga yfir í hugarfarsbreyting eða bylgja hvort sem það að ræktundur hafa ekki náða annað í og þá komum við aftur inn á svo nýliðun að útiræktundum er frekar að fækka en að fjölga og þetta er eina áskorunum okkar og ég myndi segja að það væri örugglega hægt að fimmfalda magni á blómkáli íslensku og það myndi samt seljast. En geymsluþol blómkáls er ekki mikið þannig að blómkál á markaði er í rauninni bara frá lok ágúst og ég veit ekki hvaða nær langt inn í október, jafnvel nóvember. En það er mjög geymsluþolið er ekki eins og með rófur og kartöflur og annað sem að getur bara farið fram á næsta ár. Varðandi sætkartöflur að mín vitneskja er sú, ég bara veit ekki til þess að séu framleiddar og af hverju get ég bara því miður ekki svarað. Þetta er bara eitt af því sem er frábært að fá hér fram. Af hverju? Og ég held ég geti fullyrt að þær séu ekki framleiddar hérna á landi. En af hverju, það eru kannski einhver skilyrði sem að valda því eða fólk hefur ekki haft hugmyndaflugið að gera það. Þannig að já, frábært að heyra. Já. Og það er nefnilega það skemmtilega við það fólk sem hefur verið að fara í gegnum garðyrkjuskólann að garðyrkjuskólinn er svolítið að ýta undir einmitt að horfa út fyrir kassan og sjá ný tækifæri og við sjáum það í þessum hvítlauk til dæmis og að því að þó að íslensku sumrin séu ofboðslega stutt og þá er vaxta tímabil hásumarsins allur sólarhringurinn. Það er engin nótt. Þannig að það grænmeti, þessa ávöxtur sem er ræktaður utan dyra á sumrin, hann er að vaxa allan sólarhringinn og það eru svolítið önnur skilyrði heldur en í Mið-Evrópu þar sem að nóttin slekkur á vextinum. Þannig að það er ótrúlega mikill vöxtur í júlí og ágúst í okkar afurðum hérna í Íslandi. Þannig að tækifærin er alveg greinilega til staðar. En þetta er oft bara hugmyndaflug og þolinmæði á þraut má segja. Takk fyrir. Vonandi svaraði einhverju. Já, takk kærlega fyrir það. Þetta eru spennandi spurningar. Þá eru hérna 2 spurningar til Eyglóar og ætla að biðja hana að koma að bregðast til þeim og þær eru svo, hvað er það helst sem kemur í veg fyrir að fleiri stundi lífræna búskaparhætti og hins vegar hvað er það í ræktun í gróðurhúsum sem kemur í veg fyrir að hún sé almennt ekki lífræn? Já, hvað hefur svona, kannski valdið því að þessi geiri hefur þróast svona hægt, það er ekki líka spurningin. Sko, ég held að það sé að verða ákveðin grundvallarbreyting núna og hún er sú að stjórnvöld setja þetta inn á stefnuskrá. Það er mikið grundvallarskref og árangurinn hefur verið hvað mestur þar sem að slíkt hefur átt sér stað. Það eru 30 ár síðan að Danir fóru að vinna taktfast með aðgerðaáætlun og stefnumótun. Frakkar eru líka annað dæmi land sem hefur náð miklum árangri.
Það hefur bara ekki byggst upp nægilega mikil þekking eða áhugi í stofnunum landbúnaðarins fyrir lífrænni ræktun, en vonandi sjáum við núna loksins breytingu af því að stjórnvöld að setja þetta á dagskrá. Ég held að það sé svona stóra spurningin. Það í raun og veru, en svo, já, þú veist, það ekki, við höfum góð skilyrði. Við erum með góðan jarðveg, við erum ekki með mikið af skordýrum. Við erum með fullt af áburðarefnum, næringarefnum í landinu sem við þurfum að ná betur utanum. Við eigum land, ég held að við séum að mörguleyti mjög vel í stakk búin, en það þurfa margir að hjálpast að og stjórnvöld þurfa að gefa upp tónin. Það þarf að skoða styrkjakerfi, það þarf að búa til hvata. Það mjög mikill aðstöðumunur á milli framleiðanda núna, lífrænna, á Íslandi versus í löndunum í kringum okkur sem að flytja inn til Íslands. Þessi aðstöðumunur áalvarlegur bara. Og þannig að ég eins og segi, stjórnvöld gefa tónin, með því kemur áhugi, með því kemur svona ákveðin þrýstingur. Þannig að ég held að það sé kannski svona ein höfuðástæðan. Hvað það í ræktun á gróðurhúsum sem kemur í veg fyrir að hún sé almennt, geti ekki kallast lífræn, að þá eitt prinsipp í lífrænni ræktun að það sé ræktað í jarðvegi. Fókuspunkturinn í jarðvegurinn, það verið að varðveita hann, það verið að nýta hann með sem bestum hætti. Það þarf að rækta, krafan að rækta plöntur í jarðvegsvistkerfi, sem þýðir að það sé kannski að minnstakosti 50 cm í beðum. Þannig að bara rýmið sem í ylrækt, þetta bara kallast ekki jarðvegsvistkerfi. Að þetta svona, það verið að vernda ákveðið lífríki, það verið að búa til ákveðið líf sem bara fæst ekki með þeim aðferðum. Þannig að þetta bara skilgreiningin á lífrænni ræktun þessi. Þetta eru tvö ólík kerfi. Já, takk fyrir þetta. Þá eru 2 spurningur hér en þá ef ekki bætist meira við og mér sýnst þessi báðar til Guðrúnar Bjargar. Sú fyrri hljóma svo, hverjar eru helstu ástæður fyrir því að kolefnislosun íslenskrar nautgriparæktar eru lægri en hjá erlendum ræktendum og hinn þannig ef rannsóknir sýna fram á að útibeit sé verri fyrir loftslagið, hvort vegur það hærra, velferð dýranna eða kolefnisfótspor? Svæl. Já, hún búin að lesa fyrir mig spurningarnar, en varðandi fyrri spurninguna með kolefnislosun íslenskra nautgripar, af hverju hún lægri. Þegar verkfræðistofan EFLA vann skýrsluna fyrir Landssamband skógarbænda, þá komu bara því miður ekki greinagóð svör frá þeim hvar munurinn lægi fyrst og fremst. En það var notast við bæði alheimsmeðaltöl, bæði fyrir iðragerjun og landnotkun. Þannig að þá bara liggur það eftir að munurinn liggi annars hvort í meiri áburðarnotkun erlendis, en svo veit ég að flutningarnir vega svolítið þungt erlendis. Þó svo við búum hér langt norður í hafi, þá það þannig að erlendis í mörgum löndum bara gífurlega langur og mikill flutningur jafnvel á milli margra landa. En langþyngst vegur samt sem áður, það voru einu skýru svör sem við fengum var að í sumum löndum, til dæmis í Brasilíu, þar ennþá verið að ryðja skóga til þess að auka við kjöt- og fóðurframleiðslu og jafnvel verið að taka nýtt land undir, en það ekkert svo mikið það hér. Hvað varðar seinni spurninguna útibeitina, hvort hún sé verri fyrir loftslagið og hvort vegur þyngra. Ég ætla reyndar alveg að viðurkenna það, ég ekkert endilega sammála því að útbeit sé verri fyrir loftslagið. Alveg svo Anna Guðrún fór yfir áðan, vissulega þarftu ekki vélar, þú þarft ekki olíu þegar þú ert að hirða heyið ef að gripirnir býta það sjálfir. En til þess að svara spurningunni, þá án þess að vilja fullyrða og fullyrða fyrir alla bændur, en þá stend ég nokkuð örugg á því að langflestir bændur vilja hugsa frekar velferð dýranna heldur en kolefnisfótspor. Sérstaklega af því að þeir eru mjög meðvitaðir að útreikningar á kolefnisspori greinarinnar mjög skakkt, en bara langflestum bændum líka bara mjög fyrirhugað velferð dýra sinna og þykir vænt þau. Þannig að ég myndi segja að velferð dýranna vegi hærra, en það eru örugglega einhverjir ósammála mér.
En það má kannski benda á það hefur stundum verið notast, hérna hjá okkur hefur stundum verið notast við viðlíkinguna, sem sagt varðandi kolefnisfótsporið, er að ef þú ætlar að byggja þér hús á Akureyri, við vitum að það er snjóþungt á Akureyri, snjóþungir vetur og kaldir, myndirðu sætta þig við það að notast við ráðleggingar einangrun frá annaðhvort Spáni eða Afríku? Væru þið til í það? Það er svolítið staðan hjá okkur, við erum að notast við meðaltöl sem að eiga kannski ekki endilega við. Þarlend er mitt svar að við þessari spurningu er að velferð dýranna vegur væntanlega þyngra. Takk fyrir þetta, kærlega. Anna Guðrún Þórhallsdóttir, hún var búin að biðja mig að bregðast við þessari, var það ekki síðasta spurningin sem þú ætlar að bregðast við líka? Gjörðu svo vel. Já, takk. Ég nefnilega hafði þessar 15 mínútur, ég kom ekki inn á metanið. Því það er ekki tími til þess að þetta er alltaf flókið, en ég ætla að fá að gera það núna, því það er svigrúm. Sko, þegar það er að tala um metanlosun hjá nautgripi, þá var þetta alltaf að tala um losun. Hvað með bindinguna? Og þetta fyrsta ræðis ætla ég að segja það að losun, sko, með það metan sem kemur á skepnum var tekið upp úr græna gróðrinum, kannski sólrík áður en að metanið er losið út. Þetta er hringrás sem gengur frá gróðrinum upp í gripinn og fer síðan aftur út sólríki seinna. Metan sem kemur úr olíu og gasi sem að pumpa út, það er metan sem að bætast við í almenna kolefnið í andrúmsloftinu. Metanið frá gripum ekki að bætast við, þetta var þarna í grænu gróðri og er síðan í allt annar hringrás. Annað er það að metan er líka náttúrulega mjög orkuríkt samband og það er líka til fullt af bindingu á því. Og stærsti metanbindingana eru í þurrlendi, það liggur í jarðveginum, efst í jarðveginum það sem eru aeróbískar eða loftháðar aðstæður, eru metanbakteríur sem taka til sín metanið sem í umhverfinu. Það er sífellt metan að koma frá neðri lögum jarðvegsins sem þá loftfirrðaraðstæður, það sem ófullkomin gerjun og það stígur upp í jarðveginn. Metan framleiðandi bakteríurnar, eins og þá í votlendi, það setja neðst, síðan stígur metanið upp og ofar jarðveginum setja bakteríur sem notfæra sér þetta miklu orkuríka samband sem að koma upp. Því meira metan, því fleiri bakteríur, það er bara þannig það er reglan. Og í beitilöndum, það sem að skepnan með höfuðið niður í beitilandinu og að blása metaninu, þá fjölgar metabakteríunum mjög mikið og þetta mælingar sem sýnir þetta. Þannig að vera að tala alltaf bara losunina frá skepnum, jú, ef við erum með feedlots, ef við verum með mjög blautar aðstæður sem í feedlotsi og það sem þá inn í húsum, það sem að mýkjan að safnast fyrir og skepna komast ekki út og það engar metan bakteríur sem að nýta sér metani því það ekki aðstæði fyrir þær. Þá er losunin mikil. En það er allt annað með metanlosun í beitilöndum því meiri sem að metanið því fleiri bakteríur sitja efst í jarðveginum og að taka þetta metan sem skepnan að blása út leið og hún að bíta. Þannig að það verður að gera greinarmun á þessu og þetta eitthvað sem það verður að taka tillit til að þessar mælingar sem að koma erlendis frá með metanlosun eru fyrst og fremst frá einmitt svona klefum sem Landbúnaðarháskólinn að kaupa núna. En það verður að taka til þess að það alltaf líka og graslendi það sem stærsti metanbindingar aðilinn í allur lífkerfinu. Það er líka í skóglendi en sérstaklega graslendi það sem beitidýr eru. Takk fyrir. Takk fyrir þessa viðbót, þetta var mjög gott. Þá erum við bara búin að ljúka þeim spurningum sem hafa komið fram. Þá bara komið að því að fá sér eitthvað að snæða. Við ætlum að borða hérna niðri á Riverside. Það er bara niður stigan og ratallir þar. Inngangin, ef við förum hérna með niður og komum niður og förum þá til vinstri og þá endum við þar, held ég sé alveg rétt við komumst innandýra. Síðan ætlum við bara að hefjast handa hér aftur að stundvíslega klukkan 13:15 og taka síðustu lótina. Segjum það. Takk.
Ég get sett vídeo í gangi þegar ekki. Jú. Mjög stutt vídeo. Það fórst vídeo í gang. Í sínu fyrirlestri. Fórum við illa með því núna. Það er bara nóg að segja. Þetta er tæknaður. Wi-Fi, sko. En betra auðvitað að það er snúa. Langt vídeo? Nei, tveggja mínútur. Hverju þarf þetta? Er það på hljóð? Það er bara að sjá það virka áður en það virkar ekki. Er vídeoið í... Ok, ég er næsta PowerPoint. Það er bara í það. Það er lókuð. Jú, ég kem bara, já, ég ætla að sjá allt sér í lagi. Þú ert Guðrún Anna. Það er nú ekki flókið, það er Anna Guðrún, Guðrún Anna og Guðrún Anna. Þetta er ég. 5. glæra, nei 7. er vídeo. Ok. Þetta virkar, þetta átti alltaf að virka. Þannig að sé að örin er farin. Já, þú ert eftir að enable hérna. Hún er ekki, hún er sem sagt, glærisýningin farið út úr henni. Þú ert ekki búin að segja editing. Þá kemur örin inn. Náðu þið ekki alveg að skipla þetta? Jú, jú. Já, flott. Ég ætla nefnilega að henda það að setja með talvunum. Þú er að enable content. Ok. Þá kemur örin. Ok. Er hausinn á þér einn hálfsjór af hugmyndum? Sjávarútvegsklasi í Vestfjarða gæti látið þína hugmynd verða að veruleika. Opnaðu þið. Ok. Það er ekki... Er þetta ekki fullt pappa? Ha? Er þetta ekki fullt pappa? Nei. Getur þú ítt fyrir mig á play í... eftir... Já, segðu bara. Er hausinn á þér einn hálfsjór af hugmyndum?
Jæja, gott fólk. Nú ætlum við að fara að byrja aftur. Mér finnst nú hafa fækkað í salnum. Ég vona að fólk sé bara svona rétt ókomið. En við þurfum að halda áfram til þess að standast tímaáætlanir okkar. Og næst sjávartengd matvælaframleiðsla og framtíðin. Og það Guðrún Anna Finnbogadóttir, verkefnisstjóri Vestfjarðastofu sem ætlar að tala um það. Ég sé hún á leiðinni hérna. Gjörðu svo vel. Já, ég glemdi. En nú svona. Þetta, ok. Þú tengir hana. Hún er nefnilega bara búin að láta opna fyrir sig. Er það ekki? Fyrirhyggja einingu. Góðan daginn. Á Vestfjörðum hefur lífið alltaf verið nátengt sjónum, enda strandlengjan 2000 kilometrar sem 1/3 af strandlengju Íslands. Einkenni svæðisins eru fjöllin, brattar hlíðar, hálendi, fuglabjörg og gjöful fiskimið. Ég heiti sem sagt Guðrún Anna Finnbogadóttir og verkefnisstjóri hjá Vestfjarðastofu og mitt sérsvið sjávarútvegur, fiskeldi og matvælaframleiðsla. Vestfjarðastofa hefur í samstarfi við matvælaframleiðendur og ferðaþjóna á Vestfjörðum unnið að kortlagningu og að greina stöðu matvælaframleiðslu á svæðinu. Matur og matarupplifun er orðið stór þáttur á upplifun ferðamanna á Íslandi og sífellt mikilvægara að selja söguna með matvælunum og kynna staðbundnum mat og matarvenjum. Niðurstöður könnunar hvaða matvæli finnst þér einkenna Vestfirði kom lítið á óvart og stendur fiskurinn þar upp úr ásamt hveitikökum og harðfiski. Þátttakendur töldu sjávarillin vera mjög einkennandi fyrir svæðið ásamt lyngi og birki. Þegar spurt var hvaða bragðtengi þú við Vestfirði þá kom ferskt, fiskur, harðfiskur, hveitikökur, albláber, saltsúrt og kæst. Það sem sagt mikil sóknarfæri varðandi matarmenninguna á Vestfjörðum. Kæst, skat og hákarl þurfa ekki að vera í forgrunni, heldur við getum lagt áherslu á allt ferska sjávarfangi sem við framleiðum og þær jurtir sem eru einkennandi fyrir svæðið, blóðberg, birki og albláber. Við erum rík af gömlum hefðum og Vestfirðir hafa verið matarkista í aldanna rás. Líklegast hefur harðfiskurinn verið lykilþáttur í að halda í okkur lífi í gegnum aldirnar og betra næst ekki hægt að hugsa sér. Fiskur þurrkaður í vetravindum við lágt hitastig, öll næringarefnin halda sér, í raun prótínrík ofurfæða. Stærstu matvælaframleiðendur Vestfjarða eru sjávarútvegsfyrirtækin. Þau stofnuðu sjávarútvegsklassa Vestfjarða árið 2005 og hafa unnið að fjölda verkefna til hagsbóta fyrir greinina. Árið 2020 var ákveðið að setja af stað nýsköpunarstyrki til mastersnema undir yfirskriftinni Hafsjór og hugmyndum, sem nú verður úthlutað úr 3. ári í röð með umsóknarfrest 1. júní næstkomandi. Markmiðið að styrkja lokaverkefni sem skapa aukin verðmæti úr sjávarauðlindinni, samhliða eflingu atvinnulífs og samfélagana á Vestfjörðum. Verkefnunum ætlað að hvetja til nýsköpunar og efla tengsl háskólanum við greinina, skapa ný og spennandi störf í sjávarútvegi og tengdum greinum og efla þekkingar byggðum á vísindalegum grunni sjávarbyggðir Vestfjarða. Sviðið því breytt og meginmarkmið að efla tengsl háskólanema og fyrirtækjana og skapa vettvang fyrir nýsköpun og stíga næstu skref inn í framtíðina. Hér kemur smá kynningamyndband sem úr þessu verkefni Hafsjór og hugmyndum sem gefur ykkur ágæta innsýn í vestfirskan sjávarútveg. Gjörið svo vel. Hausinn á þér einn hafsjór af hugmyndum? Sjávarútvegsklasi í Vestfjarða gæti látið þína hugmynd verða að veruleika. Opnað hefur verið fyrir umsóknir hjá nýsköpunarkeppninni Hafsjó af hugmyndum þar sem fólki gefst tækifæri á að koma með nýjar og ferskar hugmyndir fyrir sjávarútveginn. Sjávarútvegsfyrirtækin á Vestfjörðum, Drangur, Hólmadrangur, Hraðfrystihúsið Gunnvör, Íslandssaga, Kampi, Klofningur, Jakob Valgeir og Oddi á Patreksfirði bjóða upp á styrki, aðstöðu, hráefni og miðlun þekkingar til frumkvöðla sem hafa það eina markmið að efla vestfirskan sjávarútveg. Nýjasta tækni, aukin nýting,
markaðssetning eða nýtt viðskiptamódel. Allt getur gengið í nýsköpunarkeppninni Hafsjó af hugmyndum. Gott dæmi sjávarþorp sem hefur allt í hendi sér að vera grænasta þorpið á Íslandi er Suðureyri við Súgandafjörð. Þar hefur verið mikil samheldni samfélagsins og áherslur á umhverfismálin en skólarnir eru með grænfána og höfnin með bláfána og áhersla hefur verið lögð á ferðaþjónustu í tengslu sjávarútveginn síðastliðin 20 ár. Á Suðureyri fyrirtæki Klofningur sem þurrkar hausa og vinnur allar aukaafurðir frá fiskvinnslunum á Vestfjörðum, svo til verða aukin verðmæti og engin sóun á hráefni. Heitt vatn er notað til að þurrka hausana því ekki hægt að þurrka þá á sjálfbærari hátt. Hjá smærri fyrirtækjum vaknar oft spurningin, er eitthvað sem ég get gert í umhverfismálum og þá í framhaldinu, hvað get ég gert? Íslandsaga er hefðbundi frystihús, staðsett á Suðureyri með smábátaútgerð og flytur mest af sínum afurðum ferskt á markað með flugi eða skipum. Síðastliðið haust vann Efla verkfræðistofa og Blámi að því að gera vegvísi á orkuskiptum fyrir Íslandssögu. Tekin var saman olíunotkun bátana Einars Guðnasonar IS 303 og Hrefnu IS 267 sem eignist vera 219.000 lítrar á ári. Því næst var vélbúnaðurinn skoðaður og kortlagt hvernig Íslandsaga gæti orðið með bátaflota sem hefði skipt 100% orkugjafa og hversu langan tíma það geti tekið. Á myndinni sjást niðurstöður verkefnisins en fyrstu skrefin eru rafhlöðulausnir sem hægt er innleiða strax og svo rafknúin beitningavél árið 2024. Íblöndun lífolíu og eða vetnis 20% gæti hafist 2025 en breyta þyrfti vélbúnaði í Einari Guðnasyni sem er nýr bátur til að eiga möguleikan á að íblanda með vetni alltaf 45%. Slíka lausnir henta ekki fyrir Hrefnuna sem er eldri bátur og því þyrfti að endurnýja hana algjörlega en áætlunin gerir ráð fyrir endurnýjun 2030. Árið 2033 væri svo hægt að stíga skref til fulls að innleiða nýja aflgjafa og græna orkugjafa, til dæmis með nýjum efnarafölum og vetni. Nú liggur fyrir hvernig bátaflotinn hjá fiskvinnslunni Íslandssögu getur orðið 100% jarðeldsneytislaus árið 2033. Í hæfilegum skrefum fyrir fyrirtækið. Fissemann er líka á Suðureyri og það er framleitt hágæðar fiskafurðir í neytendapakningum. Fissemann býður upp á Selkeraferðir þorpið þar sem saga bæjarins er sögð og hvernig fiskurinn hefur mótað samfélagi og gestir fá að smakka afurðirnar. Hjá Fissemann er mikið lagt upp úr handbragðinu og þar er laxinn hangireyktur upp á gamla mátann. Sem þýðir að hann er hengdur upp til reykingar sem er svo aðferð við reykingu sem Íslendingar hafa notað í aldanna rás. Verið er að þróa birkireyktan lax og silung til að tengja vöruna enn meira við svæðið. En lax og silungaeldi hefur skapað ný tækifæri fyrir Fissemann sem hefur frá upphafi sérhæft sig í hefðbundnum bolfisktegundum. Eins og þeir segja hjá Fissemann, það þarf heilt þorp til að framleiða hágæða sjávarfang. Dropi er kaldpressa lýsi sem er unnið úr lifur sem kemur að glænýjum þorski af dagróðrabátum í Bolungarvík. Framleiðslan byggir á fornri aðferð við að pressa lýsið og fyrir hitastigið aldrei yfir 42 gráður á Celsius í framleiðsluferlinu. Með þessari aðferð flokkast dropi sem jómfrúarolía og hráfæði. Því að við þetta lága hitastig viðhaldast náttúruleg vítamín og næringarefni í lýsinu og nálægðin við fiskimegin, samfélagi, náttúrufegurinn og hreinleiki vörunar eru helstu kosti þess að framleiða í Bolungarvík. Og að samfélagi stendur þétt við baki á fyrirtækinu og allir eru boðnir og búnir aðstoða. Allar pakningar eru endurnýtanlegar og nú eru að koma nýjar umbúðir úr endurunnum pappír. Markmiðið er að þeir sem eru í áskrift á lýsisilkjum kaupi í glerkrukku í upphafi en fær þau svo sendi bréfpoka reglulega til að fylla á krukkuna. Samheldnin á ekki bara við heima í þorpinu því þegar þetta litla fyrirtæki er að spreyta sig á alþjóða vettvangi þá er gott að vera úr litla samfélaginu Íslandi. Þar sem íslensku fyrirtækin eru að hjálpa stað. Mér langar að gefa ykkur hérna smá vestfirska upplifuna því það er svolítið langt.
og þeir sem hafa ekki pröfað þá hvet ég alla til að fá sér dropa. Firðirnir eru í rauninni bláu akrar Vestfjarða og þar sköpuðust ný tækifæri með fiskeldi sem hún Eva mun ræða hér á eftir og nú er farið að horfa til skel- og þörungaræktar. Heimurinn horfir til þess að geta ræktað skel og þörunga bæði sem fóður og fæðu og til að minnka umhverfisáhrifin. Náttúrulegi þaraskógar eru mjög mikilvæg búsvæði fyrir svil og aðra lífverur og því er náttúruleg takmörk á slætti þaraskóga. Sjónir beinast í auknum mæli að þörungaræktun í Evrópu og að ræktunin hefur jákvæð umhverfisáhrif og í samspili við fiskeldi getur þörungarækt nýtt umfram næringarefni í fjörðunum þar sem eldi er stundað og skapa þannig jafnvægi. Þörungarækt er spennandi ný atvinnugrein en eitt af verkefninu nú er að skapa verði lagarammi greinina og koma á hreint hverju veita leyfi til þörungaræktar og að í strandskipulögum við landi sé gert ráð fyrir þessari nýju grein en þessi lög eru ekki til hreinlega. Fyrirtækið Arna sem framleiðir laktósafría mjólkurvörur í Bolungarvík var stofnað árið 2013. Hugmyndin kviknaði hjá framkvæmdastjóranum Halldóri Óskarssyni heima við eldhúsborðið og pælingin var að þeim hópi fólks sem er með mjólkuróþol væri lítið sinnt af öðrum framleiðendum mjólkurvara. Gaman að segja frá því hérna í MS höfuðstöðunum. Í upphæði voru notaðar hefðbundnar umbúðir en svo hófst umræðan skaðsemi plasts og Arna er lítið og mjög sveigjanlegt fyrirtæki og í kjölfari fara starfsmenn að leita nýjum umbúðum sem innihalda nánast ekkert plast. Ferli tekur auðvitað tíma en það þurfti að finna réttu umbúðirnar og prófa þær og svo að hrinda í framkvæmd. Fyrst kom pappadósi, síðan pappalókin og pappabakkar undir til að senda út í búðirnar. Í dag er 10–15% plast í jógúrtumbúðunum hjá Örnu. Sumir neytendur fór í fílu því plastskeiðin var tekin og einhverjir hættu að kaupa því ekki var lengur plastlok og þá kom stundum gat ofan í loki hjá þeim. En í heildina var fyrirtæki að græða á að skerpa sérstöðu sína og umhverfisímynd. Það er mikilvægt að skapa sér sérstöðu til að ná athygli fólks svo að það tengi matvælinu við líf sitt og að svara þörfum neytenda á hverjum tíma. Í Bolungarvík er allt sem fyrirtæki þarf en helstu kostirnir eru stöðuleiki starfsmanna og meiri tryggð til fyrirtækisins í samfélaginu. Starfsmenn eru stöðugt að leita nýrra leiða til að svara óskum neytenda og uppfylla þá ímynd sem fylgir neyslu á Örnu mjólkurvörum. Hver sproti sem nær sér á strik í framleiðslu matvæla á landsbyggðinni er strax sproti sem styrkir öll hin fyrirtækin. Þannig að öll þessi litlu fyrirtæki, Arna reyndar orðin ansi stór, að þau eru að styrkja hvort annað. Snúum okkur þá orkunni. Hvað þarf að hafa í huga fyrir framtíðina? Matvælaframleiðendur allt land eru komnir á fullt inn í nýja framtíð. Með því að minnka plastnotkun, nota umhverfisvænni orkugjafa, hugsa nýja leiðir til að pakka afurðunum inn, endurnýta umbúðir, nýta hráefni úr nærumhverfinu og leita allra leiða til að minnka umhverfisáhrifin og svara þannig ákalli vistkerfisins. Hins vegar er staðan svo á Vestfjörðum að innviðirnir sem þarf að byggja upp til að markmiðunum verði náð byggjast ekki upp í takti við þróunina. Í nýrri skýrslu frá Umhverfis-, orku- og loftslagsráðuneytinu er niðurstaða starfshóps orkumál á Vestfjörðum, svo ég vitni bara beint í skýrsluna, að það þarf að vinna að úrbótum á nánast öllum hluta raforkukerfisins. Það er átt við meginflutningskerfi, svæðisbundna flutningskerfi, dreifikerfi og síðast en ekki síst orkuframleiðslu innan svæðisins auk jarðhitaleitar. Tilvitnun lýkur. Eins og sést hér er hámarks heildarálag á Vestfjörðum nú 44 megawatt með við að það eigi sér stað orkuskipti í fiskeldi á trukkum, bátum og bílum og íbúum fjölgi og það hefist vinnsla á kalkþörungum, þá verður orkuþörfin komin í 79 megawatt árið 2030 sem er 80% aukning frá aflþörfin í dag. Þetta samræmist illa stefnu matvælafyrirtækjanna sem vinna að orkuskiptum þegar þau spyrja sig hvernig verður framboðið á lífdísel, hvernig verður framboðið á vetni, hvert eru aðgengja raforku og hver verður uppruni þeirrar orku. Menn spyrja sig sérstaklega nú þegar fyrirtæki hafa þurft að dusta rekið af eldgömlum dísilvélum vegna skorts á skerðanlegri orku til Vestfjarða. En hvert eigum við að stefna til framtíðar til að tryggja sjálfbærni og auka verðmætin?
Hvaða leiðir getur svæðið svo Vestfirðir farið sem frumframleiðandi og stærstu hluti framleiðslunnar til útflutnings? Innviðirnir verða að byggjast upp í takti við umhverfisvæn markmið fyrirtækjanna og þjóðarinnar. Markmiðin fyrir vörum með mikla sérstöðu og góða sögu þegar til staðar. Það felast mikil tækifæri í matvælaframleiðslu á Íslandi og auðvelt að finna sérstöðu hvers svæðis fyrir sig. Þegar við keyrum Vestfjarðaleiðina ljóst að hægt að prófa spennandi matvæli, umhverfis Vestfirði og njóta náttúru, mannlífs, maula og sætu og sjávarsöldu súkkulaði í leiðinni. Við erum alltaf velkomin á Vestfirði. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Guðrún Anna. Það var gaman að sjá þessu myndbönd hjá þér líka, aðeins að brjóta upp. Þá höldum við áfram í sjávarmálunum og næst það Eva Dögg Jóhannesdóttir, líffræðingur hjá Arctic Fish og hún ætlar að tala um fiskeldi og umhverfisvæna framleiðslu á dýrapróteini. Gjörðu svo vel. Takk fyrir og takk fyrir að bjóða mér hérna í dag. Ég ætla eins og hún segir að tala um fiskeldi sem á Íslandi eins og stundum það í dag, bæði á landi og í sjó, umhverfisvæn og sjálfbær framleiðsla dýrapróteins. Eins og kom fram þá vinn ég hjá einu stærsta laxeldisfyrirtæki á Íslandi, Arctic Fish, sem hefur starfsmenn sína á Vestfjörðum. Og ég ætla bara, þó að Guðrún Anna sé búin að fara með ykkur vestur, þá ætla ég að fara aftur með ykkur vestur. Ég elst upp á Þingeyri, sem lítið sjávarþorp í Dýrafirði, og þegar ég þar sem barn fyrir nokkur mánuð síðan, þá búa þarna 500 manns. Við erum með 2 togara sem færa okkur atvinnu og bara framtíðaröryggi, framtíðarvon fyrir svæðið. Og þarna alltaf mannlífi, 2 kjörbúðir, það var allt hægt að fá þarna. Okkur leið vel. Og mér líka þessum litla púka eins og við köllum börn á Vestfjörðum. En ungt fólk fer og leitar sér að reynslu og þekkingu erlendis eða í Reykjavík og nám sem ég gerði. Og nú ætla ég að vera svolítið persónuleg, en ég týndi þessum púka sem var svona hamingjusamur fyrir vestan í hinum stóra heimi. Og á meðan, á sama tíma, eru Vestfirðir líka að týnast og gleymast. Við þekkjum þessu sögu. Kvótinn fór, togararnir fóru, fólki fór á miklu leyti. Og þá ætla ég að hætta neikvæðninni af því að laxeldi kom vestur og gaf okkur tækifæri og möguleika á að koma heim, nýta þessa þekkingu og menntun til þess að taka þátt í þessari uppbyggingu fyrir Vestfirði. Örugglega líka fyrir austan, en ég ætla að koma heim og fór að stunda laxeldi, tók þátt í uppbyggingunum. Hvað gerði ég? Afsakið. En ef við förum aðeins í eldið og af hverju ég vil einblína svona á sjóeldið, að 70% yfirborði jarðar vatn og höf. Og það skýtur svolítið skökku við að við séum ekki að nýta það að okkur finnst í minni atvinnugrein meira. Því við erum bara að taka undir 5% okkar matvælum, og þá ég að tala um sjávarútveginn líka, úr sjónum, bæði eldi og að ná í og nýta. En á næstu 30 árum mun matvæla þörf okkar aukast 50–70% og þá finnst okkur sem erum að ala í sjó mikilvægt að geta nýtt þessa bláu akra sem Guðrún Anna kom inn á. En við þurfum að nýta það á sjálfbæran og umhverfisvænan hátt. Við förum hérna aftur heim til Íslands, þá eins og búið að koma fram, þá erum við búin að nýta gjafir hafsins síðan í upphafi. Við erum líka meira þess að búin að vera svolítið að ala fisk og erum búin að vera í fiskeldi síðan við komum. Víkingar komu hérna, eða bændur, ætla ég að kalla þá, komu hérna í upphafi og tóku fisk og setti í tjarnir til þess að eiga mat. Þannig að þetta ekki alveg nýtt fyrir okkur, þó þetta sé ennþá kannski kallað eitthvað vissu bóla. En frá upphafi erum við búin að vera sjávarútvegsþjóð og landbúnaðarþjóð. Við erum búin að kalla okkur bændur
Og núna ætla ég að bara setja það fram hérna. Við erum orðin fiskeldisþjóð. Við getum líka kallað okkur fiskeldisbændur. Við erum að ala og nýta náttúruna til að skapa sem besta og náttúrulega umhverfi fyrir fiskan okkar í hreinum og köldum sjó. Og hann verður að vera hreinn og við verðum að passa upp á umhverfið meðan við erum þessu. Því að fiskarnir okkar sem ekki og þeir hafa áhrif á umhverfið sitt, þá hefur umhverfið líka áhrif á þá. Örsnögt bara, þetta er kannski ekkert mikið jú, þetta snýst umhverfið líka. Laxeldi í sjó er bara leyfilegt að mestu fyrir austan og vestan. Ég ætla ekki að tala mikið Eyjafjörðinn, ég held að það verði aldrei hefðbundið sjókvíaeldi þar að mínu mati. En þetta er það sem er leyfilegt í sjó. Við erum ekki að fara að fylla alla firði og tróðfylla það af fiski, við ætlum að gera þetta að skynsemi og við ætlum að passa upp á umhverfi og það er svona til eitthvað sem heitir burðarþol og áhættumat sem er reyndar lægri en þetta. Og af hverju segi ég fiskeldisþjóð, þetta er reyndar nýtt, ég hendi þessu rétt fyrir ráðstefnuna en Hagstofa Íslands er búin að takast þetta saman. Í fyrra framleiddum við, og þetta er eiginlega allt úr sjó, og helmingurinn af þessu fyrir vestan, 46.000 tonna laxi. Og þetta mun bara aukast. Bara áformin á landi, landeldi á laxi, er meira en þetta. Og bara eitt fyrirtæki sem ætlar að framleiða jafn mikið af laxi og þetta. Þannig að fiskeldisþjóð, já, ég held að við séum alveg komin þangað. En hvað gerir laxeldi að umhverfisvænu framleiðslu dýrapróteins? Og þar komum við aftur eins og við búum að tala kannski mikið í dag og ég veit ekki með í gær, ég var ekki þetta, að fóðrið er gífurlega mikilvægt. Laxinn er með kalt blóð, hann syndir í sjónum og þetta er gífurlega orkusparandi sem þýðir að hann þarf lítið fóður, eða minna en gengur og gerist í dýrapróteinsframleiðslu. Í sjónum þá erum við að tala að við þurfum kannski 1,2 kíló til að framleiða 1 kíló laxi. Kjúklingur kemst næstur sem er 2 kíló á móti 1 kílói. En svo ég tala nú aðeins landeldið að þá er þessi fóðurnýting ennþá betri og þar getur við fengið 1 kíló út úr 1 kíló fóðri. En þau geta stjórnað þess aðeins betur. Laxinn er líka stútfullur af omega-3 og vítamínum, D-vítamín og B12 sem að gera hana að algjöru lúxus og heilsufæði. Og þá komum við aðeins hér. Ég skil afskaplega vel hvers vegna laxeldi í sjó hefur mætt eins mikilli gagnrýni og það hefur. Raddirnar eru háværar og það eiga fullkomlega rétt að sér að einhver leyti. Það er mikilvægt fyrir svona grein að hafa aðhald. Það er ekki nema 50 ár síðan, þið sjáum þarna 1972, að Norðmenn tóku og klöskuðu saman einhverju timbri, afgangstimbri, settu í net og hentu í fisk. Svo bara fóðraði einhvern veginn. Í dag eigum við þessa reynslu. Við getum í raun og veru, þegar við byrjum laxeldi hérna á Íslandi, með hjálp Norðmanna, já, þeir eru að kenna okkur og við getum bara farið út á hlaupabrautina á sama stað þeir eru og hlaupið með. Við getum tekið þeirra mistök og erum búin að því til þess að læra af og búa til eldisbúnað eins og hann er í dag. Þetta er reyndar mjög einföld mynd af eldiskví. Hún lítur svona nokkurn veginn svona út eins og er í miðjunni. Þetta vantar reyndar fuglanett og alls konar festingar. En kvíarnar eru 40.000 rúmmetrar og eru framleiddar eftir ströngustu stöðlum, bæði fyrir fiska og fyrir öryggi starfsfólk, fyrir utan allar umhverfisvaktarnir sem eru. Svo bara svona aðeins til að koma smá skemmtun að þá þetta er stofnandi Arctic Fish sem er 2011 lengst til hægri. Þetta er hann Sigurður Pétursson og hann stofnaði Arctic Fish og 2011 var hann að slást við regnbogasilung en við byrjum í regnbogasilungseldi og við tölum alltaf að hann sé hann í drullupolli að flytja fisk á milli. Og þið hafið aðeins þessa mynd í hausnum. Þá bara 10 árum seinna erum við komið með eina umhverfisvænustu og tæknivæddustu landeldisstöð í heimi á þessum stað þar sem drullupollunum var. Og nú kannski eru einhverjir að spá af hverju ég er að fara að tala landeldi, því ég sagðist að tala sjóeldi. Þegar þú elur lax, þá þarftu að ala hann 50% eða meira í landi. Og þarna er fiskurinn okkar alltaf með 2 ár í stærstu byggingu á Vestfjörðum. Við erum að byggja meira, það áttur að koma húsarna í staðinn fyrir bútasauminn sem er þarna á milli. Og þarna er að koma 4.000 fermetrar, þannig að við endum í 15.000 fermetrum á næsta ári. Við endurnýtum vatn næstu í 100% til 97% núna.
Við notum endurnýjanlega orku og jarðvarma sem er einstakt á heimsvísu. Við erum með borholur með bæði heitu og köldu vatni. Sýn ykkur einn fisk sem var 2 ár í þessari stöð og var svo 16 mánuði í sjó. Hann náði 6,5 kílói sem er líka einstakt á heimsvísu. Það var skrifað þetta í erlendum blöðum og þótti ótrúlega vel að verki staðið. Þetta er allt strákar sem vinna við kvíar í Patreksfirði og þykir ógeðslega vænt sinn fisk og eru mjög stoltir af sinni atvinnu. Til að fara aðeins meira út í fóðrið, þegar fóðrið er 90% af kolefnissporin laxeldis. Þá sjáum þið hérna Binna og Sigga fyrir ofan. Binni er í sjógala í upphafi þegar fyrirtækið var að byrja og er að fóðra með höndunum. Og Siggi hann búinn að stilla sér upp og er að sýna hvernig var fóðraði í upphafi. En það var gert með fötum og skóflum og enga myndavélar. Núna, ef þið lítið þarna fyrir neðan og ég vonið sjáu pramman, hann virkar rosa lítill hjá kvíunum út í sjó, en hann geymir 400 til 600 tonn af fóðri sem blásið út í kvíarnar. Og þar við hliðina á fóðrari sem er mikið þjálfaður og fylgist með fóðrun í gegnum myndavélar sem eru bæði undir yfirborðinu og fyrir ofan. Þannig að þegar fiskurinn hættir að taka, þá hættir þú að fóðra. Þess vegna á við þessari góðu fóðurnýtingu af því að það fer lítið til spillis. Örlítið tækninni fleygir ennþá fram. Takk fyrir kærlega. Við drekkum svo mikið kaffi í dag. Það er endalaust verið að bæta í þekkinguna og tæknina. Altså, íslensk fyrirtæki eru mjög framalega. Til dæmis hérna bara miðjumyndin að þróa myndavélatæknina sem getur bara fylgst með heilbrigði og sníkjudýrum á löxum. Í dag þurfum við að taka upp og svæfa og halda á þeim og pikka í það og svoleiðis. Þarna getur við bara að sé þetta ofan í kvíni. Svo lengi sem synda á réttan stað og það er eitthvað sem við þurfum að þjálfa kannski í. Landeldi fullt af spennandi verkefnum á leiðinni á Íslandi sem á eftir að bæta rosalega í okkar fiskeldisþjóð. Fóðrið, það er endalaust af fóðurverkefnum hjá Matís að nota skordýraprótein, plöntuprótein, olíu. Kynbætur eru ennþá fullu gangi á Benchmark Genetics sem það þekkir kannski sem stofnfisk. Hafró er búið til ófrjón lax og ég get staðið hérna í allan dag og talað það. Þannig ég ætla ekki að halda ykkur mikið lengur. Laxeldi er svo sannarlega komið til að vera við strendur Íslands. Ég vona enginn sé leiður yfir því. Landeldið á eftir að ná fótfestu og ég hef fulla trú á því, en það er mjög spennandi. Fyrir 2 árum síðan er þessi mynd tekin af mér og þegar ég horfa á hana þá sé ég það að laxeldi svo sannarlega fann púkan aftur. Hann er kominn og er ótrúlega hamingjusamur hann út á Kví í Dýrafirði. Og já, ég held að hrognkelsi af því þau éta laxalús af laxinum hjá okkur í staðinn fyrir að nota eitur, eða hvað maður á að kalla það. Laxeldi er búið að finna Vestfirði líka. Á síðasta ári þá framleiddum við meira og komum meira í land af fisk heldur en þessi 2 togarar sem ég talaði gerðu hérna áður fyrr. Þannig að vissulega er framtíðin björt fyrir vestan. Togararnir hafa kannski breyst í kvíar sem við getum horft á í dag og veita okkur framtíð og von fyrir svæðið og atvinnu. Takk kærlega fyrir mig. Bestu þakkir fyrir þetta. Næst er bætt meðhöndlun og nýting á lífrænum úrgangi og það er Eyrún Gía Káradóttir, verkefnisstjóri fræðslumála hjá Vistorku sem ætlar að fræða okkur það. Gjörðu svo vel. Og þú ert... Já, ég skal bara... Fyndu þetta bara. Já, ég er ekki hér, ég er hér. Ég er eina sem mæti hérna með props. Svo við þessar kynningu.
Svona, já, sæl. Eins og kom fram þá heiti ég Eyrún Gía Káradóttir og er hjá Vistorku. Ég var kennari áður en ég fór í þetta starf, var meðal annars að kenna hjá Menntaskólanum á Akureyri og ég þróa með mér einhvers konar ofnæmi fyrir glærum. Þetta er ekki viðurkennt ofnæmi en þetta er eitthvað sem ég upplifi. Þannig að ég ætla að pröfa og hef verið að gera það í þeim fræðslurinn sem ég er með að nota bara heimasíðuna. Þetta er heimasíða Vistorku og við höfum byggt hann upp sem svona fræðslusíðu. Þannig að henni er skipt í ákveðna þætti sem ég er svo mismunandi eftir við hvernig ég er að tala, hvað af þeim ég er að tala og þannig getum við kynnt efnið okkar, erum alltaf að uppfæra og skoða heimasíðun okkar og þegar þið farið svo heim á eftir og ætlið að ræða það sem ég var að segja eða í kaffitímanum á morgun í vinnunni eða hvernig sem nei, þið mætið væntanlega ekki vinna á laugardegi kannski en næstu viku. Þá er allavega létt að nálgast efnið af því það er bara allt hérna inn á vistorku.is. Vistorka, við erum 2, þetta er fyrirtæki á Akureyri í eigu Norðurorku. Og Akureyrarbær er líka með verkefnasamning við okkur. Eins og nafnið gefur til kynna þá erum við að sjá vistvænar leiðir í orkumálum og það sem gleymist stundum í þessum orkumálum er akkúrat þessu viðfangsefni þessara ráðstefnu og það er maturinn. Það er vissulega orkan okkar og mikil orka í matnum og þess vegna erum við líka að vinna með verkefni tengt mat og matarsóun og svo nýtingu á lífrænum úrgangi. Það sem við viljum náttúrulega að orkan haldist áfram eins og hefur áður komið hérna fram í hringrásarkerfinu. Og ég ætla að segja ykkur frá 3 svona verkefnum hjá okkur sem tengjast mat. En að öðru leyti erum við mikið að fjalla rafbíla og hleðslustöðvar, breyttar ferðavenjur. Við erum það er að byrja hjá okkur verkefni sem heitir Strætóskólinn, þar sem við erum að kenna krökkum og reyna að fá þau til að nýta sér betur strætó á Akureyri. Og eins breyttar neysluvenjur og annað en hér ætla ég að afmarka mig við þau verkefni sem tengjast mat. Og fyrst við erum með, eins og ég sagði, nokkrar vörur og ein þeirra er hérna í vinnslu og við höfum fengið styrki fyrir og heitir Leifrarnar. Þetta er svona leikur á orðum, þetta verkefni snýst matarleifarnar og er verkefni sem við erum að vinna með á veitingastöðum. Þannig að eins og kom fram kannski í gær frá Sigurði Inga Friðleifssyni sem ég vinn mikið með, þá höfum við á Akureyri verið að flokka lífrænt í meira en áratug. Og það gerum við hérna með þessari körfu hér, sýni henni myndavélina, sem heitir Græna karfan og það er líka brúna tunnan sem er líka að hluta til fyrir á Norðausturlandi. Og þetta er það sem allir íbúar Akureyrar safna matarleifunum í og svo eru náttúrulega stærri tunnur fyrir stærri fyrirtæki. En það sem hefur verið og nú er þessi betur fyrir loksins hérna fyrir sunnanlands að byrja almennilegt átak í söfnun á lífrænum úrgangi eða matarleifum að því að það hafi ekki verið nein svona viðurlög eða neitt slíkt þá hafa ekki öll fyrirtækin tekið þátt. Þannig að veitingarhúsa eigendur sem flokka kannski lífrænt heima hjá sér, þeir gera það ekki á vinnustaðnum sínum veitingastaðnum. Þannig að við höfum fundið að eins og þið eflaust áttið ykkur á að það er mikil matarsóun og mikil matarafgangur sem verður við rekstur veitingastaða. Að hluta til bara mjög eðlilegt, en engu að segja því að þeir veigra sig við því að flokka lífrænt. Og það hefur verið aðalega svona svolítið mýta það að sé svo mikið dýrara. Það er að vissulega meiri fyrirhöfn að einhverju leyti á hann að það komið upp í vana. En við reiknum út fyrir þetta verkefni að þetta er bara eitthvað rúmur 5.000 kall á mánuði. Það er dýrara núna að skila lífrænu sorpi sem fyrir í moltu heldur en almennu sorpi sem fyrir í urðun, sem er auðvitað mjög sorglegt. Og breyting sem verður á núna með nýjum lögum sem taka gildi á næsta ári. En fyrir svona meðal veitingastaða þá er þetta ykkur 50.000 krónur á ári, 50-60.000 krónur á ári og það ætti náttúrulega ekki að sliga neinn einasta veitingastað. Og það sem við viljum gera með þessu verkefni Leifrarnar, það er aðalega tvennt. Það er að minnka matar- og umbúðasóun og á veitingahúsum og auka svona umhverfismeðvitund veitingahúsanna og gera þetta hluta þeirra markaðstækifæri eða markaðssókn. Þið sjáu það bara sjálf eða þið eruð að horfa á fréttir að
að það að eitthvað sé umhverfisvænt, hvort sem umbúðirnar eða kolefnissporið sé lágt í framleiðslunni, það er orðið stór hluti af auglýsingunni í dag. Og þess vegna teljum við að veitingahúsin ættu að geta nýtt sér þetta líka í markaðsátaki, að tala hvernig og með hvað hætti þau eru umhverfisvæn. Og það sem sagt, við viljum koma á einhvers konar hvatakerfi, þannig að veitingastaðir sem að taka þátt í þessu verkefni, leiðvarnaverkefni sem byrjar á Akureyri og nú þegar 3 veitingastaðir byrjaðir og við erum með þá í okkar svona þróunarferli, verði síðan útvikkað á Norðausturland og allir þeir sem skila til Moltu og svo seinna á landsvísu. Það er svona okkar plan. Og þá er það að komast að hvatakerfi þannig að þeir skuldbindi sig til að taka þátt í loftslagstrennunni. Og það er að minnka matarsóun með leiðvarnarkerfinu, að skila allri notaðri steikingarolíu í lífdísilgerð og svo að allur lífrænur úrgangur fari í jarðgerð. Og eins og staðan er dag fyrir norðan á veitingahúsum og veit ég víðar land, þá er olían að skila sér mikið í söfnun, þar sem við viljum ekki að hún sé í fráveitunni. Og heimil og Akureyri, eins og Sigur Ingi kom aðeins inn í gær, geta líka tekið þátt í því. Og það er þá bara hérna, þið eru heima hjá ykkur í eldhúsinu með bara plastflösku og þá getið þið fengið ókeypis þessa trekt hérna, ekki gaman á svona sýnikennslu. Og þið opnið trektina, hún gerir ekki neitt annað en að vera trekt svo sem bara, og inni hérna er staður fyrir tappan, ég geymi hann hér, og svo bara skrúið inn. Og þarna safna ég til dæmis, ég er ekki með brjálæðislega mikla fitu í minni eldamennsku en afgang af fetaostolíinu og öðru slíku. Og svo grenndarstöðum á Akureyri, þá skilum við þessu inn. Það eru 11 grenndarstöður á Akureyri hjá öllum búðum Akureyrar, nema reyndar einni. Og hérna þar er appelsínugul kassi sem maður skilar þessu inn. Og þá fer þetta í lífdísilgerð hjá Orkey á Akureyri. Og að sama skapi fer allt frá veitingahúsunum og matvælageiranum þangað líka. Og það er svo notað sem add-on eða viðbætur í olíu hjá skipum eins og hjá Samherja. Þannig að við tökum þátt í þess og veitingahúsin hafa verið vilju í þetta. Þau vilja ekki fá stíflur í sitt fráveitukerfi, þannig að það hefur gengið ágætlega. Minna hefur verið eins og ég sagði með lífrænu flokkunina og við þurfum greinilega hvetja til þess og þá eftir að þurfa að gera það hérna líka fyrir sunnan. Að vera með eitthvað eftirlit með þessu þegar orðið skylda að lífræn, það er náttúrulega mjög sorglegt í dag hvað mikið lífræn úrgangur fer í urðun og þegar við ætlum að fylgja þessu meira eftir þá þarf að passa að allir taki þátt. Af því að þegar þetta er einhvers konar svona auka fyrirhöfn þá veigra menn sér við þessu. En svo er það þessi umbúðakerfi, ég kann nefnilega ekki að vera kjurr hérna, ég er eitthvað að reyna. Við viljum að allir veitingastaðir sem taka þátt í þessu verkefni séu með umbúðir sem eru umhverfisvænar og þá viljum við pappaumbúðir sem eru ekki plasthúðar innan. Í upphafi vorum við að hugsa eitthvað svona staðlaðar umbúðir og þá kom þessar umbúðir til greina. En núna í dag það er bara síðan við byrjuðum að hugsa þetta verkefni þá er bara svo margt breytt í úrvali á umbúðum þannig að það er svo margt í boði núna að kaupa umbúðir bara sjálfur bara þannig að það standist það að vera ekki úr plasti af því við viljum ekki nota plastumbúðir en við viljum að þetta séu pappaumbúðir og ef þú skólar þær þá ættu að skilja þær í pappa í svona flokkun þá viljum við halda öllu fráskildu en ef þú átt erfitt með að losa dallinn og það er matur ennþá í honum eða hann er allur löðrandi í olíu þá má svona pappir fara í jarðgerð af því að í moltuframleiðslu eins og ég fer aðeins inn á eftir notað stóðefni sem pappi frá grenndarstöðunum okkar og timbur. Þannig að pappi hvort sem stóðefni í moltu og má þess vegna fara þangað annað en eins og lífplast sem ég fer aðeins inn á eftir. Þannig að þetta það sem við viljum að sé gert og það sem við viljum að veitingastaðirnir geri það að þegar þeir koma að borðinu hjá viðskiptavinnunum og sækja matinn og spyrja hvernig smakkaðist maturinn eins og þið þekkið, má ég taka diskan ykkar að ef það afgangur, við höfum öll lent í því að vera gráðuð þegar við pöntum og við áttum eitthvað afgangs og kunnum kannski ekki við eða gleymum að biðja eftir að fá dall, að þá sé það bara lenska hjá staðnum að spyrja hvort að viðskiptavinurinn vilji taka með sér matarafgangarna heim. Má bjóða að taka leiðvarnar með þér heim. Og það það sem við viljum auka og þetta orðið miklu algengar í Danmörku til dæmis, þannig að við viljum að við bætum okkur í þessari hegðun að taka heim það sem við létum elda fyrir okkur og bera ábyrgð á því.
Þannig að það er þetta leiðvarnarverkefni og hér er svona hugmyndir fyrstu drög að einhverju hönnun en hún er reyndar ekki, þetta er ekki endaleg hönnun á verkefninu en því sem það fylgir er auglýsing í glugga, auglýsing á heimasíðu þar sem við erum að tala um þessu umhverfisvænn staður, svona flyerar eða innblöðungar til að setja í matseðilinn og upp á barnum eða eitthvað slíkt og að það sé möguleiki fyrir staðinn til þess að impra aðeins á sínum þáttum sem eru umhverfisvæn. Ég svona tók eftir því búandi á Akureyri að ég hafði ekki hugsað hluti sem að skipta allt í einu útlendingar rosa máli þegar ég var að tala við þá. Það til dæmis bara að við fáum rafmagnið okkar úr gleránni sem rennur í gegnum bæinn, að við fáum ferska vatnið okkar, kalda vatnið, bara úr Hlíðarfjalli, þannig að vatnsverndarsvæðið er bara sitt hvor megin við skíðasvæðið okkar og að heita vatnið okkar komu úr þessum 10 svæðum í firðinum þar sem eru með borholur. Þannig að við séum bara allt með allt í bakgarðinum. Það finnst þeim rosa merkilegt og ég hafði ekkert pælt í því fyrir. Þetta var bara eitthvað sem er sjálfsagt fyrir okkur en veitingastæðirnir auðvitað fyrir túrisma eiga að benda á og eins og kom hérna fram áðan með franskarnar sem ég hjó eftir að þær séu þá helst innfluttar, við eigum ekki nógu mikið af kartöflum til að framleiða franskar. Þá var til dæmis Backpacker, staður á Akureyri sem er með í leiðvarnarverkefninu. Þau versla alla sína kartöflur á sílastöðum í Eyjafirði og búa til sína franskar sjálf. En þau voru ekkert endilega að taka það neitt sérstaklega fram, þau gerðu það bara fyrir sig. Og þá voru við að benda á að þetta minnkar auðvitað kolefnisspor og er eitthvað sem að viðskiptavinir í dag er að sækjast eftir og eitthvað sem þau eiga að benda á. Þá er það til dæmis að þessu verkefni hægt að benda á það. Þannig að þetta er svona verkefni og sagan er núna að við erum að vinna í hönnunarvinnu og svo markaðssetningu. Og afleiða af þessu verkefni má eiginlega segja. Þá kom það upp að til að draga úr matarsóun að þá vorum við í samstarfi Hjálpræðisherinn á Akureyri sem var að festa kaup á þessu húsi og í því voru þau að setja eldhús sem er vottað eldhús fyrir matargjafir og aðal eins og mæðrastyrksnefnd og annað hafa verið svona matargjafi eins og við þekki í fréttunum í kringum jólin en það sem við vildum breyta og fengum geimstofuna til þess að aðstoða okkur með að búa til logo. Það er að við erum með leiðbeiningar sem fara á alla frá bakari og alla veitingastaði og matsölustaði á Akureyri þar sem að þau fá aðgangskort og upplýsingar til þess að gefa afgangsmat fyrir hvern dag eða eftir stóra veislu eða hlaðborð. Það har náttúrulega verið lítið að þeim undanfarið út á dollu. En við vonum að þeir haldi áfram þessari hugsun þegar að því kemur að vera meir veisluhöld. Að eftir slíka veislu verður hægt að gefa matinn í þetta eldhús. Og þar eru kælar og geymslur og fristiskápar fyrir þennan mat sem verður afgangs og framleiðsluna eða einhverja veislu. Og það koma svo sjálfboðaliðar frá Hjálpræðishernum og setja matinn í þessa dalli sem við fengum gefins frá á Norðurorku. Hún styrkir okkur þessa dalla og þetta verkefni og svo auglýsa þessi Hjálpræðisherinn þessar matargjafir og fólk getur komið þarna og sótt matinn og fær hann gefins fyrir þá sem á þurfa að halda. Þetta verkefni er byrjað og það hefur bara gengið vel. Allur maturinn hefur farið eins og staðan er núna. Það er greinilega þörf og meiri þörf en við höfum fengið gjafir til að gefa og búist bara við að þetta verkefni verði áfram. Og Akureyrarbær styrkti verkefni með því að gefa lífræna dalla því við áttum okkur alveg á því að það verður alltaf einhverja matalega við svona verkefni sem verða eftir og Molta og Terra gefa svo afslátt af því gjaldi. Þannig að þetta er svona samfélagsverkefni þar sem við erum að reyna að draga úr matarsóun við framleiðslu á matvöru og gefa til þeirra sem á þurfa að halda. Þannig að og svo kannski er það eitt verkefni í viðbót og sem var kannski yfirskriftin svolítið á erindinu mínu. Það er að hvað við ætlum að gera við mataleifarnar. Við höfum pínu reynt að draga okkur frá því að tala lífræna úrgang. Einfaldlega út af því að lífrænt hefur dálítið aðra merkingu eins og við komum líka fram í dag við framleiðslu og annað. Þannig að það er bara eiginlega skapað pínu misskilning hvað er lífrænt. Þannig að við höfum viljað halda okkur við það að tala mataleifar. Og Kristján í Moltu vill frekar að við tölum dall fyrir mataleifarnar heldur en lífræn úrgang. Þannig ég reyna að venja mig af þessu, sem sagt. Og við vinnum mikið með Moltu, eða ég vinn mikið með Moltu
Og við höfum verið að útbúa til dæmis þetta hér sem eru leiðbeiningar fyrir lífrænan úrgang. Og það er svona ýmislegt sem við höfum þurft að impra á. Þrátt fyrir að við séum búin að vera að safna matarleifum í meira en áratug. Og það sem hefur kannski breyst undanfarið er akkurat þessar breytingar í sambandi við umbúðir. Og það er þetta niðurbrjótanlega plast sem hefur verið algengt núna. Og það er sérst þannig að þetta hérna plast sem við notum til að safna lífræna úrgangnum, þetta er lífplast og það má alveg nota pókana sem við fáum í Netto eða Bónus eða eitthvað. En þetta plast er tekið frá. Það endar ekki í moltunni. Það er bara ekki að brotna nógu mikið niður. Moltan fer upp í 70 gráður til að drepa helstu bakteríurnar og síðan eftir það þá viljum við náttúrulega að það eru bakteríurnar sem að vinna vinnuna fyrir okkur, þannig við getum ekki haft þetta of hátt hitastig. Þannig að lífplastið og þetta niðurbrjótalega lífplast sem þarna er markasett sem að megi fara í lífræna dallinn má það ekki. Og Akureyringar fá 2 rúllur af svona pókum og fyrir þá sem ekki er að nota þetta þá er þetta lífplast þannig að þetta skemmist, þannig að þú ert ekki að nota pókan og verða hann ónýtur og fólk var þess að setja heilu rúllurnar eins og við sjáum hérna, við þurfum að taka sérstaklega fram, heilu rúllurnar af lífplastpókum í þennan dall, en það fer ekkert vel með velbúnaðinn og við viljum ekki fá þar þangað. Þannig að við erum með sérstaka vél sem tekur frá allt þetta plast og státum að því núna að vera með mjög lágt plast eða 0,0% af plasti í moltun okkar. Og þegar við byrjuðum með moltuna þá voru bændur ekkert brjálæðislega spenntir fyrir að nota hana, bara vana fastir eins og þeir geta verið, sjálf og sveit, kannastu það. En núna, nú er ég meira að segja hérna, með hana með mér allarlega norðan, þá sem sagt orðið mikill vilji og vissulega hefur hækkandi áburðarverð haft áhrif þar á, en núna hefur við ekki undan og þetta gengur það vel og það fá allir íbúar á Norðausturlandi til skila til moltu, fría moltu, hún er á ákveðnum stöðum á Norðurlandi fyrir garðinn ykkar, þannig að það geta allir nælt sér í moltu en svo notar golfvöllurinn og bændur moltuna, þannig að það er að ganga mjög vel. Og svo þið getið skoðað þetta bara sjálf, það sem ég er að búa með tíman, að það er svona annað sem við höfum þurft að benda á. Það er til dæmis allur pappír sem er hitaþolinn, bökunarpappír og muffinskökupappírinn og annað slíkt. Hann á ekki að fara þarna og ekki poppókarnir heldur. Fólk er dálítið að misskilja með þetta kattasand og dýrasaur. Það er ekki gert ráð fyrir honum í moltu. Og svo er þetta sem að koma hérna fram áðan með það sem kom í staðinn fyrir plastskeiðina hjá Örnu og það kom pappaskeiður, en í einhver tilfellum er komið núna dálítið að timbur hnífapörum og þau mega segist algjörlega ásamt súsipinnum og tannstöngglum og íspinnum fara í moltu. Pappír og timbur er stóðefni í moltu. Við viljum að sjálfsögðu stýra þessu, þannig að við tökum hérna fram hægra megin að við viljum ekki fá heilu servéttu pakkan eftir fermingaveisluna í moltuna, að við viljum stýra þessu sjálf, en skítúr, pappír, allt þetta má allt enda í moltunni og við höfum svona verið að reyna að leiðbeina fólki allt með það og þið kannski hérna á suðurhorninu getið nýtt ykkur þetta þegar framleiða stundir, en annars vil ég bara þakka kærlega fyrir mig. Svona. Þetta er bara 2 fermir. Já, allt í góðu, þetta má bara vera hérna. Kærar þakkir, þetta var svona líflegt erindi, það var ágætt aðeins að fá smá sýnikenslu. Þannig aðeins að brjóta þetta upp, en við erum bara að verða langt komið með dagskrána og við erum nú eiginlega að hugsa að hafa þetta með þeim hætti að við ætlum bara að taka síðasta erindi núna. Svo vörum við með umræður og svörum spurningum og síðan ætlum við bara að taka saman efni ráðstefnunnar og enda bara á því að fá okkur aðeins kaffisopa saman. Frekar en að vera að taka kaffi hlið, það er svo lítið eftir, þannig að ég ætla að vona að enginn gerir athugasemdi við það. En þá erum við bara komin að síðasta í rauninni fyrirlesaranum og það er hann Björn Örvar, vísindastjóri hjá ORF, Líftækni HF og hann ætlar að fjalla það hvort við getum framleitt kjöt án þess að drepa dýr. Gjörðu svo vel.
Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Já, komið sæl, já. Ég heiti sem Björn Örvar og frá Orf Líftækni og ég ætla aðeins að segja ykkur frá verkefni sem við erum svona svolítið þáttakendur í og titillinn er nú þarna bara svona til að grípa einhver athygli. En þetta sem snýst það hvort að hægt sé að búa til kjöt án þess að þurfa að slátra dýri. Og þetta í rauninni svolítið gömul hugmynd og þetta alveg hægt að reykja þetta aftur til 1931 en þetta sem sagt tilvöndum frá eftir Winston Churchill eftir 50 ár munum við sleppa því að rækta heilan kjúkling til þess að borða bara bringu eða vangi og þetta sagði 1931. En sem sagt þetta í rauninni það sem þetta gengur út á og við köllum þetta sem sagt kjötrækt eða framleiðsla á svokölluðu vistkjöti eða cultivated meat. Og það deilt erlendis hvað á að kalla þetta en ég ætla ekki að fara út í þá sálma en í sem skemmstu máli þá þetta svokölluð stofnfrumuræktun á kjöti og þetta byrjað því að nokkra aðferðir til en algengast aðferðin hún svo að það eru sem sagt tekið vefjasýni úr dýrinu eins og nautinu og síðan eru úr vöðva dýrsins og síðan eru stofnfrumur sem eru í vöðvanum, þær eru einangraðar úr vöðvanum og síðan þeim fjölgað í stáltöngum og fyrir þessa fjölgun þarf svokallað dýravaxtarþætti eða growth factors og eftir að búið að ná miklum fjölda þessum stofnfrumum þá notað annað sett af vaxtarþáttum til að breyta þessum stofnfrumum ýmist í fitufrumur eða vöðvafrumur og þetta í rauninni myndar síðan kjötið og þetta í rauninni aðferð sem svolítið sótt í svokallað vefjasmíði og læknisfræði. Nú sem sagt þetta tókst 2013, þetta þessi frægi hamborgari frá 2013 sem hollenski vísindamenn bjuggu til og kostar nú 250.000 evrur og þannig hann fyrir ekki McDonald's en þeir stofnuðu í framhaldi af þessu, þá stofnuðu fyrirtæki Mozambique sem í dag eitt stærsta fyrirtæki á þessu sviði í heiminum og það mikið búið að gera síðan 2013. Nú þetta voru ströngvörn í desember 2020 þegar Singapúr leyfði neyslu á vistkjöti og þetta var svona kjúklinganaggar sem núna hægt að kaupa á einhverju ákveðnu veitingarhúsi í Singapúr og þetta fyrst og eina land í heiminu sem leyfir þetta en við munum örgulega sjá einhverja breytingar á því á næsta árum. Nú í dag eru kannski kringum 100 fyrirtæki í það sem þetta kalla svona sem sagt cellular agriculture 100 fyrirtæki í heiminum. Þetta bara samantekt frá okkur í febrúar og þau eru ýmist í kjötrækt, í fiskrækt eða búið til mjólk, bæði móðmjólk og kúamjólk og svo í leðurframleiðslu. Og þetta eru öflug fyrirtæki í mörg þessara og þau eru með mismunandi nálgun sum fyrirtæki eru að einbeita sér að því að búa til einhvers konar kjöthakk og alveg yfir í það að búa til steikur og til dæmis eins og Aleph Farm, ísraelska fyrirtæki, það fyrst og fremst að fókusera á það að búa til steikur og þið sjá hvað steikin rosalega dýr hann 2019 en þeir ætla hins vegar þeir að keyra niður verðið á þessu og gera ráð fyrir að geta hafið sölu á þessum hægt sé að fá þessa steik á veitingastöðum í lok þessa árs. Nú þetta gríðarlega öflug aðferð ef vel tekst til, það þarf alltaf að ganga upp náttúrulega en eitt vefjasýni svona úr nauti, hún getur gefið af sér stofnfrumu sem geta búið til það bil 175 milljónir hamborgara og í rauninni þyrfti það bil 440.000 naut til að búa til þennan sama fjölda af hamborgurum í staðinn fyrir þetta eina vefjasýni og það hefur verið reiknað út að ein stofnfruma úr vöðva hún gæti gefið við bestu aðstæðu 10 tonna kjöti og við þyrftum í rauninu kannski 150 kýr til að búa til allt nautakjöt í heiminum. Ef við aðeins lítum að hvers vegna menn að standa í þessu, þetta náttúrulega það ýmsar ástæður, meðal annars það sem snýra umhverfinu og velferð dýra, náttúrulega þarna þarf væntanlega ekki að ala upp dýr eða við kannski slæmar aðstæður, en fyrst og fremst þetta umhverfisáhrifin. Fóðurnýtingin í kjötrækt mjög góð, það að segja það bil 89% af orkun sem fer í kerfi skila sér í kjöti.
þar sem fóðurnýtingin best í kjúklingi þá þetta kringum 13%. Og þetta hefur náttúrulega áhrif á umhverfið. Það miklu minna land sem þarf að taka undir ræktun, minni vatnsnotkun, minni losun gróðurhúsalofttegunda og minni orkunotkun. Þessar tölur svona til og frá, menn takast eitthvað á hversu mikill hagnaður þetta en í stóra myndinni svo að þetta hefur gríðarlega umhverfisáhrif þetta vel tekst til. Nú aðeins fyrirtæki, við stofnum þetta fyrirtæki 2001, við erum sem þetta framlega 3 vörulínur að þessum vaxtarþáttum, ýmist úr mönnum, dýrum eða fyrir sem þetta húðvörur og við ræktum allt og við framleiðum þetta sem með erfðatækni í byggi og við ræktum okkar byggi í hátækni gróðurhúsin okkar í Grindavík og við settum fyrsta manna vaxtarþáttinn á markað fyrir stofnfrumurannsóknir 2007. Nú, það sem að við ætlum okkur að verða leiðandi fyrirtæki í heiminum í framleiðslu á dýra vaxtarþáttum fyrir kjötrækt. Og þetta byggir á því að það er auðvelt að skala upp framleiðsluna okkar og við ættum að geta keyrt niður verðið á þessum vaxtarþáttum gríðarlega. Langstærsti flöskuhálsinn við kjötrækt verðið á vaxtarþáttunum. Það er allt og hátt í dag. Nú aðeins vaxtarþætti, þetta sem lítil prótein í líkama dýra og manna sem stýra ýmsu eins og frumu sérhæfingu, viðhaldi fruma og frumu fjölgun og svo framvegis. Það mjög erfitt að framleiða og þess vegna eru svona gríðarlega dýrir. Nú, við erum sem þetta einbeitt okkur á því við erum búin að setja á markað nýja vörulínu sem við kallum Mesokain, en þetta eru sem sagt dýra vaxtarþættir fyrir kjötrækt og við settum þetta á markað í fyrra. Nú, við höfum fengið styrk til að þróa þetta verkefni, fyrst fengum við styrk frá Tækniþróunarsjóði og svo sumarið 2020 fengum við 400 milljón króna styrk frá Evrópusambandinu til að þróa vörulínu að mismunandi dýrafrumuþáttum, skalan upp, betrumbæta hreinsaðferðirnar og byggja upp kúnnabasa. Og við erum á góðri leið með að keyra niður verðið á þessum dýrafrumuvökum. Við erum þegar búin að keyra niður verðan svona 10-20 fall með við heimsmarkaðsverð og við ætlum okkur að keyra verðið niður kannski meira en 500 fall á allra næstu árum. Og það þýðir það að þessi vaxtarþættir verði ekki lengur flöskuháls í þessari framleiðslu. Nú við erum með alls konar dýravaxtarþætti ýmist komið á markað eða í pípunum og þetta er bara nöfnin af þessum helstu vaxtarþáttum sem við erum með, en þið sjáu það við erum að einbeita okkur hérna af nautum, svínum og alifuglum, en það er bara þannig samt sem áður að það er hægt að nota þessa vaxtarþætti, jafnvel nautavaxtarþætti, við vitum það að vera að prófa þetta á kengúrur og við erum jafnvel heyrt ljónakjöt og það er í rauninni allir möguleikar opnir þarna í þessu. En ef við teljum að með þessum dýra vaxtarþáttum úr nauti, svíni og alifuglum að við náum að dekka flestar þarfir. Nú hver verður svo framtíðin fyrir þetta? Þetta er nú bara frétt daginn, kannski séð þetta í fréttablaðinu, en það var hægt að kaupa þetta á einhverjum matsölustað í Reykjavík, en þetta var náttúrulega bara 1. aprílgap hjá þeim. En hins vegar, það er ýmislegt í pípunum og ef við aðeins lítum á bara fjárfestingarnir í þessum geira, árið 2020 voru $340 milljónir fjárfestar í þessum kjötræktunarfyrirtækjum. Á síðasta ári var þetta komið upp í 1400 milljónir dollara, 180 milljarðar voru settir í þetta á síðasta ári. Þannig að það má búast við að þessi þróun verði nokkuð hröð út af þessum miklu fjármunum sem eru settir í þetta. Nú hér eru spár framhaldið og ef við lítum bara á hverju verður, þetta er byggt á þremur, þarna eru 3 fyrirtæki sem hafa reynt að spá fyrir vöxt kjötrækt í heiminum allar næstu árin og við sjáum það að þetta eru misbjartsýnar spár, allt frá því að árið 2035 að alltaf 22% af kjötneyslu í heiminu verði kjötræktað kjöt. Við erum að tala þarna 90 milljón tonn og alveg niður í svörsýnustu spár gera ráð fyrir eingöngu 3% af kjötneyslu heimsins vera á þessu sviði. Nú,
það er ómögulegt að vita hvað við erum ofan á. Nú hér fyrsta verksmiðja sem opnaði 4. nóvember síðastliðinn í Bandaríkjunum sem getur afkastað 200 kílóum, en þetta bara í rauninni upphafi af því sem við munum sjálfsagt sjá. Nú aðeins, mér langar aðeins að útskýra betur þetta viskkjöt sem við erum að tala um og þið hafið sjálfsagt séð plöntu eða plant-based meat hamborgara frá Beyond Meat og fleiri fyrirtækjum. Þetta eru sem sagt hamborgarar sem eingöngu búnir til úr plöntuefni eða hafa plöntuuppruna, en við munum eflaust sjá það á næstu árum að hægt og rólega koma þessar dýrafrumur inn í matinn, inn í plant-based food, þannig að eftir nokkur ár þá verður kannski eftir 10 ára eða eitthvað svoleiðis, þá var hægt að kaupa þessa vöru sem eingöngu dýrafrumu, en á þessari vegferð þá munum við sjá að hlutfall dýrafruma í þessum plant-based food mun alltaf hækka jafnt og þétt eftir því sem að þessar dýrafrumur verða ódýrari, og þetta gert til þess að ná fram bæði textúr og bragði. Það talið að það náist miklu betur með þessum hætti, og við sjáum það, við erum þegar farin að sjá foie gras eða gæsalifur að koma markað og svo framvegis. Nú, þetta sem sagt skoðanakannin sem við verðum að gera. Nú er verið að gera skoðanakannin hér og þar í heiminum. Vill fólk borða þetta virkilega? Og við sjáum það þarna eins og í Indlandi, Kína og Brasil og víða, þá er mikill vilji til að prófa og borða svona kjöt, og ef við lítum á sem sagt miðað við aldur, þá er yngra fólk miklu frekar viljugra í heiminum til að borða svona kjöt heldur en eldra fólk. Og svo líka þarna athyglisvert að þeir sem eru sem vegan eða grænmetisætur, að 81% þeirra samkvæmt þessum skoðanakönnunum eru tilbúin til að borða þetta. Nú, við erum að fara út í útiræktun með okkar bygg, að þetta er þar í svo gríðarlega stórum skala. Við aðeins tókum sem dæmi meðal bújörð á Íslandi, ég veit ekki, 150 hektarar, og ef bygghúskurinn er 3,5 tonn á hektara, við gætum verið að framleiða 350 grömm af vaxtarþáttum per hvert tonn, og þetta myndi duga í framleiðslu á 29.000 tonnum af kjöti, eða 147 miljóna hamborgara, bara til að setja þetta í eitthvað samhengi. Nú, við erum í mjög góðu samskipti við marga viðskiptavini, við erum komið 20 viðskiptavina allan heim, en við langar nú aðeins að bara benda á þennan viðskiptavin sem að senda okkur þennan post í síðustu viku að þeir voru þetta fyrirtæki voru þarna að taka stofnfrumur úr Winston, sem er kálfur sem ætla að nota til kjötræktunar, og eru að þróa kjötræktun með því að nota Mesocan vaxtarþættina okkar. Nú, það eru eins og segir mörg fyrirtæki sem eru að prófa þetta, og við höfum eftir að sjá hvað gerist með það, en svo langar við bara að enda á því að þetta er tilraunaræktun okkar í Kanada. Við erum búin að vera með tilraunaræktun þar í 8 ár, og þetta er akkurat frá því í sumar. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Björn Örvar. Þetta er stóra tölur sem þú talar um, og spennandi að hlusta á þetta erindi. Heyrðu, þá erum við bara að verða komin að leiðarlokum í dag. Við erum samt búin að fá nokkrar spurningar sem að mig langar að við ykkur að svara. Efst á listanum eru spurningar til hennar Evu Daggar. Það eru 2, ef hún vill byrja kannski. Fyrri spurningin er svona: fiskeldi uppfyllir hvorki kröfur sjálfbærni né dýravelferð. Er verið að bæta úr aðstöðu fiska í eldi og huga að velferð þeirra? Og svo er hin: hversu mörg störf hafa skapast á Þingeyri vegna fiskeldis, og eru það störf sem hægt hefði verið að skapa ef handfæraveiðar væru frjálsar? Gjörðu svo vel. Takk fyrir þessar spurningar, nafnlaus og valgerðar. Ef við förum fyrst mér fannst ég fara nú ágætlega í það að fiskeldi væri sjálfbært, en svo ég endurtekjum það nú ekki of mikið að við erum að nota
umhverfið á sjálfbæran hátt til þess að ala fisk í mjög hreinum og góðum sjó, eins og ég tala mikið landeldi. Þetta eru auðlindir sem eru endurnýjanlegar og umhverfið fara að jafna sig á milli eldislota. Þannig að við erum ekki að tjalda til einna nætur, við erum að tjalda til kannski 100 ára, jafnvel meira. Þannig að kannski önnur skilgreining þarna á sjálfbærni, en mér finnst þetta töluvert sjálfbært. Dýravelferð, já, það endalaust verið að reyna að bæta það og eins og ég kom bara inn á hérna með myndavélatæknina. Í dag þurfum við til dæmis að taka upp fiska til þess að skoða þá, svæfa þá og þetta hefur eykur álag á það. Við erum að reyna að bæta það með myndavélatækninni svo við þurfum ekki að trufla þá eða stressa þá. Það endalaust verið að tala stress, streitu í fiskeldi og passa upp á streitu og fara vel með fiskana. Við erum núna með fiskiheilsukontróler, ég veit ekki alveg stjórnanda, fiskiheilsustjórnanda. Við erum með dýralækna sem koma reglulega í heimsókn, bæði frá Matvælastofnun og svo okkar eigin dýralæknas eða dýralæknaþjónustu sem kemur bara 4 sinnum á ári eða oftar ef þurfa þykir. Með handfæraveiðarnar, ég nú engin sérfræðingur en ég held að sé nú ekki skynsamlegt að fara að opna á veiðar á stofnum sem eru núna sjálfbært nýttir. Ég veit ekki hversu mörg störf myndu skapast við það heldur, þar sem ég ekki sérfræðingur í því, eða hvort allir vilja vera á handfæraveiðum sem eru að vinna með fiskeldi í dag, því að fiskeldisstörfin eru mjög sérhæfð og ótrúlega spennandi. Á Þingeyri, ég get alveg svarað því, en á öllum Vestfjörðum eru að vinna beinstörf við fiskeldi. Á öllum Vestfjörðum eru 300 manns, af Vestfjörðum búa 7.000 manns. Já, þannig að þið sjáu það að 300 manns hafa beinstörf við fiskeldi og þá er ég ekki að tala afleidd störf sem eru kannski 1 á móti þeim. Þannig að kannski 600 manns á öllum Vestfjörðum að vinna við þetta í svona litlum samfélögum, það er nú bara alveg gífurlega mikið og ótrúlega mikilvægt fyrir svæðið. Voru bara 2 til mín, já. Takk. Já, takk fyrir góð svör. Það er aldrei ofmetið mikilvægi starfa á landsbyggðinni. Næst er hérna spurning til Eyrúnar og hún hljóðar svo: verkefni ykkar eru frábær og mikilvæg. Hafið þið hugsað að fara í samstarf og útvíkka þau í aðra landshluta? Gjörðu svo vel. Já, við vonumst til að til dæmis Leifurarnaverkefnið verði hérna allt land. Við erum náttúrulega aðeins búin að vera á undan öðrum landslutum hvað varðar verkefni sem ég tók þátt í talað áðan og það er kannski þess vegna sem við höfum verið aðalega að vinna með Norðausturland og erum í miklu samstarfi þar, en við erum vissulega opin fyrir samstarfi allstaðar að og viljum vera fyrirmynd hvað það varðar og það er opið að leita til okkar. Inn á vefnum eru til dæmis kennsluverkefni, þannig að ég veit að skólar allt land hafa nýtt sér verkefnum sem eru okkar svæði, ekki bara skólar á Akureyri. Og Strætóskólinn sem ég minntist aðeins á, hann Reykjavíkurborgar líka inn í því verkefni og Kort verkefni sem svona 5. myndna samfélag, það app sem frítt sem við erum að nota til að fólk dragi úr eða ofmeti ekki lengdir og sem sagt vanmeti hversu miklu betra var að fara á bíl. Þannig að það er allt á landsvísu. En mér langar fyrst ég fekk hérna smá tækifæri til að standa hérna aftur að þá höfum við dálítið talað það og heyrum að við í umhverfismálum að við Ísland getum verið fyrirmynd. Og mig langar dálítið á einhversum vettfangi að koma með smá hugmynd að vera fyrirmynd í einhverju og getur, ef við ætlum allavega að fá einhverja svona fyrirsagnir út af við, þá held ég að væri svo sterkt fyrir Ísland að taka einhvers konar afstöðu. Til dæmis eins og banna innflutning á risarækju eða einhverju svona sem við vitum með brjálæðislega hátt kolefnisspor. Hvort að það var ekki einhver leið til þess að vekja athygli þegar þau getið lesið eftir Stefán Gíslason ef þeir eru ekki búin að kynna ykkur risarækju eldi. En þá er ég ekki að tala okkar íslensku rækju og svo eins með til dæmis umbúðir að þegar öll örugglega keypt einhvern tímann Pringles hérna inni og það þarf krufningu til þess að flokka þann ball. Það þarf að taka lokið sem eru úr plasti, filmuna sem eru úr áli, taka botnin af sem eru úr áli, svo ætti hólkurinn í miðjunni, hann er úr pappa, hann með álhúð, hann ætti að flokkast með fernum.
Þannig að þetta er náttúrulega brjálæðislegt fyrir einn all. Þannig að ef við getum til dæmis verið með bann á svona umbúðum, það myndi vekja heimsathygli og ég held að við ættum að gera eitthvað svona sniðugt. Bara segja það þér í beinni. Takk fyrir mig. Já, takk fyrir það. Það þarf oft eitthvað róttækt til að vekja athygli. Það er alveg hárrétt. En við eigum hérna 3 spurningar eftir og þær eru allar til Björns Örvars. Þannig að ef hann er tilbúinn að koma hérna og svara þeim. Og þær hljóða svo, er búið að rannsaka heilsufarsáhrif vistkjöts til manneldis? Og önnur hérna, sér þú fyrir þér að framleiðsla á dýravaxtarþáttum fari fram á Íslandi í framtíðinni eða frekar erlendis, Kanada til dæmis? Hvað með kjötræktina sjálfa? Og að lokum eru góð skilyrði á Íslandi til að rækta bygg og áhugi meðal bænda til að gera það og taka þátt í kjötrækt með ykkur í ORF. Gjör svo vel. Takk. Nú varðandi fyrstu spurninguna að það er einn kostur sem menn telja við þessa tækni, það er hægt að stýra mjög nákvæmlega sem sagt hvernig kjötið kemur til með að líta út í restina, stýra fituinnihaldi og svo framvegis. Og næringarinnihald er alveg að sama eftir því sem að menn hafa skoðað, en svo líka annað náttúrulega að þarna er ekki talin þörf að vera að nýta fúkalyf eða sem sagt sýklalyf við þessa framleiðslu, þannig að menn sjá það að þetta kjöt kemur örugglega til með að verða minnst að kosti jafn hollt og annað kjöt ef við erum að tala á þeim nótum. Já. Já. Góðan daginn áhorfendur. Það er Geir Gunnar Markússon spyrjandi hérna. Ég er bara spá í þetta vistkjöt. Er búið að rannsaka heilsufarslega áhrif þess, þá er ég ekki að spá í næringagildi eða vistspor eða eitthvað, þá er ég bara að spá í hvað þetta er mikið erfðabreytt matvara. Þú ert að fá kjötið á einhverju petriskál þarna en ekki úr einhverju SS-verksmiðju, þannig að hvort það er eitthvað búið að pæla í svoleiðis. Takk. Já, það er búið að pæla mikið í þessu. Það er eiginlega 2 aðferðir sem eru notaðar. Það er annars vegar að sækja stofnfrumurnar beint í dýrið og það myndir sem ég sýndi ykkur áðan. Þetta er náttúrulega ekki erfðabreytt. Og hin aðferðin er sú að gera ákveðna breytingar á frumunum þannig að þær verða í rauninni geta skipt sér nánast endalaust og það er gert með erfðabreytingu. Þá eftir að koma í ljós hvað sum lönd munu eingöngu leyfa aðferðin sem ég sýndi þarna áðan, önnur lönd munu leyfa hin aðferðina líka. En fyrirtækin er að vinna af mismunandi aðferðum og hérna, en ég hugsa að flest fyrirtækin eru með þess aðferð sem ég sýndi þarna á slæðinni. Nú síðan hvort við sjáum fyrir framleiðslu á dýravaxtarþáttum farið fram á Íslandi í framtíðinni. Við gerum ráð fyrir því að við byrjum sjálfsagt í Kanada en auðvitað langar okkur að setja upp slíka framleiðslu hér á landi en hins vegar næstu 3 árin framleiðum við eingöngu á Íslandi í verksmiðjunni okkar í Kópavogi. Þannig að en hvað með framtíðina, það fer eftir því hvort að ræktun takist á Íslandi. Við verðum að geta haft aðgengi að miklu ræktarlandi, rækta mikið bygg og það er þriðja spurningin hana, er hægt að rækta bygg með öruggum hætti á Íslandi og það er, jú, stundum er það hægt en hérna, þannig að það myndi bara fara eftir því og náttúrulega leyfisveitingum og öðru slíku. En við lítum á Kanada núna þar sem að ræktun hefur gengið mjög vel. Takk. Heyriði, kærar þakkir fyrir þetta, þeir sem komu hér upp og svöruðu og tóku þátt í að leggja fram spurningar. Nú er þetta svona að komast á loka stig og Sveinn að hjá hérna, hvað heitir það? Orkídea. Hann ætlar að koma hérna upp og vera með samantekt á því hvað kom fram í gær og dag. Þetta er bara búið að vera mjög gaman. Ég var að hugsa hérna þegar
var verið að kynna hérna framleiðslu á kjöti, sko. Ég að vitna stundum í hann Noel Harari sem skrifaði bókina Sapiens. Ég mæli með þeim lestri. Hann talaði að sko, ef að vísindin kæmu ekki fram með nýjar lausnir, þá myndi heimurinn svelta. Og það eru svolítið að koma fram nýjar lausnir. Kannski verðum við aldrei svo svöng að okkur sé nákvæmlega sama hvað við borðum, vonandi. Við erum dálítið mikið lúxusklúbbur hérna á Íslandi, þannig að við erum ekki eins og forfeður okkar sem að sultu og enn fullt af fólki í heiminum sem sveltur og kannski bara næstum því sama hvað það borðar. Sveinn, ertu til? Já. Ertu til orðið kallar á þig? Gjörðu svo vel. Já, ég ætla að endurflytja öll erindin frá því í gær og í dag. Með marga miða, sko. Já. Og hraðspóla. En það eru svona ákveðin þemu sem að þetta ekkert mjög fancy glærur, ég gerði þær á 5 mínútum, þannig að þau verða að taka viljan fyrir verkið. En ég held að við getum öll verið sammála það að það hefur verið mikil breytt í erindum hérna. Það eru mörg atriði sem hafa verið mjög áhugaverð og þess virði fyrir alla áhugasama og jafnvel þeir sem höfðu ekki áhuga fyrir að þeir munu fá áhuga á að kynna sig frekar. Það sem að mér fannst athyglisvert eftir gærdaginn að stjórnsýsla landbúnaðarmála oft skrefi á eftir góðum tækifærum. Eins og til dæmis það að þegar við horfum fram á að áburðarverð hækkar, sem eitt mikilvægasti aðfangahluti landbúnaðarframleiðslu, að þá verður það tekið til skoðunar á næsta ári þegar eitthvað tilbúið sem einhver að bíða eftir. Af því að við vitum að við þurfum að bregðast við þessum vanda, hækkum áburðarverði og líka bara hægt að kaupa áburð. Af því að við vitum eftir atburði síðustu vikna að birgðaleiðirnar gætu verið óöruggar. Og allt þetta tækni, það að búa til lífrænan áburð tækni sem löngu þekkt, lausnir sem hafa verið til mjög lengi í nágrannalöndum okkar en einhvern veginn ekki náða að slá í gegn hér hjá okkur þó svo að búfjáráburður sé mjög mikið notaður á tún en það náttúrulega bara sumartegundir búfjáráburðar. Nú, matvælastefnan 2020 hún var sett fram 2020 ef ég man hérna þessi atriði rétt. Markmiðin eru mörg og öll falleg hollustu, öryggi, verðmætasköpun og nýsköpun. Og þessi matvælastefna núna í endurskoðun og það líklegt, allavega finnst mér það, þó svo að það hef ekkert verið kynnt endilega, að fæðuöryggi verði sett á oddinn. Og það líka í ljósi síðustu atburða. Það gegnumgangandi þemi í erindunum, það sjálfbærni, það loftslagsvernd. Það að tryggja framboð á matvælum, af því að við vitum það að íslenskur landbúnaður, hversu góður og flottur sem hann að þá þurfum við að flytja inn bara alveg heilmikið af matvælum. Af korni, af hveiti,
afurðum sem eru gerðar úr hveiti og svo framvegis. Þetta er spurning um fæðuöryggi og svo eru þessar kröfur um matvælaöryggi, þar að segja hvernig virka matvælin á heilsuna og á okkur. Að þessar kröfur eru til í dag og þær eru í ágætum búningi og við bara ætlumst til að þær kröfur verði viðvarandi áfram. Svo er það nýting grænnar orku, það hafa margir komið inn á það. Við höfum allt til alls. Það er bara spurning um að nýta þetta skynsamlega og á þeim stöðum sem að bjóða upp á þessa nýtingu. Og það eru alls ekki allir staðir sem að bjóða upp á heitt vatn, upp á nægt rafmagn. Í kringum suðausturhornið er land orðið dýrt en það er tiltölulega ódýrt annars staðar, fyrir utan kannski helstu þéttbýlisstaði. Og við getum ræktað mikið meira heldur en við gerum í dag. Svo miklu meira. Það hefur líka komið til tals að matvælaframleiðsla getur verið byggðastefna og er það í dag og tala nú ekki um þegar hún er tvinnuð ferðaþjónustu eins og Vífill Karlsson kom inn á í sínu erindi í gær. Það er, ég geti haldið klukkutíma hérna um hvað við erum öll frábær og hvað eru allt frábært í kringum okkur, en okkur vantar stundum aðgerðalista. Þetta er svona tilraun á 5 mínútum til að koma með aðgerðalista. Að kolefnisspor íslenskra matvæla og matvælaframleiðslu verði mælt og auglýst að þegar við höfum séð vísbendingar um það að það sé lágt. Og við bara fögnum því að þeim mun fleiri matvælategundir sem koma þarna inn og eru mældar, að þeim mun meira verður markaðsforskot íslenskra matvæla. Okkur vantar tilfinnilega hvata til vinnslu lífræns áburðar, þar að segja að nýta þær lífrænu auðlindir sem við höfum og erum ofta að urða í dag, eða sturt út í sjó. Og við vitum að í loftfirrðu niðurbróti eða gerjun er hægt að safna metani, lífgasi sem er blandað metani og koltvísýringi. Og til að stórauka ylrækt til dæmis þá þurfum við að flytja inn koltvísýring í dag. Af því að sá koltvísýringur sem kemur úr þessari einu borhólu hérna í Grímsnesi, hann dugir ekki til. Og það er ekki voðalega spennandi að stórauka ylrækt og flytja svo inn koltvísýring sem er búin til úr jarðgasi. Við erum með jarðgas sem kemur upp úr jarðhitavirkjununum, en við erum bara ekki komið nógu langt til þess að hreinsa hann þannig að hann nýtist í matvælaframleiðslu. Og þetta finnst mér líka svo augljóst að þarna á ríkið að koma inn með myndarlega styrki í samkeppnissjóði til að hraða þessu ferli. Loftháð niðurbrot eins og Akureyringarnir eru að gera með moltu, þar myndast vissulega hiti og þar myndast áburðarefni, en kannski ekki eins góður áburður, en það er miklu betra heldur en nýta það ekki. Og nýtist kannski á öðrum sviðum heldur en annar áburður, eins og til dæmis við uppgræðslu. Við erum, ef ég man rétt, þá held ég að 1–2%, kannski er það minni en 1%, af íslenska kornrækt fer til manneldis. Restin fer í skepnufóður sem er gott, því þá sleppum við að flytja inn kjarnfóður, en möguleikarnir þarna eru alveg ótrúlega miklir. Til að auka til dæmis ræktun á höfrum, þannig að við þurfum ekki að flytja inn haframjólk frá Svíþjóð og Danmörku. Við vitum það líka að notkun varnarefna í íslenskri kornrækt er miklu minni heldur en erlendis. Þannig að þetta eigum við að gera og þarna þarf líka hvata. Þegar ég tala um hvata þá á ég við styrki eða á einhvern hátt liðka fyrir eða endurgreiðslur á þróunarkostnaði til að liðka fyrir kornrækt, til dæmis, eða vinnslu lífræns áburðar. Nú að því að við erum stödd þar sem við erum, að þá þurfum við
auknar rannsóknir á hvaða tegundir og yrki henta til dæmis í kornrækt, en þetta getur átt við margt fleira. Eru til önnur yrki af til dæmis blómkáli eins og hann Axel Sæland kom inn á, sem að geymist betur eða eitthvað í þeim dúr. Við þurfum líka miðlægt fullvinnsluver í kornrækt. Eins og ég nefndi held ég í morgun að þá erum við að senda korn út til mölunar og fá það tilbaka aftur til sölu, íslensk korn. Það mjög víðförult korn sem að við neytum þetta íslenska korn. Við viljum líka aukið framboð á grænni orku. Framleiðslu, flutningskerfi og tengipunktar. Við erum sennilega að fá eina innstungu á Suðurland og það fyrst innstungan lengi á háspentu rafmagni á næsta ári. Þessi tengipunktar eru í Hvalfirði, þeir eru Þeistareykjum, Breiðafirði, Blönduósi, svona hér og þar. En við þurfum bara að fjölga þessum innstungum, þannig að við getum farið að nota þessa grænu orku í eitthvað annað en gagnaver og grafa eftir rafmynt, heldur að nota til að framleiða matvæli. Þetta bara mín persónulega skoðun. Ég þori ekki að segja það við Landsvirkjun að þeir fá mikinn pening við að selja rafmagn til gagnavera og ég skil þau viðskiptasjónarmið svo sem líka. Ég minntist á græna auðlindagarða. Ég ætla semst að endursegja mitt erindi núna. Bara að nota mína aðstöðu hér. Já, gott. En grænir auðlindagarðar eru tækifæri fyrir landsbyggðina, þar sem að við getum safnað saman skyldum fyrirtækjum sem að nýta úrgangsstrauma hvors annars til að búa til auðlindir. Og þetta gefur færi á sameiginlegum innkaupum og orku. Þannig að við komumst í stórnotendataxtann sem eru 10 megawatt. Og svo akkur 10 megawatt. Það náttúrulega bara mannanna verk. Það reglugerð sem segir það að 10 megawatt að þá sleppur við dreifikostnað og sleppur og færði afslátt á flutningsgjöldum. En þegar talað að akkur getur íslensk garðyrkja ekki fengið raforkuverð stóriðjunnar, það náttúrulega flutnings- og dreifingarkostnaður sem er helmingurinn af raforkuverði. Það það sem er niðurgreitt á ríkinu. Og ef að garðyrkjubændur væru stærri og hefðu meira sameiginlega innkaup, þá væri alveg hægt að vera að spila með stóru krökkunum í álverunum í að kaupa rafmagn. Af því að þetta svo mikið spurning stærðarhagkvæmni. Við höfum líka heyrt, og það bara, við erum ekkert öðruvísi en aðrar þjóðir, að það eru 30–40% af matvælunum eyðast í dreifingi, flutningi eða hent úr búðum eða hvað það nú er. Þetta heilmikil auðæfi og allir hvatar til að draga úr þessu eru af hinu góða. Og hvatar og aðstæður til nýsköpun á landsbyggðinni, við okkur vantar aðstöðu til að gera alvöru tilraunir og þróunarverkefni með matvæli og líftækni. Og svo vil ég líka sjá og það hefur verið nefnt hérna til dæmis, að það eru ótal sérkenni í matvælaframleiðslu sem okkur finnst ekkert merkileg en útlendingum finnst merkileg. Þá að leita þessum sérkennum og lyfta þeim upp og auglýsa það. Að við könnum þessa útflutningsmöguleika á kerfisbundinn hátt og vekja athygli á þessum íslensku auðlindum í matvælaframleiðslu. Þannig að framtíðin er björt, ný og björt. Takk. Takk fyrir þetta, Sveinn. Þetta var góð samantekt. Gott að enda svona, að taka þetta allt saman.
En þá erum við bara komin að leiðarlokum og ég vil bara þakka fyrir okkur hér. Við erum afar þakklátt fyrir að fengja að taka þátt í þessu og þökkum ykkur öllum fyrir ykkar þáttöku. En þá ætla ég bara að gefa honum Pétri orðið til þess að slíta þessu og svo fáum ykkur kaffisopa hérna saman. Já, gott fólk, allt tekur enda og þessi ráðstefna líka. Ég verð að nefna það að mér þótti að var ánægilegt að heyra hólið sem kom í morgun yfirskrift þessara ráðstefnu, maturinn, jörðin og við. Það gladdi litla hjartað. En við erum búin að sitja hér og ýmist í sal og aðrir heima og fyrst með streymi og við höfum hlýtt á gríðarlega góð erindi sem hafa náð að mynda saman þessa heild og yfirsýn sem við vorum að sækjast eftir og var svona það sem vildi ná fram með þessari ráðstefnu. Þannig að ég, fyrir mitt leyti, er gríðarlega sáttur við það hvernig það hefur spilast. Það hefur nokkuð verið spurt það og hvað svo? Hvað ætlaði að gera við erindin? Getum við fengið einhvern aðgang á þeim síðar? Við höfðum ekkert hugsað sérstaklega fyrir því en ég er búinn að spyrja fyrirlesara hvort að þessi sáttur við það að það verði leyfður aðgangur að þessu síður eða seldur aðgangur eða hvernig sem það verður og ég hef ekki fengið mér stótti neitt nei við því, þannig að við munum skoða það núna í framhaldi að gera þetta á einhvern nátt aðgengilegt því að það var eiginlega synd að svo er það ekki. En þá er það komið að því að þakka og ég má ekki gleyma neinum. Ég vil náttúrulega þakka ykkur fyrirlesurum fyrir ykkar frábæru erindi og fundarstjórunum fyrir röggsama fundarstjórn, Sveini fyrir samantektina sem var mjög góð, hann náði að fanga þetta mjög vel. Við höfum hér átt tæknimenn með okkur frá Prómynd, Fyrstal Matthías og núna Hannes og þeim vil ég þakka fyrir aðstoðina og umfram allt og síðast ykkur þáttakendum hvar sem við erum, hvort við erum í sali eða einhverstaðar annar staðar, þakka ég mikið vel fyrir þessa ánægjulegu samveru sem við höfum átt og að því sögðu þá segi ég þessari ráðstefnu maturinn, jörðin og við, ég segi henni slitið. Takk. Gleymdum að biðja ykkur að muna eftir að taka af ykkur spjöldin og skilja þau eftir.